Settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 18. mars klukkan 12:03. Áður en gengið til dagskrár vill forseti vekja athygli borgarstjórnar á því að undir 8. lið á dagskrá fundarins sem kosning fulltrúa í menningar- og íþróttaráð hyggst forseti leggja fram minnisblað borgarlögmanns og skrifstofu borgarstjórnar hæfi Björns Gíslasonar borgarfulltrúa. Verður minnisblaðið aðgengilegt á vef borgarstjórnar auk þess sem allir borgarfulltrúar fengu það sent í tölvupósti til sín í gær. Þá hefur forseti ákveðið að umræða lið númer 3 og 5 á útsendri dagskrá varðandi tillögur númer 3 og 5 fari fram samhliða. Þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna öryggisnámskeið fyrir starfsfólk í eldhúsum og þá tekur borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir til máls. Borgarstjórn, ég að mæla hér fyrir tillögu borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands og Flokks fólksins og Vinstri grænna fræðslu- og öryggisnámskeið fyrir starfsfólk í eldhúsum borgarinnar. Við veljum að koma með þessa tillögu hér þar sem þetta á þá við starfsfólki í öllum eldhúsum borgarinnar óháð því á hvaða sviðið það tilheyrir. Við leggjum til að veri samþykkt að haldin verði fræðslu- og öryggisnámskeið rétta meðhöndlun og öryggi matvæla fyrir allt starfsfólk sem ráðið til starfa í eldhúsum og í sjálfstætt reknum stofnunum sem gera þjónustusamninga við borgina. Einnig myndi þetta taka utan öryggismálin en líka matreiðslu, grænmetis- og ofnæmisfæðis og ávarpa næringafræði, hvernig maður getur tryggt næringarinnihald þeirra máltíða sem framleiddar eru eða framreiddar eru. Eins og kemur fram í greinargerð með tillögunni, þá skiptir þetta gríðarlega miklu máli, öryggi og innihald matvæla. Þeir eru að horfa á velferð og líðan og heilbrigði bæði barna og fullorðinna sem eru auðvitað þeir sem við erum helst að veita þessa þjónustu. Reykjavíkurborg býður núna upp á gjaldfrjálsar máltíðir í grunnskólum eins og önnur sveitarfélög og það í gangi úttekt á þeim yfir landið. En það mikilvægt að Reykjavíkurborg viti hvernig við stöndum og að við stöndum að þessu með eins öruggum og góðum hætti og mögulegt Börn í leikskólum fá til að mynda 80% sinni næringu þá daga sem þau eru í leikskólum á sínum leikskóla og það hefur bara gríðarleg áhrif á þeirra heilsu og getur haft gríðarleg áhrif á allt þeirra líf. Þannig að góð næring auðvitað lykilatriði þar en ekki síður þegar kemur að næringu eldra fólks. Við bjóðum í mörgum mötuneytum á vegum borgarinnar máltíðir í hádegi og við heimsendarmáltíðir til eldra fólks og svo framvegis. Það þarf kannski ekki að nefna að ekki langt síðan að það kom upp alvarleg matareitrun í leikskóla sem rekin af Félagsstofnun stúdenta og með þjónustusamning við Reykjavíkurborg. Og þessi matareitrun hefur haft alvarlegar afleiðingar á heilsu barna þar og okkur finnst mikilvægt að draga lærdóm af því máli fyrir alla hlutaðeigandi og koma í veg fyrir að slíkt endurtaki sig með þeim hætti sem við getum þá gert það. Rekstraraðilum, þar á meðal Reykjavíkurborg, ber auðvitað skylda til þess að tryggja hollustuhætti í samræmi við reglugerð 903/2024. Og þar stendur að rekstraraðilum ber að gæta fyllsta hreinlætis og snyrtimennsku, aðbúnað og farartæki og öll tæki og búnað, húsnæði, lóðir og önnur svæði og rekstraraðila ber að vera með innra eftirlit, þjálfa starfsfólk og tryggja að starfsfólk hafi notið þjálfunar og gera grein fyrir starfsréttindum þeirra. Við höfum mögulega ekki tekið utan þetta hvað varðar þá sem eru með rekstrarsamninga við okkur eða senda til okkar máltíðir tilbúnar og mögulega ekki með nægilega markvissum hætti starfsfólk
ekki Reykjavíkurborgar heldur. Þrátt fyrir að það hafi vissulega verið haldin öryggisnámskeið og það er ekki þannig að hér sé verið að tala það að allt sé í kalda kolum. Árið 2022 var til dæmis haldið öryggisnámskeið fyrir starfsfólk sem venjur í eldhúsum, auk almenna fræðslu og það hefði verið árlegur samræmdur fræðsludagur fyrir alla yfirmenn mötuneyti í grunnskólum sem að elda mat sjálfir. Þetta hefur verið í ágúst í skólabyrjun og svo hafa verið stutt námskeið haldin í samráði við menntaskólann í Kópavogi með styrk frá stéttarfélögum. Og þar allt starfsfólk eldhúsa boðað og það mikilvægt líka átt að sjá því að þetta tengist ekki endilega bara því að elda matinn, þetta tengist líka því að bera fram mat. Í menntastefnumóti sem var haldið 24 var einnig haldið fræðsluerindi fyrir matráð í leikskólum, þannig að ýmislegt hefur nú verið gert. En við þurfum að vera meðvituð það að á virkum degi í Reykjavíkurborg eru hátt í 30.000 manns í hádegismat sem að borgin ber ábyrgð á. 30.000 manns. Kannski ekki allt Reykvíkingar en engu að síður þetta stór hluti borgarbúa sem að borðar máltíð sem að við framleiðum eða í það minnsta framreiðum. Og stærsti hlutin leik- og grunnskólabörn. Þar á eftir starfsfólk borgarinnar, fólk sem að nýta sér máltíðaþjónustu velferðarsviðs, hjúkrunarheimili, búsettukjarnar, 2 mötuneyti fyrir starfsmenn og svo framvegis. Þannig að þetta risamál sem á sannarlega erindi hingað inn í borgarstjórn. Og þetta bara matvælaöryggi bara liður í því að auka fagmennsku og við þurfum líka að huga því að ráða inn fagmenntað starfsfólk í þessi mikilvægu störf og átt okkur á mikilvægi bæði næringar og öryggis matvæla. Nú verið að vinna endurskoðun á matarstefnu Reykjavíkurborgar. Stýrihópurinn sem heldur utan um verkefnið fékk reyndar ekki starfsmann allt síðasta ár en hann kom til starfa í upphafi árs og ætti að geta klárað mjög fljótlega. Hlutverk hans var að uppfæra fyrri matarstefnu ásamt aðgerðaáætlun til að stuðla að betri heilsu Reykvíkinga, styrkja máltíðaþjónustuna og stuðla að því að borgin nái markmiðum sínum, hvað varðar öryggi, sjálfbærni, lýðheilsu og hagkvæmni. Og hér þarf að huga sérstaklega öryggisþættinum og við munum gera það í kjölfar þessara tillögu, skerpa á því varðandi aðgerðaáætlunina. En svona samantekið þá vil ég bara hafa það að borgarfulltrúar hafi það á hreinu að síðustu ár hefur bara ýmislegt margt gott verið gert. En það verður að gera betur og það mikilvægt að setja upp áætlun og undirbúa að halda bara með reglubundnum hætti fræðslu- og öryggisnámskeið rétta meðhöndlun og öryggi matvæli fyrir allt starfsfólk sem ráð til starfa í eldhúsum borgarinnar og sjálfstætt reknumstofnunum sem gera þjónustusamningu borgina og þetta óháð því hvort það elda á staðnum eða ekki. Þannig að það sé því að það ekki síður hætta á matareitrunum þegar matur kemur tilbúinn annars staðar frá. Það þarf líka að halda námskeið næringarfræði og matreiðslu og hvernig maður setur saman máltíðir og hvernig maður tryggir rétta með næringarsamsetningu. Þetta hugsaðum við fyrir yfirmenn mötuneyti, leik- og grunnskóla sérstaklega og sérfræði líka þar sem að það hefur aukist. Við sjáum fyrir okkur og höfum rætt þetta við stjórnendur borgarinnar að þetta geti verið blönduð leið á námskeiðum og rafrænni fræðslu. Það mætti nýta torgið sem stafrænt fræðslukerfi Reykjavíkurborgar og aðrar aðferðir og við leggjum það svona í kjölfari á samþykkt þessara tillögu sem við gerum ráð fyrir að allir samþykki. Þá munum við útfæra það með stjórnendum borgarinnar. Aðalatriðið að tryggja öryggi og rétta meðhöndlun og meðferð matvæla og skilvirkni fræðslu og tryggja að sú fræðsla sé fjármögnuð og alltaf útfærð á besta hátt. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi. Ég vil nú bara óska leikskólabörnum til hamingju með það í Reykjavík að þessi tillaga
hafi komið fram og ég segi nú bara eins og margir kannski, ég hef heyrt marga að segja og ég sjálfur, að okkur ekki löngu búið að hafa og skoða þessi mál. Ég menn nú alveg, þegar nú vísað í þetta skelfilega mál sem að varðandi matareitrun á leikskólanum Mánagarði, þar sem að líf nokkurra barna hékk nánast á bláþræði og sum þeirra munu jafnvel ekki ná sér alveg að fullu eftir þetta sem þar gerðist. Tillagan kemur inn á í rauninni eins og borgarstjóri lýsti hér vel áðan að þá er til staðar nú þegar mikið af allskyns fræðslu og námskeiðum í borginni og líka bara víðar varðandi öryggi með matvæli, meðhöndlun matvæla og allt slíkt og næringarfræðilegi þættir og svoleiðis, en það verður líka að hafa það í huga að það ágæta fólk sem er að framreiða mat á leikskólum í borginni og leikskólum landsins í rauninni, ef við tökum þetta bara aðeins lengra, að þetta eru, má segja, ekki vel launuð störf og það er erfitt að fá í þetta menntaða matráða eða jafnvel matreiðslumenn. Þannig að það gefur augaleið að þá sækir fólk sem að öll jöfni kann að elda mat. Það er enginn að fara að kenna fólki að elda mat á leikskólum því að það fólk sem að sækir starfið og fær það yfirleitt, að það er enginn efast það að það kann að búa til mat. En það sem að tillagan kemur inn á er það að námskeiðið að lagt upp með einstaks öryggisnámskeið í meðferð og meðhöndlun matvæla fyrir matráða og annað starfsfólk í eldhúsum borgarinnar, að það komi inn á sérstaklega þá þætti eða verkferla sem fóru algjörlega úrskeiðis í áðurnefndu Mánagarðsmáli. Og það vita það allir að það þarf oft lítið út af að bera til þess að matur eða hráefni geti breyst bara í mjög hættulegt eitur ef ekki réttar að staðið með meðhöndlun hans það sem að við á. Og það veit það líka allir að í Mánagarðsmálinu á þess ég fara að rekja það mál eitthvað meira þannig, það er búið að vera mikil umfjöllun þetta í fjölmiðlum og Kastljósi og víðar og að í rauninni má segja það að í því tilviki hefði kannski, ef að suða hefði komið upp í 3 mínútur, þá hefði ekkert barn líklega vext á leikskólanum. Þannig að það eru svona hlutir, tæknilegi hlutir sem á líka varðandi, kannski þarf að taka líka inn á bara svona grunnatriði á svona námskeiði, varðandi bara eðli baktería. Hversu lengi má geyma soðinn mat í stofuhita og hversu mikið magn getur kælt í ísskáp til dæmis. Þannig að kuldinn ná í gegn. 10 kílóa pottur fullur af kjötsósu sem að staðið hefur kannski heilan dag í stofuhita og fer inn í ísskáp að seinni part, að hann nær varla að kæla í gegn alla nóttina. Þannig að það eru þessir þættir aðalega, svona algjör grunnatriði sem að þessi tillaga kemur inn á, en hún er reyndar í víðara samhengi eins og borgarstjóri kom vel inn á áðan og ég myndi í rauninni má kannski taka þetta lengra. Ég persónulega myndi vilja sjá samband íslenskra sveitarfélaga, bara öll sveitarfélögin í landinu sameinast einhvers konar samhæft öryggisnámskeið hvað varðar þessa hluti, þannig að öll börn á leikskólum landsins sitji við sama borð hvað þetta varðar. Og í rauninni það má kannski segja sem svo að Íslandi er svolítið villta vestrið hvað kemur að mörgum hlutum, reglugerðum, verkferlum, ef við getum tekið sem dæmi. Meira að segja landfræðilega er Ísland, það er vestasti hluti í Evrópu eins og allir vita og það er bara svolítið villta vestrið hérna í gangi, varðandi þessi mál eins og önnur. Og ég vona svo sannarlega að þessi tillaga, þetta frumkvæði Reykjavíkurborgar, hvað þetta varðar, muni verða dæmi eða svona hvatning til annarra sveitarfélaga til þess að taka þennan bolta og koma þessum málum og tryggja það að ekkert barn, ekki bara í Reykjavík, heldur á landinu öllu, verði forðað mögulega eins og hægt er frá því að lenda í þeim hörmungum sem að leikskólabörnin á Mánagarði lentu í hérna rétt fyrir jólin. Og með þeim orðum myndi ég bara óska þess virkilega að allir greiði taki vel í málið og sýni þessu þann skilning sem að ég veit að
Það væri mjög skrítið, finnst mér persónulega, ef að fólk væri að andmæla þessu eða hvernig það væri. En eins og segi, takk fyrir. Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að veita ansvar, borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég verð náttúrulega bara að viðurkenna það að mér finnst þetta brilljant mál að við förum að fjalla hér í borgarstjórn og í fyrsta máli nýs meirihluta meðhöndlun á ungnautahækki og rótagræmiti og sem bara reyndar útgjaldatillaga væntanlega. Það ekkert minnst á það í umræðum í þessum tveimur ræðum hvernig á að fjármagna þetta kostar pening allt saman. Það eru bara áframhaldandi útgjöld yfirvofandi og stóru málin, eða að segja stærri málin sem kannski brenna á borgarbúum fá að bíða. En brilljant mál enga síður og velferð barna á leikskólum og annarra sem borða mat í hádeginu mikilvæg og ég ekki að gera lítið úr því en mér finnst það stórfurðulegt val á máli. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Já, ágæti borgarfulltrúi, Þorvaldur. Ég skil algjörlega þína afstöðu að sjálfsögðu þarf að eiga fyrir því sem lagt fram og ég bara fullvissaði það að það er verið að skoða alla leiðir í þessu og þetta að fjárhagsáætlun, væntanlega og svo finnst mér líka það ef við tökum þetta bara í starra samhengi að þá eru mörg önnur mál sem að mætti skera niður á móti. Það aðeins ég fari út í það hér, óskild mál, mörg sem að þarf að skoða. Og þetta alltaf spurningu það að fjármagni fari í þau mál sem að virkilega skipta máli, sem skipta borgarbúa máli en ekki einhverja aðra, jafnvel innan borgarinnar, ef að svo má segja, heldur þar skiptir miklu máli að því fjármagni sem við höfum til handa hverju sinni að því sé veitt og með skynsamlegum hætti þangað sem þess er þörf. Og ég tel það bara og fullyrði það er mikil þörf á því að koma þessum málum í lag. Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúi Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, þetta ekki á fjárhagsáætlun. Hafið þið skoðað kostnaðinn? Getið þið sagt okkur hvað þetta kostar? Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, hefur lokið því að veita ansvar öðru sinni. Óskar eftir að svara ansvari borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson, gjörðu svo vel. Forseti, ágæti borgarfulltrúi, Þorvaldur. Nei, ekki beint þetta sem sér liður, það rétt hjá þér, þetta ekki beint sem sér liður á fjárhagsáætlun. Það á fjárhagsáætlun aftur á móti fræðslu liðir sem að þetta mál myndi falla undir og það líka þannig að við erum ekki að tala mikla peninga þarna í rauninni. Það í gangi námskeið hér út kvippin og kvappin nánast sem að taka á þessum málum. Það hafa verið haldið námskeið og það að halda utan svona námskeið fyrir matráða og ófaglært starfsfólk í eldhúsum í leikskólum borgarinnar, það í sjálfu sér ekki, við erum ekki að tala mikla og fjárfreka kostnaða framkvæmd hér. Þannig að því sé algjörlega haldið til haga. En engu að síður, ágæti borgarfulltrúi, að ég skil algjörlega þín rök og bara ég svara þess með þessum hætti. Þetta þörf á þessu, þetta á fjárhagsáætlun innan fræðslu liða og þannig verður tekið á málinu, þetta ekki fjárfrekt og svo framvegis. Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvari öðru sinni og telst að ansvörum lokið undir þessum lið. Óskar borgarfulltrúi Þorvaldur Daníelsson eftir því að veita stutta athugasemd vegna fundarskapa eða til að bera á sér ámæli. Ég get sett viðkomandi á mælendaskrá, ég set Þorvald Daníelsson á mælendaskrá og tekur þá næst til máls borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Virðulegi forseti, ég ætlaði bara að gera stuttu athugasemd og því það svo sem ekki stappfull mælendaskránin í þessu máli að ég ætlaði bara að benda á þá einföldu en bráðskemmtilegu staðreynd þegar kemur að svona kostnaðarliðum, jafnvel þótt sé ekki mikið, en það tengist þessar umræðu, molar eru líka brauð.
Þannig að við þurfum alltaf að reikna með því, þó þetta kosti ekki mikið, að það safnast saman. Og þetta stór hópur fólk sem vinnur við þetta og það kostar væntanlega per einstakling. Og svo spurning, ætlum við að rukka þá sem eru á sjálfstætt starfandi skólum eða er að veita mat hingað í hádeginu, ætlum við að rukka þá skylda öll að setja námskeiði, hvernig verður það ef fólk neitar að setja námskeiði, vill ekki setja námskeiði, útfærsla á þessu engin, þannig að þetta bara svona einhvern veginn út í loftið tillaga finnst mér þó hún sé fín, ég ekki í ríðurinni. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, þetta svona, finnst mér þróast í svolítið skrýtna átt, út í loftið, sagði borgarfulltrúinn Þorvaldur, en samt fín tillaga. Hvernig passar þetta tvennt saman, að vera fín tillaga og út í loftið? Og það kemur spánst fyrir sjónir að taka bara ekki vel í þessa bráðnauðsynlegu tillögu og vera einhvern veginn með einhvern svona hálfgerðan sparðatýning án þess að geta nefnt á neitt sem að eitthvað svona áþreifanlegt verði að segja. Þannig að ég bara lýsi undrun minni á þessari samræðu. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúi Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, sparðatýningur, það nú kannski eitthvað sem ætti ekki að fara fram á svona námskeiði, einmitt. En tillagan fín sem slík, ég ekki að segja það að þau eru ekki að fara yfir meðhöndlun ungnautahags og rótargrænmetis. Það má hins vegar útfæra tillögurnar og kostnaðargreina þær og leggja þær svo fram, þannig að fólk viti hvað er að tala að ræða. Þannig að því leytinu til tillagan fín að hún á alveg rétt á sér, hún góð, en hún ekki kostnaðarmetin, hún ekki inn í fjárhagsáætlun. Þetta kostnaðarauki, það sé að finna að. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni, þá ansvörum lokið undir þessari ræðu og næst til þess að taka til máls Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, molar eru líka brauð, með leyfi forseta, sagði hér borgarfulltrúi Þorvaldur Daníelsson upp í pontu í rétt áðan tillögu sem að varðar ung börn sem að urðu fyrir gríðarlegu tjóni og þeirra fjölskylda hér í borg á leikskóla sem að hvílir undir eftirliti borgarinnar og undir okkar gæðaferlum. Þetta alvarlegt mál og þetta hefur gríðarleg áhrif á líf þessara barna til allrar framtíðar. Molar eru líka brauð og kostnaður falinn í því að halda einstaks öryggisnámskeið fyrir matráða sem að starfa hér hjá borginni undir okkar yfirsjón og ábyrgð. Hvað heldur borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson að það kosti að skipta nýra? Því að það líkleg afleiðing af þessu máli. Hvað heldur borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson að það kosti fjölskyldur að standa yfir því hér að börn séu í lífshættu? Hvað kostar það? Einstaks öryggisnámskeið og maðurinn getur ekki einu sinni okkur því. Maður sem undir flokki sem að segist tala fyrir málefnum barna. Pólitíkin á þessu plani að alltaf skuli gagnrýna allt sama hvað það svo lengi sem við sitjum sikkur megin í einhverjum sal? Veistu það þessum börnum og fjölskyldum þeim drullu sama þennan sal eða hvar þú situr í honum? Það skaltu vita. Kæri félagi. Við erum á hærra plani en þetta. Þetta einföld tillaga lítið en risastórt mál. Alvarlegt mál. Molar eru líka brauð. En nýru eru líka líffæri. Og líf líka líf. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, það Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég ekki að gera lítið úr þeim hörmungum sem á dundu og hvað áhrif þetta haft á líf þessa fólks, því fer fjarri.
og að væna með það hafi ekki hag barna fyrir brjósti er bara mjög alvarlegt mál að mér finnst, nánast ærumeiðandi en ég ætla nú ekki alveg að fara út í það. Það er hins vegar ekkert að því að við gerum alls konar hluti í forvarnaskyni en við þurfum samt sem ára að reikna með kostnaði. Þannig að það liggur í hlutarins eðli. Það er fullt af hluti sem þarf að gera til að auka á öryggi borgara, barna og fullorðina, en við þurfum að vita hvað hlutinni kosta. Er það til of mikils mælst að við rýnum það? Ég bara spyr. Og ég bara kann ekki við það að vera brigslað það að bera ekki hag barna fyrir brjósti. Það finnst mér mjög alvarlegt mál. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar og þá er ansvörum lokið undir þessari ræðu og tekur þá til máls borgarfulltrúin Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, í fyrsta lagi eru þessi þetta einstans námskeið ekki að fara í gang í fyrramálið og bara opinn tékki hér á borgarbúa inn í framtíðina varðandi þetta og mér er hreinlega til efs að hér þær tillögur sem lagðar eru fyrir borgarstjórn yfir höfuð, það er spurning hversu vel fjárhagslega útfærðar þær eru svona almennt ef við tökum þá umræðu bara lengra þannig. Þessu verður vísað á réttan stað, það koma aðilar að málinu sem hafa með þetta mál að gera og það verður útfærsla, það verður kostnaðarmat, það verða og í kjölfarða þessari tillögu þá bara það er líklara heldur en ekki að í gang fari ákveðin hagræðing, samhæfing á þeim fræðslu þáttum eða námskeiðum sem fyrir eru hjá borginni varðandi þessi mál í staðinn fyrir það að vera hér með allskyns námskeið út allar trissur sem kostar líka penning, að þá er miklu sniðugra að nýta þetta tækifæri til þess að koma á að samræma þá fræðslu sem til eins og ég sagði áðan og það er alveg hárrétt sem að kemur fram hér hjá borgarfulltrúa Dóru Björt áðan að þetta við erum að fjalla hér okkar viðkvæmasta fólk sem á enga fulltrúa í neinum ráðum eða nefndum hér og getur ekki eins og tala fyrir sjálft sig þegar kemur að öryggi þess og þetta er bara eins og með umferðarreglurnar, við viljum ekki leggja niður umferðarfræðslu hér til þess að spara peninga. Ég gerir ráð fyrir því að það sé engin borgarfulltrúi sem yrði svo djarfur að koma með þá sparnaðar hugmynd að hér yrði lögð niður umferðarfræðsla, það yrði lögð niður bara name it, með leyfi forseta þá ég sletti hér, að hér á ferðinni nauðsynleg uppfærsla á þeim málum sem hafa verið bara hreinlega í lamasessi í Reykjavík og borg og á Íslandi allt og lengi. Og það þegar ég vísaði í Villta Vestri áðan, að þá það þetta er akkúrat dæmi það. Ég veit til þess að í Danmörku að þar eru skyldunámskeið, ég hef ekki skoðað þetta beint ekki víðar en það allavega, en svona hef heyrt af því að í Danmörku þá þetta skyldunámskeið og ég gerir fastlega ráð fyrir því að það þjóðir sem við berum okkur saman við, þá aðalega Norðurlandaþjóðirnar, að þar eru þessi mál ekki með þessum sveitamennsku brag sem hefur verið hérna á Íslandi, í Reykjavík og við erum einfaldlega að taka á þessum málum í eitt skipti fyrir öll og þar með ætla ég að ljúka minni umfjöllum málið hér og nú. Takk fyrir. Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúin Þorvaldur Daníelsson hefur lokið andsvörum má bjóða borgarfulltrúum að fara á mælendaskrá. Þá tekur næst til máls og lokar þessari umræðu borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, takk fyrir umræðuna þetta mikilvæga mál. Til að svara því sem fram hefur komið í umræðinu þá þetta samræmingaratriði
Við erum að taka utan mikilvæga lögbundna fræðslu. Hér ekki kostnaðaraukandi tillögu að ræða, heldur erum við að taka hana aðeins ofar og taka hana fyrir í yfirstjórn borgarinnar þar sem við náum að samræma fræðslu fyrir fólk í það minnsta 3 mismunandi sviðum þar sem að matur framborin. Það eru auðvitað margar ástæður fyrir því. Til að mynda hefur verið bara frá áramótum fjöldi matarsýkinga á Íslandi og það væri óábyrgt af stjórnvaldi að bregðast ekki við því og við viljum einfaldlega gera betur og vera á undan. Við erum ekki að segja það að skortur og fræðslu hafi valdið einu eða neinu, en hafandi starfað í mörgum eldhúsum sjálf, þá get ég ekki ímyndað mér það áfall sem að fólk sem að starfaði í eldhúsinu til dæmis að Mánagarði varð fyrir. Ég veit að þetta skelfilegt fyrir þá sem að verða fyrir matareitrun. Þetta og það í rauninni var þessi mjög svæsin og ég skil því vel tilfinningar Dóru Bjartar. En þetta einfaldlega okkar skylda og við viljum taka betur utan um það og við viljum hér í framhaldi af samþykkt þessara tillögu vinna það með bæði mannauðsdeildinni og sviðsstjórum viðkomandi sviða. Hvernig við stöndum sem allra best að þessu. Nú fljótlega mun koma tillaga endurskoðaða matarstefnu þar sem að komin til starfa starfsmaður loksins til þess að gera það. Varðandi áhyggjur borgarfulltrúa Framsóknarflokksins forgöngu og forgangsröðun tillagna, þá langar mig að benda á það að þessi meirihluti hefur nú þegar samþykkt hér 26 tillögur sem meira heldur en borgarfulltrúin hefur samþykkt á vegum, fyrri meirihluta, að ég held bara allt kjörtímabilið. Í það minnsta mun meira heldur en það ár sem að Einar Þorsteinsson var borgarstjóri og ætti það að gleðja borgarfulltrúan sérstaklega þar sem hann tók það fram. En ég vona það að við tökum bara höndum saman það að tryggja öryggi og næringu bæði barna, eldra fólks og auðvitað starfsfólks. Því það væri nú ekki síður áfall fyrir okkur ef að mikið af starfsfólki fjalli frá vinnu vegna svona atvika. Þá þakka ég bara fyrir umræðuna og ég vona að við munum hér góðan ánægjanlegan fund. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og ekki eru fleiri sem hafa óskað eftir því að taka til máls undir þessum lið og þá gengið til atkvæðagreiðslu tillögu Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna fræðslu og öryggisnámskeið fyrir starfsfólk í eldhúsum. Þau sem eru samþykkt, já. Þau sem eru samþykk tillögunni vinsamlega gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera og tillagan er samþykkt samhljóða. Þá er gengið til næsta liðs á dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að gera leigjendum félagsbústað kleift að eignast heimili sín og tekur þá fyrsti máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Virðulegi forseti og borgarstjórn. Í áratugi hefur við átt við alvarlegan húsnæðisvanda að etja hér í Reykjavík. Húsnæðisverð nánast stökkbreytist ár frá ári og biðlistar eftir félagslegu húsnæði haggast varla þrátt fyrir að eignasafn félagsbústaða hafi fjórfaldast frá áramótum og nemi nú 3000 íbúðum.
Á sama tíma glíma félagsbústaðir við alvarlegan fjárhagsvanda, leigutekjurnar duga varla fyrir rekstrinum og afborgun lána og það ekki hægt að leysa út þennan bókhaldshagnað sem að fæst af endurmati eignasafnsins nema með eignasölu. Og þetta stóra félagslega íbúðakerfi stendur því á eins konar brauðfótum. Þetta vegna þess að stórt félagslegt kerfi ekki endilega það sama og sterkt félagslegt kerfi. Stórt félagslegt kerfi ekki mælikvarði á árangur, heldur á stærð vandans. Það marks neyðina í samfélaginu að ár eftir ár séu 600 til 800 manns á biðlista eftir neyðarhúsnæði. Og þá það ekki árangur þegar 5% af öllum íbúum í Reykjavík eru félagslegar heldur afleiðinga árangursleysi húsnæðisstefnu borgaryfirvalda. Og þegar nánast enginn kemst út úr félagslegu húsnæði öðruvísi en í fylgd með hjúkrunarkonu eða prest, að þá kerfið hætt að vera skjólhús og orðið að búri sem festi fólk í fátækt á meðan að þeir sem komast inn á fasteignamarkaðinn byrja að eignast og njóta góðs af hækkun fasteignaverðs. Félagslega húsnæðiskerfið í Reykjavík veikt af því að eini tilgangur þess og markmið að stækka eignasafnið en ekki að hjálpa fólki til eignar. Við íbúar, þar með talið íbúar félagslega kerfisins, greiðum skatta til ríkis og sveitarfélaga sem skammta svo tekjulágum húsnæðisstuðningi til að niðurgreiða leigu hjá félagslega húsnæðiskerfinu og fjármagna þannig rekstur kerfisins. Og bara hugsið ykkur, allur þessi peningur, tugir milljarða af skattfé sem hið opinbera setur í að niðurgreiða leigu og íbúðakaup félagsbústaða en ekki króna af þessu fer í að hjálpa fólki svo þurfi ekki á félagsbústöðum að halda. Ekki króna fer í að hjálpa fólki út úr félagslega kerfinu. En milljarðar úr sameiginlegum sjóðum íbúa fari í að halda fólki í félagslega kerfinu. Það bara galið. Mér langar að segja ykkur sögu ömmu vina míns. Hún var ung kona þegar að maðurinn hennar skildi hana og börnin þeirra eftir fyrir flöskuna. Hún var einstæð og efnalítil og fluttist til Reykjavíkur í leit að betra lífi. Og til allra lukku fékk hún íbúð hjá verkamannabústöðunum sem voru. Og hún eignast þessa íbúð með kaupréttarleigu og gat síðan selt hana upp í stærri íbúð í Árbænum sem að rúmaði fjölskylduna betur og þar bjó hún til æviloka. Íbúðana fengu svo börnin og barnabörnin í arf sem hjálpaði þeim að styrkja sína stöðu. Í núverandi kerfi hefði amma vina míns aldrei geta eignast íbúð. Hún hefði þurft að leigja hjá félagsbústöðum til æviloka og væntanlega þurft þarlegandi húsnæðisstuðning til að niðurgreiða leiguna til æviloka. Af því að í núverandi kerfi engin útgönguleið. Fólk fær hvorki tækifæri né bara hvata til að styrkja stöðu sína og þessu viljum við breyta. Í dag leggjum við sjálfstæðismenn fram tillögu að íbúar félagsbústaða fái að eignast heimilin sín. Við viljum koma á fót nýju úrræði sem gerir leigjendum félagsbústaða kleift að eignast húsnæði sem þeir leigja. Reykjavíkurborg mun framkvæma valkostagreiningu á mismunandi útfærslum þar sem litið verður til sambærilegra lausna í öðrum löndum en einnig kannaður möguleikinn á að nýta húsnæðisstuðning ríkisins og borgar á nýjan hátt til þess að hjálpa fólki að eignast fasteign. Og ef við útfærum þetta rétt, þá munum við veita leigjendum félagsbústaða raunverulegt tækifæri til eignamyndunar og fjárhagslegs öryggis. Við munum létta fjárhagslegu álagi af félagsbústöðum af því að salan mun losa fé sem veitir félaginu svigrúm til þess að rétta af reksturinn og það náttúrulega bara forsenda áframhaldi íbúðakaupa og senast en ekki síst þá drögum við úr þörf á því að hækka leiguverð hjá félagsbústöðum sem annars væri eina leiðin til þess að bæta rekstur félagsins. Og við þurfum ekki að finna hjólið. Svona úrræði hafa verið innleidd í öðrum löndum með góðum árangri og í greinargerðinni tel ég upp nokkur. Það The Right to Buy í Bretlandi sem kannski þekktast af því að gefur leigjendum félagslegra íbúða rétt til þess að kaupa alltaf 70% afslætti. Í Frakklandi til PRET Social Location Accession sem að sameina leigu og kauprétt. Í Bandaríkjunum þá erum við Section 8 Home Ownership Program og þar getur fólk nýtt húsnæðisbætur til þess að greiða af fasteignaláni í staði leigu. Í Þýskalandi svokallað Mietkauf og þá geta leigjendur nota hluta leigugreiðslna sem innborgun í fasteign og við höfum líka íslensk fordæmi.
Í Árborg fyrir áratug ákvað sveitarfélagið að bjóða leigjendum félagslegri íbúða að eignast heimili sín og hjálpaði þeim með útborgun með því að lána þeim gegn þá bara veðrétti í eigninni. Þannig við erum ekki að tala það hér að fara að endurvekja endilega einhver gömul kerfi, heldur að útfæra nýja útgáfu, nýja útfærslu sem tekur mið af öllum þessum lærdómi, bæði hérlendis og erlendis og hentar íslenskum aðstæðum. Nú geti verið að þessi breyting sem ég að leggja til tósi íhaldstaugina á einhverjum hérna og kannski einhverju óttist að félagsbústaðir tapi á sölunni eða að fasteignaverð verð hækki eða þá að þetta kunni að hvetja fólk til fátæktar eða fara inn á félagsbústaðakerfið. Og við þá sem hafa slíkar áhyggjur vil ég segja að hvergi hefur þetta úrræði í þeim löndum þar sem það við lýði leitt til einhverjar teljanlegra hækkan á fasteignaverði umfram aðra áhrifaþætti. Og ég minni líka á að ríki og sveitarfélög eru nú þegar að niðurgreiða íbúðakaup félagsbústaða auk þeirra meðgjafar sem að fyrirtæki fær með því að fá nýjar íbúðir á kostnaðarverði í stað markaðsverðs. En annars það náttúrulega bara reikningsdæmi að finna eitthvað söluverð sem myndi henta þá bæði félagsbústöðum og væntanlegum kaupendum. Og svo get ég sjálf votta fyrir það eftir að setið í velferðarráði og áfrýjunarnefnd velferðarráðs að það síður en svo auðvelt að fá úthlutað íbúð hjá félagsbústöðum og einungis þeir sem eru í alvarlegri, auðsjáanlegri neyð komast þar inn. Og ef það skildi einhverjir kerfisnillingar sleppa í gegn og eigna sína fyrstu einu íbúð með þessu, þá segi ég bara flott, af því þetta sparar okkur þá áratug af húsnæðisstuðningsgreiðslum. Það allt í lagi að vera íhaldssamur, en við verðum að passa okkur að vera ekki kerfisverðir. Íhaldsmaðurinn vill passa að breytingar séu til góðs, en kerfisverðir hugsa eingöngu út frá hagsmunum kerfisins og það ekki hlutverk okkar stjórnmálamanna. En hjartað í þessari tillögu séreignarstefnan, en því miður þá sýna tölunar að séreignarstefnan á undanhaldi. En það kemur bara verst út fyrir þá sem minnst eiga því að sá hópur á allt undir því að geta komið undir sig eign. Bara ein lítil kjallarahóla lyftistöng fyrir þennan hóp frá því að vera háð félagslegum húsnæðisstuðning, kannski ævilangt, og til þess að búa við þá fjárhagslegt öryggi og eiga sparna til að grípa í öldugangi lífsins. Og þetta sést mjög skýrt þegar menn fara að skoða skattframtöl sem að sérfræðingar aðrir en ég hafa sannlega gert. Og þá sést það bara hvernig hrein eign fólks sem hefur fest kaup á íbúð eykst eftir aldri. Og ég þekki hjón sem eru klassískt dæmi, þau voru bara hafa verið allt sitt líf, lág til millitekjufólk. Þeim tókst að eignast eina litla einsvefnherbergja íbúð undir Súð 1990 og fluttu svo aldamótin í 2 svefnherbergja íbúð. Þar hefðu búið alla sína tíð. Í dag eru þau 65 ára, búin að greiða upp íbúðana, algjörlega skuldlaus og með öll launin til ráðstöfunar sem þau nota í endurnýjun og viðhald á þessari íbúð. Og barnabannið. En frá því aldarmót fóru þau úr því að eiga kannski örfáar milljónir í íbúðinni í að sitja á 100 milljónum í hreinni eign. Aðra sögu að segja fjárhag leigjanda yfir sama tímabil. En hrein eign ungs fólks á 30-aldri sem á ekki fasteign að jafnaði 800.000 krónur og svo rétt 3,6 milljónir hjá fólki á eftirlaunaaldri. Á meðan að hrein eign íbúðareiganda á eftirlaunaaldri 76 milljónir að jafnaði. Þetta bara sláandi munur. Með öðrum orðum, leigjendur dragast ekki bara aftur úr, heldur sitja þeir einfaldlega eftir. Það því deginum ljósara hvað það mikið hagræði fyrir skattgreiðendur og borgina að hjálpa lágtekjufólki til eignar. Í stað þess að hlekkja það við félagslegt húsnæðiskerfi þar sem það háð kannski húsnæðisbótum til æviloka, því staðreyndin svo líka að félagsbústaðir eru komnir á vonavöl og það bara einungis tvennt í stöðunni. Hækka leiguna sem kallar meiri niðurgreiðslu frá borginni og ríkinu eða bara gera fólki kleift að eignast heimili sín, rjúfa vítahring fátæktar án þess að það kosti ríki og sveitarfélög krónu aukalega. Í dag bara engin leið fyrir leigjendur félagsbústaða til þess að eignast íbúðirnar sínar. Kerfið heldur þeim föstum í langtíma leigu á meðan þeir sem komast inn á fasteignamarkaðinn geta byggt upp eigið fé. Þetta þýðir að eignamyndun verður einungis forréttindi þeirra sem eiga aðgang að eignamarkaði. Við viljum styðja við fólkið, ekki bara kerfið.
Við viljum gefa leigjendum félagsbústaða raunverulega leið úr kerfinu. Því hvet ég ykkur til að styðja þessa tillögu og gefa fólki, leigjendum félagsbústöðum, tækifæri til að eignast heimilin sín. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu. Næstur til þess að taka til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, það var tillögu flytjanda, var tíðrætt að eignast heimili, en þeir sem að búa í leiguhúsnæði, þeir náttúrulega hafa búið sér sín heimili, þeir eiga sín heimili. Og þannig að ég skil ekki alveg þetta orðalag og ég veit ekki til hvers það eiginlega ætlað. Það eitthvað verra að eiga sitt heimili í leiguíbúð heldur en í eignaríbúð? Eignaríbúðir eru jú reyndar mjög oft þannig að fólk mjög skuldsett og í rauninni alla ævi að borga af lánum með mjög háum vöxtum, alla ævi. Og svo þetta séreignafyrirkomulag sem að mér heyrðist borgarfulltrúinn vilja lofsyngja. Það ágætt en bara innan ákveðna takmarka og ég held að svona heilbrigður húsnæðismarkaður einkennist af því að það alvöru valkostur, það séreignamarkaður en það líka sterkur leigumarkaður. Og við þekkjum það bara að því að með þessu orðaði aðeins sérkennileg, við þekkjum það í löndunum í kringum okkur, það sem að eru mjög sterkir leigu íbúðarmarkaðir. Meira að segja í mjög ríkum borgum eins og Zürich, Vín, Hamborg, svo eitthvað sem nefnt, kannski yfir 50% íbúðana leiguíbúðir og ótrúlega stór hluti þeirra, til dæmis í Hamborg, í eigu stórra óhagnaðardrifna leigufélaga og jafnvel í eigu borgarinnar. Og enginn lítur á það sem einhvers konar böl að þurfa að búa þar, þvert á móti þeir sem að fá íbúðir þar, telja sig hafa dottið í lukkupottin og geta búið sín heimili þar og búa þá líka við húsnæðisöryggi. Þannig að þessi hugsun það að leigja íbúð sé alltaf neyðarúrræði, ég algjörlega ósammála þeirri hugsun og það eru svo sannarlega íbúðar í öllum nágrannalöndum okkar þar sem að nokkuð stór hluti þeirra, eins og ég sagði áðan, einmitt kjósa búa í leiguíbúðum. Það eru, eins og kom fram í máli Frumalanda, 3100 íbúðir í eigu félagsbústaða í Reykjavík. Íbúðir í Reykjavík eru 57 til 58.000, þannig að þetta kannski 5% íbúða í Reykjavík. 95% íbúða í Reykjavík eru ekki í eigu félagsbústaða, ekki í eigu borgarinnar. Þannig að ég á aðeins erfitt með að skilja vandamálið og það þannig að í hverju einasta fjölbýlishúsi í Reykjavík eru einhverjar íbúðir frá félagsbústöðum og engin nágranna veit af því. Auðvitað geta komið fyrir atvik, það sem að eru einhver svona leiðindi en það eru algjör undantekningatilfelli. Þetta þýðir að við erum ekki hér í Reykjavík með einhvers konar gettó þar sem að býr eingöngu lágtekjufólk. Við erum með blandað hagkerfi, við erum með blandaðan íbúðamarkað og ég tel að við höfum full ástæðu til þess að vera hreykin af félagsbústöðum. Félagsbústaðir eru langstærsta íbúða eignafélag landsins. Við fórum nokkur fyrir fáeinum misserum í heimsókn til Dublin á Írlandi og þar voru okkur sýndar 2 blokkir í miðri borginni og í miðborginni og þar bjó sem sagt fólk sem var á svona félagslegum forsendum, það að segja lágtekjufólk og fólk sem hefði annars verið á götunni. Og ágætt út af fyrir sig en okkur fannst sérkennilegt
að það skildi vera smalað saman öllu þessu fólki sem hefur litla sem enga tekjur og sett í 2 blokkir. Og við fundum til smá stolts út af okkar kerfi hér. Nú, það er ein ástæðan fyrir því að íbúðum félagsbústað hefur fjölgað. Ein ástæðan svo að í svokölluðum samningum eða markmiðum samninga við lóðarhafa þar sem að uppbyggingarheimildir hafa verið auknar verulega. Þar fylgir svo kvöð að félagsbústaðir hafi forkaupsrétt á 5% íbúða og að 20% íbúðana skuli vera leigu- eða búseturéttar íbúðir. Og þetta að mínum mati mjög gott atriði og hefur reynst mjög vel til þess að reyna að efla hérna leigumarkað og búsetumarkað og félagsbústaði og að setja ekki öll eggin í eina körfu sem séreigna stefnan og ég hvet ykkur til að lesa grein sem birtist í The Economist fyrir nokkrum árum og hétu Blunder of Private Property og þar í þessu hægri sinnaða markaðsblaði var einmitt varað við því að 100% séreignastefna hefur margvísleg vandamál í för með sér. Þeir sem hafa fjárfest í eigin húsnæði, þeir eru til dæmis viðkvæmir fyrir miklum sveiflum á húsnæðismarkaði og alls kyns svoleiðis, þannig að það er bókstaflega skynsamlegt að hafa til hliðar við séreignamarkaðinn leigumarkað. Þannig þetta alls staðar í löndum sem við viljum bera okkur saman við. Nú það muna það kannski einhverjir að ákveðnir verktakar hérna í bænum kærðu borgina fyrir innviðagjöldin og samtök iðnaðarins studdu þá verktaka. Þeir vildi ekki sitja undir þessum kvöðum en borgin vann málið sem betur fer í héraði og fyrir Hæstarétti ef ég man rétt og það var gríðarlega mikilvægur sigur fyrir öll sveitarfélögin í landinu sem að geta nú betur og örugglega en áður sett verktökum slík skilyrði. Og svo vil ég benda líka spyrja, spyr aftur, er það eitthvað böl að búa í leiguíbúð? Jafnvel leiguíbúð sem við getum þess vegna búið alla ævi. Er það sniðugt að selja íbúðir úr svona kerfi á markaðinn, eða svo má segja? Þetta kerfi sem hefur byggst upp kannski á 40 árum og er sameign borgarbúa. Og vissunátt gerist það nákvæmlega sama með félagslega eignakerfi sem verkamannabústaðakerfi var. Þar var á einum tíma bara allt í einu leyft að selja íbúðurnar út úr þessu kerfi og þar með í rauninu hrundi það. Sama prinsip í rauninu hjá húsnæðisfélögum aldraðra. Þú færð íbúð þar, þú getur ekki selt hann á markaði eða ákomendurinn að henni. Nei, þetta helst áfram inn í safninu eftir þinn dag. Og það er það sem ég óttast að ef að þessi tillaga nær fram að ganga, að þá eru við smám saman að ganga á þessa verðmætu sameign borgarbúana og hvers eiga þá þeir að gjalda sem að eftir 10 ár eða 20 ár eða 2 ár þurfa á slíkum íbúðum að halda og þá er bara búið að losa út úr eignasafninu þó mikið af íbúðum. Ég bendi líka á það að þetta er svona aðeins sérkennilegt að því leyti að í dag getur hver sem sagt upp samningi og farið út úr kerfinu, farið út á hinn almenna leigumarkað eða freista þess að kaupa íbúð. Og þannig ég skil ekki alveg vandamálið og það er út í hött að segja að félagsbústaðir standi á brauðfótum, það er algjörlega út í hött. Þetta er gríðarlega stórt og öflugt félag með gríðarlega verðmætar eignir og einhver segir það stendur ekki til að selja þetta, þá er þetta samt verðmætt. Það er verðmætt að eiga 3000 íbúðir sem að þeir geta búið í bræður okkur og systur í borginni sem eiga ekki annara kosta völ. Eru virkilega engin verðmæti fólgin í því? Ég legg til að verði felld. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Björn Gíslason, borgarfulltrúi.
Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Við höfum að ræða þessa tillögu okkar sjálfstæðismanna að gera leigjendum félagsbústaða kleift að eignast heimili sín. Svona ef það myndi nú einhver vilja það. Nú borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson fór nú hér mikið inn áðan og sá þessu allt til foráttu. Þó svo nágrannaþjóðirnar í kringum okkar séu nú að gera þetta og leggur til að þessi tillaga verði felld. Það svo sem kemur ekki óvart úr þessu meirihluta. Það vild allt fellt sem við komum með hérna minnihlutinn. En hvað það? Við verðum að reyna að berjast í þessu. Og það rétt sem að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi sagði, það rúmlega 3000 félagslegar íbúðir í Reykjavík og af þeim 480 íbúðir fyrir fatlað fólk. Og að meðaltali koma 300 nýju leigjendur inn í kerfið árlega en 100 fara út úr kerfinu á hverju ári. Það kemur fram í greinargerð sem fylgdi þessari tillögu og sem nú reyndar vel, hún alveg Heiður Aðalsson og Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir og borgarfulltrúi og búin að stúdera þetta mjög vel. Nú, þarna kemur einnig fram að 10% þeirra sem eru á leigumarkaði og leiguhúsnæði og vilja frekar komast, það er þeir sem vilja leigja, ég ætla að orða þetta aðeins öðruvísi. Sko, í könnun prósent hefur á undanförnum árum sem hefur gert á meðal leigjenda kemur fram að einungis 10% þeirra sem eru á leigumarkaði leigja húsnæði vegna þess að þeir vilja leigja. Það er 90% sem vilja ekki leigja, öllu heldur. Og þetta harmonar mjög vel saman við könnun sem að Húsnæðis- og mannvirkjastofnun lét gera hérna fyrir einhverjum 2 árum síðan. Þar kom fram að 89% leigjenda vildu frekar verið eigin húsnæði. Nú, þetta náttúrulega kemur, eins og kom nú fram í máli tillögu flytjanda að þetta er fjárfestingarkostur fyrir almenning og þetta verður vinsælt. Fólk vill eiga sína íbúð sem þeir búa í og þannig að ég held að þetta er það sem við höfum gert í áratugi. Það er að eignast íbúð eða kaupa íbúð og reyna að komast yfir hana. Þetta er mesti fjárfestingarkostur sem almenningur gerir í sínu lífi yfirleitt. Þannig að en vissulega, svo er náttúrulega komið eins og hjá Húsnæðis- og mannvirkjastofnun komið þessi hlutdeildarlán sem að margir, það eru fyrst og fremst hugsað fyrir kannski fyrstu íbúðareigendur og reyndar er einnig fyrir þá sem hafa ekki átt íbúð í 5 ár geta sótt hlutdeildarlán og það er ágætt, þetta er nokkuð vinsælt að sækja í þetta og það þarf samþykkt HMS fyrir þessu og þeir greiða 5% í útborgun þeir sem eru þarna sækja þetta og hlutdeildarlánin eru alltaf 20% af kaupverði. Og þá ertu komið með 25% og 75% tekur að láni hjá fjármálastofnun eitthvað því líkt. En þetta er allavega að virka vel og hefur verið vinsælt. Og engur vextir afborgun er að hlutdeildarláni og upphæð lánsins fylgir verðþróun fasteignarinnar og það þarf ekki að endurgreiða fyrir að lánstíma lýkur. En lánstíminn getur verið alltaf 25 árum. Hann er til 10 ára í byrjun, svo þetta bæta við 5 árum, þannig að þetta getur samtals verið 25 ár sem að lánstíminn er. En ég vil svona nefna þetta bara til að benda á að við getum farið einhverja svipa leið því að mér líst mjög vel á þetta að hanna svona einhverja heppilega útfærslu á fyrirkomulagi sem gerir þessum leigjendum okkar hjá félagsbústöðum kleift að eignast íbúðuna sínar eða heimilin sín. Og ég held að við eigum að keyra dálítið á þetta og því þetta hefur gengið ágætlega í nágrannalöndunum þó að Hjálmar Sveinsson, vinur minn borgarfulltrúi, hafi fundið þessu allt í foráttu að þá er þetta nú gert og gengur ágætlega þarna
eins og í Þýskalandi og Frakklandi og fleiri löndum. Þannig að ég held ég láti þetta bara gott heita sinni. Björn Gíslason, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Alexandra Brím, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn og aðrir góðir áheyrendur. Til umræðu er svo hugmynd að leigjendur félagsbústaða geti keypt íbúðirnar sem þau búa í. Í grunninn er það alveg skiljanleg og sjálfur sér ekkert vond pæling. Auðvitað viljum við hjálpa fólki til sjálfshjálpar. Auðvitað viljum við yfir tíma búa til samfélag þar sem fleiri standa á eigin fótum, færri þurfa að leigja húsnæði á félagsbústöðum, sérstaklega á meðan félagsbústaðir eru eitthvað sem við sjáum fyrir okkur til þess að sinna þeim sem eru í allra verstu aðstæðunum. Auðvitað viljum við fækka þeim sem eru í allra verstu aðstæðunum yfir tíma. Væntanlega erum við satt ekki að tala um að selja íbúðirnar á undirverði. Væntanlega erum við bara að tala um það að íbúanum sé það kleift að kaupa sína íbúð af félagsbústöðum á markaðsverði. Ef við viljum ekki að þessi aðgerð verði til þess að eignasafn félagsbústaða skreppi saman með tímanum, sem að ég ætla ekki að gera tillöguflytjanda upp að vilja, þá hljótum við að ætla félagsbústöðum að kaupa nýjar íbúðir á markaði á móti þeim sem eru seldar með þessum hætti. Ellegar byggja þær upp, en kemur niður á það sama. Það er hins vegar þannig að það eru alls konar sjónarmið um það hvaða íbúðir hendi vel fyrir félagsbústaði sem eru takmarkandi í þeirri leit á hátt sem ætti ekki við fyrir leigjandann sjálfan sem er þá búinn að safna fyrir útborgun ef að sá leigjandi fer að leita sambærilegri íbúð á markaðnum. Til dæmis viljum við tryggja ákveðna félagslega blöndun bæði í hverfum og í húsum. Ef það væri til dæmis laus sambærileg íbúð í blokk þar sem væru fyrir, segjum til dæmis 2 íbúðir félagsbústaða, þá væri það orðið óæskilegt og í rauninni hindrandi fyrir félagsbústaði til að kaupa þá íbúð í staðinn og verið þá komið með 3 íbúðir í sömu blokk, kannski af 6 eða 8 eða eitthvað svoleiðis. En sá fjöldi myndi ekki flækjast fyrir leigjandanum sem væri að leita að nýrri íbúð til að færa sig yfir í úr félagslegri íbúð. Þetta misræmi milli þess hvaða safn stendur leigjandanum fyrirverandi til boða og þess safn sem stendur félagsbústöðum til boða sem er að leita að staðgönguíbúð fyrir þá sem myndi vera selt, gerir það að verkum að það myndi verða til annað hvort töf í ferlinu, þannig að leigjandinn þyrfti alltaf að bíða meðan að félagsbústaði væri að leita að annarri íbúð sem kæmi í staðinn. Það væri væntanlega þreytandi og leiðilegt tímabil fyrir viðkomandi. Eða að ef við myndum ákveða að það þyrfti ekki að bíða eftir þessu, að þá myndi verða í rauninni fækkun í eignasafni félagsbústaða sem nemur þeim mismun hverju sinni milli þeirra íbúða sem er búið að selja leigjendum og á eftir að finna staðgöngu íbúð fyrir á markaðnum. Þannig að þá verður raun fækkun þarna á milli. Þannig að jafnvel þó að við værum ekki að leggja til að fækka íbúðunum í heild, ef við myndum ekki segja að það væri ekki hægt að gera þetta fyrir að væri komin ný íbúð, þá myndi verða raunfækkun á þessum millibilstíma. Og ef við gerum ráð fyrir því að séu alltaf einhverjir í þessu ferli, þá er það viðvarandi fækkun. Þetta, skulum sjá, ef fólk, og svo vil ég fara út í það, ef fólk er á annað borð búið að safna fyrir útborgun og telur sig geta borgað af láninu og öðrum kostnaði sem fylgir því að vera húsnæðiseigandi, þá tel ég það ekki sérstaklega íþykjandi að kaupa íbúð og flytja. Fólk sem er að fara úr leigu yfir í séreign gerir það iðulega. Og ég veit ekki af hverju við ættum að gera leigjendum félagsbústaða sem er í þeim hugleiðingum það upp að vera verð til þess hæf eða fallin heldur en annað fólk eða að vilja það síður. Ég held að flestum þykir það bara fínt. Það er auðvitað ágætt í sjálfu sér að þurfa ekki að flytja, það við sem að flytja. En ég held að fólk upplifa það líka sem ákveðin skil, sem ákveðin nýtt upphaf. Ég held almennt að fólki þykja það bara ákveðin losun og skilaboð til sjálfsins að það sé eitthvað búið að breytast þegar það færir sig á nýjan stað og er kannski komið í sína eigin íbúð þetta og ég. Það er öðru vísi og ég held að fólki finnst það allt í lagi að það sé nýr staður en ekki sama íbúðin og þau eru búin að búa í kannski lengi áður. Þannig að ég veit ekki til þess að leigjendur félagsbústaða séu eitthvað sérstaklega að eltast við það að kaupa íbúðunar beinlínis. Ég held að ég vil bara geta keypt íbúð. Ég held að þurfi ekkert að vera íbúðin félagsbústaða sem við hafa búið í. Og ef við erum ekki að tala um að selja þeim á undirverði, þá veit ég ekki af hverju að það verður auðveldara að kaupa félagsíbúðina af félagsbústöðum heldur en að kaupa bara á markaði. Svo er það hitt. Það er auðvitað óskandi að hjálpa fólki að komast í þá búsetu sem þau vilja og sem þeim hendar. Það má samt velta því fyrir sér
hvort að fólk sem getur safnað fyrir útborgun, sem telur sig geta greitt af húsnæðisláni, telur sig geta greitt tryggingar, telur sig geta greitt viðhald, allt þetta, hvort það sé virkilega hluti af þeim markhóp sem að félagsbústöðum í dag ætlað að sinna. Mögulega ætti fólk sem í það öruggri stöðu að geta gert þetta í rauninni að vera á almennuleigumarkaði. Því að þó að auðvitað viljum við að fólk geti gert þetta, geti komist í þessa stöðu, þá það náttúrulega ekki fyrirkomulagið sem heitir félagsbústaðir, því ekki ætlað að niðurgreiða þá vegferð, því ekki ætlað að niðurgreiða það að fólk geti safnað sér upp í íbúð, þannig séð. Það á ekki að vera lottóvinningur að komast í félagslega íbúð. En við viljum að það sé úrræði sem hjálpa fólki erfiðri stöðu. Og ég tel raunar að við eigum að útvíkka það og hjálpa fleirum heldur en bara þeim sem eru í erfiðustu stöðunni. Að það eigi að vera stærri hópur sem að getur leigt á félagsbústöðum, ekki bara þau sem þurfa það af þessum mest aðkallandi orsökum sem eru núna hluti af matskerfinu. En það væri þá útvíkkun á kerfinu, það væri þá í rauninni ný deild í félagsbústöðum. Leigumarkaður á Íslandi nefnilega í raun alveg skelfilegur. Og það út af því að það hefur aldrei byggst upp hér á Íslandi alvöru almennt leigukerfi. Og Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, fór yfir það ágætlega hérna áðan, bara ýmislegt sem að því. Þessi staða væntanlega hér af mörgum ástæðum, til dæmis vegna þess að hér hefur verið rekin hörð séreignarstefna annars vegar og vegna þess hve opinber stuðningur í félagslegt leigukerfi var aftengdur fyrir nokkrum áratugum og verkamannabústaðakerfi lagt af, eignasafnið selt, og svo vegna þess að einkarekin hagnaðardrifin leigufélög hafa verið mjög fengsæl í því að komast yfir stóran hluta af húsnæði á landinu. Til dæmis gerðist það með áberandi hætti þegar gjaldeyrishöftin voru í gildi á landinu og eignafólki vantaði örugga fjárfestingu til þess að geyma peningana sína, þá innanlands. En í stórum Evrópulöndum sem við berum okkur oft saman við, þá eru lífeyrissjóðir og oft stéttarfélög stórir kjölfestu leigusalar, þar sem að ákveðin bara grundvallar viðmið eru höfð í heiðri og þar sem að öðruvísi löggjöf, þar sem að það að vera á leigumarkaði ekki eins og það þykir á Íslandi svona allra síðasta sort. Og það að vera í félagslegu leiguhúsnæði þá væntanlega ennþá síðari sort eða eitthvað svoleiðis. Ég tel að við eigum að útvíkka félagslega leigukerfið. Ég tel að það eigi að ná utan fleiri en allra verst stöddu hópana. Til þess þarf að fjölga eignasafninu. Ég tel að þetta búi til kerfi hérna þar sem að leiga væri eðlileg, þar sem að leigjendur upplifa sig ekki á einhvers konar villta vestri. Og til þess þurfum við aukið samstarf við ógnadrifin leigufélög, fjölgun á þeim markaði og ætlun borgarstjórnar að ná samkomulagi við stéttarfélög, lífeyrissjóð og ríkið hluti af þeim vilja. Ég held að það sé rétta leiðin til að búa til sanngjarnan leigumarkað. Það var ekki með handstýringu á leiguverði í tómarúmi, heldur með því að byggja upp fjölbreyttari og heilbrigðari leigumarkað, koma í veg fyrir fákeppni, styrkja réttarstöðu leigjanda, vissulega hafa skýrari reglur eðlilegar væntingar til breytinga á leiguverði og hvaða fyrirvara þarf að hafa til að segja upp leigusamningum og slíkt, eins og flest lönd eru með í betri farvegi heldur við. Ég held að einhvers konar óhagnaðardrifið leigufélag þar sem að leigjendur gætu með tímanum eignast húsnæði væri bara frábært. Það mætti jafnvel skoða hvort þetta veri í opinberri eigu eða jafnvel bara rekið af félagsbústöðum sem önnur deild. En ég held ekki að það væri farsælt að núverandi eignasafn félagsbústaða væri undir í þeirri vegferð. Það fjölgar ekki íbúðum á markaði, það fjölgar ekki félagslegum íbúðum, jafnvel fækkar þeim eins og ég fór yfir. En við þessari spurningu sem lögð hérna fram grundvallarsvarið bara mjög einfalt. Við þurfum ekki að gera þetta. Ef fólk í þeirri stöðu að geta keypt íbúð á markaðsverði, þá þarf það ekki að kaupa þá íbúð á markaðsverði af félagsbústöðum. Það getur bara mæta vel keypt sambærilega íbúð af einhverjum öðrum á markaðsverði. Eina sem að gerist ef við förum þessa leið, það væntanlega smá hægðarauki fyrir einhvern hóp sem hefur ekki áhuga á því að þurfa að flytja og það allt í lagi, þannig séð, en það ekki það mikilsvert markmið að það sé virði þessara raunfækkunar og þessara miklu auka vinnu sem það myndi líka skapa hjá félagsbústöðum að þurfa alltaf að vera að finna aðrar íbúðir og kaupa þær og yfirfara þær og svona eins og maður þarf að gera til að koma á móti þeim eignum sem að fara út úr eignasafninu. Þetta bara ekki þess virði. Þetta býr ekki til neinar auka íbúðir. Þetta fækkar ekki fólki í stöðunni, þannig að ég skil ekki að þetta skipti það miklu máli. Það ekki íþyngjandi að flytja þegar maður kaupir sína fyrstu íbúð. Þannig að
ég segi nei. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, já, þá getur Viðreisn komið hér upp og tekið miðjuleikinn því að ég gæti nánast hafa haldið ræðuna sem að borgarfulltrúi Alexandra Briem hélt. Þannig ég ætla ekki að halda hana aftur. Mín spurning sú, eru svona tillögur gerðar til þess að bjarga félagsbústöðum? Ég segi nei við því og vísa þá bara í rauninni í þá umræðu sem að þegar er búið að koma hérna fram. Því að ég sé þá lausn ekki. Hins vegar þessi tillaga til þess að bæta líf og styðja við íbúa, það finnst mér hins vegar vert að ræða og skoða. Og svo hugmyndafræði sem að við styðjum hjálp til sjálfshjálpar og það grunnur af einhverju þrepi sem við viljum gjarnan byrja á. Við eigum alltaf að styðja við og hjálpa fólki til þess að taka flugið, en þá kem ég líka inn á spurninguna sem borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson kom, það að eiga fasteignina í eigifé eitthvað öðruvísi heldur en að leigja. Og ég bara segi það, hafandi verið bæði á leigumarkaði og eignamarkaði, það skiptir í rauninni eignaformið engum máli. Ég á heima það sem ég á heima ef það öruggt og gott húsnæði og mér líður vel. Hins vegar finnst mér gríðarlega mikilvægt að við hér á Íslandi, og ég vil taka þessa umræðu aðeins út fyrir borgina, þegar mér finnst við í borginni eigum ekki að vera að taka þetta til okkar. Þetta umræða sem á heima á þingi. Hér eigum við að bjóða upp á fjölbreyttar leiðir í húsnæðismálum. Þessi harða eignarstefna sem hér hefur verið, hún hefur ekki verið þjóðinni til góðs. Við eigum að bjóða upp á fjölbreyttar lausnir, við eigum að bjóða sannarlega upp á heilbrigðan fasteignamarkað. Við eigum líka að bjóða upp á heilbrigðan og góðan leigumarkað. Við eigum að bjóða upp á félagslegt húsnæði. Við eigum að bjóða upp á heilbrigðan og fjölbreyttan hlutdeildarmarkað. Hann þegar byrjaður hérna í einhverju formi, en hann hægt að þróa á langan veginn í framtíðina. Ef við förum bara á skoðum aðeins hvað í boði fyrir aldra fólk, þá eru alls kyns lausnir þar sem nú eru þegar komnar, sem eru hálfgerðar svona hlutdeildar tryggingar íbúðir, þar sem að maður á hluta af íbúðin. Ég vísa núna til dæmis bara í það sem að við sjáum upp á Mörk, þar sem að fjölskyldufyrirtæki Grundrekur, það einkafyrirtæki, frábæra lausnir, þar maður tryggur með húsnæði. Búseti annað kerfi sem að hérna í boði og á þessum grunni eigum við að halda áfram. Þetta getur verið hagnaðardrifin eða óhagnaðardrifin, þetta getur verið félagasamtök. Við erum að breytast í fjölbreytt samfélag og við eigum að fagna því. Við gætum séð í framtíðinni mögulega einhverja hópa út frá trú eða menningu sem að bjóða upp á svona fjölbreyttar lausnir. Og þannig að mín skoðun sú, við eigum að styðja við fjölbreyttar lausnir. Ef að við viljum sjá ákveðin hóp og viljum styðja við ákveðin hóp innan þeirra 3100 íbúða sem að félagsbústaðir bjóða upp á, ákveðin hóp þaðan, hann 10%, 15%, 20% sem vill kaupa sér íbúð, þá eiga hlutdeildarlánin að dekka það. Og ef að þau ekki nægilega góð, það eigum að breyta þeim og borgarfulltrúi Björn Gíslason fór ágætlega yfir það hérna áðan. Hlutdeildarlánin formuð þannig að þau eru hugsuð fyrir fyrstu kaupendur eða þau sem hafa ekki átt íbúð síðastliðin 5 ár. Þetta mannanna verk. Þessu getum við breytt. Við eigum að gera það. Þessi umræða, hún á að vera þingi. Reykjavíkurborg á ekki að vera að hugsa þetta ein og sér. Við tökum allt of oft að mínu mati verkefni til okkar hér. Hver haldið þið að sé ástæðan fyrir því að við erum það sveitarfélagið sem langflestu félagslegu leiguíbúðirnar? Þetta hlutfall á að vera í öllum sveitarfélögum hér í kring. Eigum við að fara í húsnæðissamningi sem Reykjavíkurborg, eitt sveitarfélag, gerði við HMS. Við fórum á undan hér með góðu markmiði til hvers? Til þess að vera eina sveitarfélagi nánast sem búið að gera þennan samning. Við ráðuneyti annars vegar á HMS, af hverju ekki fleiri sveitarfélög búin að gera þetta? Hættum hér í borgarstjórn að vera að taka til okkar mál sem eiga heima á þingi. Umræðu sem á heima á þingi.
Mér finnst frábært að við vinnum út frá hjálp til sjálfshjálpar, bjóðum upp á fjölbreyttar lausnir. Þessi lausn, hún mun ekki bjarga fjárhagsstöðu félagsbústaða sem ég held að sé reyndar ekkert svo slæm, og ég hef margar skoðanir á félagsbústöðum og við eigum að aðskilja það reksturinn þegar kemur að málefnum fatlaða, annars vegar og hins vegar félagslegum leiguíbúðum. Inn í félagsbústöðum eru líka mýmargar íbúðir sem eru ætlaðar öldruðum. Við eigum að aðgreina þetta og sjá hver kostnaðurinn er á bakveðar. Fullt af hlutum sem við getum gert, stórkostlegi hlutir fyrir félagsbústöðin í framtíðina. Mér finnst það ekki vera umræðan sem við erum í hérna núna. Umræðan hérna húsnæðismál. Húsnæðismál fyrir fjöldan allan af Reykvíkingum sem vill fjölbreyttar lausnir. Við eigum að styðja við þá sem þurfa stuðning. Við eigum sannarlega að reyna að finna lausnir þannig að fólk lokist ekki inn í einhver kerfum, alveg til í það. En við eigum að gera það á landsvísu, ekki á Reykjavíkurvísu. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn, það var bara svo margt sem hefur komið hérna fram í ræðum borgarfulltrúa meirihlutans sem að ég er ekki viss hvort að viðkomandi ræðumenn hafi áttað sig á hvernig þetta hljómaði. Þú veist, hérna, eins og það að, ég veit ekki, og byrjum bara á byrjuninni, að hérna, það ætlaði að sé bara þá geti margs líka ágæti tillögunar að helsta gagnrýni til þess eins borgarfulltrúa meirihlutans var ekki síst að vera sko bara óánægður með orðalagið í ræðunni minni og telji þá menn hafa virkilega þurft að krafsa í bakkann. En ég held bara að ræða til dæmis Hjálmar Sveinssonar borgarfulltrúa hafi bara ekki verið honum til neins sóma að þessu sinni og mér finnst almennt sko margt sem þar kom fram vera til marks að menn séu kannski algjörlega búin að aftengjast raunveruleika lágtekjufólks hér í Reykjavík og bara, eða þá bara fólks almennt, vegna þess að eins og borgarfulltrúinn Björn Gíslason kom hérna inn á að þá vilja 90% leigjenda helst eignast sína eigin íbúð og hvort að við ættum að vera meira eins og einhver leigumarkaður á Norðurlöndunum eða ekki, þá er bara staðreyndin sú, eins og ég tók fram mjög skýrt hérna í ræðu minni, að það er gríðarlegur munur, ekki núna, heldur eftir 10 ár, 20 ár, 30 ár, á eign fólks eftir því hvort að það á eign eða ekki. Þú veist, þannig að bara með því að eignast eign núna, og ég held að ég leyfi mér að fullera þegar ég segja að það er enginn hér á leigumarkaði, af hverju ætli það sé, en með því að eiga eign núna að þá er sú eign, þótt hún sé skuld við bankan sem stendur, orðin af hreinni eign eftir 30-40 ár. Og það margborgar sig í öldugangi lífsins að eiga einhvern sparnað til þess að halla sér á þegar harðnar í dalnum. Og ég bara, ef að það verðist vera einhver misskilningur hversu mikið það er meðal borgarfulltrúa hér, þá bara, það er eina sem ég verð að segja. Allavega. Svo líka eitt annað, sko fólk vill kannski helst kaupa heimilin sín sem að það hefur búið í áratugi, ekki vegna þess að það nennir ekki að flytja. Ég bara, þú veist, það er ekki ástæða þess að fólk vill kaupa eignast heimilin sín. Það á oft, segjum bara, kannski fjölskyldu, er með börn í skólum, það er kannski einhver annað fólk nálagt í hverfinu, það er bara ýmsar ástæður. Enn fremur, þá erum við að tala, sko, ég er ekki að leggja hérna á borð fyrir borgarfulltrúa meirihlutans hérna endanlegu útfærslu á þessu úrræði. Raunast snýst þessi tillaga það að borgin sjálf hanni fyrirkomulag sem að hendar borginni, fellur að íslenskum aðstæðum, íslenskum húsnæðisstuðningi eins og hann er útfærður, hlutdeildarlánum og allt þetta, nýti þau úrræði sem þetta staðar til þess að búa til útfærslu sem gerir leigjendum félagsbústaða kleift að eigna sína ein fasteign og henda líka félagsbústöðum. Það er það sem ég er að leggja til.
Þannig að, og ég ætla bara, að því ég sé að þetta hefur greinilega yft í sko mikilli íhaldstaug og jafnvel svona kerfisvarðar tendensum, þannig að þá ætla ég líka að hugga fólk með að segja að fyrst að flest lönd í hinum vestræna heimi hefur tekist að vera með einhvers konar útfærslu á þessu úrræði, að þá skilja ekki af hverju hér ætti að vera einhverjar sér íslenskar aðstæður sem að myndi þýða það að það væri ekki hægt að hjálpa lágtekjufólki til eignamyndunar og vera með sterkt félagslegt kerfi. Félagslegt húsnæðiskerfi. Af því að löndum í kringum okkur hefur tekist þetta, af hverju ætti við ekki geta það? Ég hef bara trú á okkur. Ég trú á borginni að ef að þessi vilji fyrir hendi, að þá getum við þetta. Ég ætla líka bara að minna aðeins á hver raunveruleiki fólks sem að býr í íbúðum félagsbústaða er. Ég hef fengið svo marga að kvarta undan því að það sé alveg vonlaust að fá eitthvað til þess að halda við íbúðuna sem er leigja. Fólk er fast oft í sko illa mygluðu húsnæði eða með alls konar önnur vandræði og það er svo erfitt að fá eitthvað til þess að fara og laga húsnæðið vegna þess að félagsbústaðir eru bara í miklum fjárhagslegum kröggum og reksturinn hefur bara ekki verið góður í nokkra hríð. Þetta er bara staðreynd. Ég skil ekki alveg heldur, vegna þess að öll við sem höfum lesið þessa skýrslu sem við vitum að er til fjárhag félagsbústaða, vitum mæta vel að félagsbústaðir eru bara í alls ekki góðum málum og það er svo skrítið, þú veist, ég bara veit ekki hvar ég á að enda þessa ræðu. Takk. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið ræðu sinni og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar. Er það borgarfulltrúin Alexandra Briem? Forseti, já. Fyrir það fyrsta vil ég kannski bara spyrja hvaðan svo hugmynd kemur að enginn sé á leigumarkaði í salnum. Ég var reyndar lengi á leigumarkaði, ég er til dæmis nýbúin að kaupa mína fyrstu íbúð en ég held að það sé skrítið að ímynda sér að enginn hérna skilji hvernig er að vera á leigumarkaði. Auðvitað skilji líka vel að við viljum hjálpa fólki til eignamyndunar. Við erum öll meðvituð að það er betra fjárhagslega að eiga íbúð heldur en að leigja ef fólk getur. Það er engin ágreiningur það. En ég skil ekki ennþá af hverju sú eignamyndun þarf að vera í formi þess að selja úr eignasafni félagsbústaða. Það eru alls konar úrræði sem er hægt að fara í. Það eru lána á sérstökum kjörum, það er hægt að nota viðbóta lífeyrisparnaði í fyrstu íbúð, það er hægt að ganga lengra í einhverja svoleiðis áttir. Ég fatt ekki af hverju að vera tengið þetta við það að selja íbúðir félagsbústaða þá út úr kerfinu. Ég er búinn að fara yfir það í ræðu áðan lengi hvernig það myndi búa til bara óhagræði og tafir eða fækkun á úrræðunum. Og ég er líka búinn að tala um það að auðvitað er sammála það að það væri gaman að útfæra einhvers konar kaupleigukerfi eða einhvers konar kerfi þar sem að fólki er hjálpað að komast í eign með öðrum hætti. En ég skil ekki af hverju það þarf að vera að selja félagsíbúðina. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvari. Svarar þá ansvari Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti. Ég er ánægð að heyra það að borgarfulltrúin er hrifin af hugmyndum mínum að nýta þann opinbera stuðning sem er fyrir hendi til þess að hjálpa fólki til lágtekjuhópum til eignar. Ástæðan fyrir okkur hér ég að einblína á félagsbústaði er vegna þess að undanfarin hálft ár veiti til þess og ég held að borgarfulltrúin líka að það hefur verið mikið til umræðu hjá félagsbústöðum að hækka leiguna hjá sér umfram vísitölu vegna til þess að reyna að dekka fjárhagsvandræðin í rekstrinum. Af því að öðrum kosti eiga erfitt með að bæta við sig íbúðum eins og þeir hefðu helst vilja til þess að vinna niður biðlistana. Þannig að það hefur verið mikil umræða um þetta og stóð jafnvel til að fara í gang en svo var hætt við það. Þannig að það er ástæðan fyrir okkur ég er að einblína hér á félagsbústaði og leggja til þess að félagsbústaði losi eignir til þess að losa fé. Það þarf ekki að vera, og það er líka eitt sem ég gleymdi að koma inn ræðinu minni áðan, það þarf ekki að vera eitthvað sem þarf að vera þessi 1000 íbúðir eða 500 íbúðir. Yfirleitt erlendis gengur þetta hægt og bítandi og vinnur þannig á. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að veita ansvar. Svarar þá veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Briem.
Forseti, ég ætla fyrst að nefna það að, sem ég gleymdi áðan, að auðvitað skoðanakannanir þannig að fólk vill frekar eiga heldur en leigja. Það augljóslega vegna þess að leigumarkaðurinn slæmur. Ef við værum með alvöru leigumarkað þá ekkert víst að það væri nákvæmlega svoleiðis, og auðvitað vilji fólk, ef það getur, vill auðvitað eiga því þannig myndar það eignir. En það sem mér finnst áhugaverðast og ég vil andsvara núna ok, þið eru sagðið að leggja til að selja eignir félagsbústaða til að komast hjá því að hækka leigur. Tillagan snýst það að selja á markaði án þess að kaupin aðrar eignir til þess að hækka eiginfjárstöðu félagsbústaða, til þess að öðlast lausafé, til þess að þurfi ekki að hækka leiguverð. Og það segja tillagan, fækka félagslegum íbúðum og ná þannig inn peningum, vegna þess að ef við værum bara að selja íbúðir til leigjenda á markaðsverði og kaupa aðrar íbúðir inn á markaðsverði, þá getur það í besta falli komið út sirkabát á jöfnu. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari öðru sinni, borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, hér getur ákveðins misskilnings ágæti forseti. Þetta nei, við erum ekki að leggja það til að hætta að kaupa eignir. Staðan hjá félagsbústöðum slík núna með við síðustu samþykktu tillögu velferðarráðs hér að hægja á eignakaupum raun og veru svolítið mikið og hækka leiguna og það var gert núna seinast en það var bráðabirgðalausn og það kom skýrt fram í greinargerðinni við þeirri tillögu, þannig að nú stendur til með við þær umræður sem hafa verið átt sér stað varðandi félagsbústaði að hækka leiguna langt umfram vísitölu neysluverðs og líka hægja á íbúðakaupum. Ég að leggja til og það snýst þessi tillaga að frekar verið farin í vinna, sett á stað vinnu til þess að skoða hvernig megi einmitt losa kannski einhverjar eignir þá til leigjenda félagsbústaða með skynsamlegum hætti þannig losist fé svo að félagsbústaðir geti haldið áfram að bæta við sig eignum og unnið niður biðlistan án þess að reka fólk á dyr eða hækka leigu umtalsvert eins og stendur til. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, telst að ansvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég kem upp hér aðallega til að ræða stöðu títtnefndra félagsbústaða sem þessi tillaga snýst nú Í umræðum málið þá hefur komið fram í máli sumra borgarfulltrúa að félagsbústaðir standi vel og jafnvel að reksturinn sé góður. Og ég vil hvetja þessa borgarfulltrúa sem þessu halda fram til að kynna sér fjárhagsstöðu félagsins vegna þess að hún grafalvarleg. Félagsbústaðir sem kunnugt þetta fyrirtæki sem var stofnað utan félagslegar íbúðir borgarinnar. Þetta var einu sinni hjá okkur í alhlutanum en var fært úr alhlutanum og gert að sérstöku hlutafélagi. En þetta auðvitað bara dótturfyrirtæki borgarinnar og þess vegna mjög mikilvægt að við borgarfulltrúar við fylgjumst vel með fjárhagnum hjá þessu fyrirtæki okkar eins og öðrum fyrirtækjum eins og ekki síður borgarsjóði. Nú, hér nýjasti ársreikningur félagsbústaða fyrir árið 2024 og hann öllum aðgengilegur og ég hvet borgarfulltrúa, alla borgarfulltrúa til að kynna sér þennan ársreikning og þannig fjárhag félagsins. Sérstaklega ef þeir koma hingað í pontu eða á annan opinbera vettvang til að tjá sig þetta. Nú, þetta er stórt fyrirtæki, þetta með ákveðnum hætti stærsta fasteignafélag landsins sem við rekum. Rekstrartekjurnar námu röskum 7 milljörðum króna á síðasta ári, rekstrargjöld 4 milljörðum og hrein fjármagnsgjöld 4,3 milljörðum. Og það segir ákveðna sögu bara ef maður lítur fyrst á rekstrarhagnaðinn fyrir matsbreytingu þar að segja. Ef maður horfir bara hérna raunverulegu tekjur sem komið til félagsins, þá það tæpir 3 milljarðar. En svo lítur maður á fjármagnsgjöldin, þetta sem 3 milljarðar sem kom inn í raunverulega tekjur.
Síðan förum við yfir í fjármagnsgjöldin og það eru 4,3 milljarðar. Þannig að, og hrein fjármagnsgjöld eru 4,3 milljarðar. Þannig að hrein fjármagnsgjöld eru með 1,3 milljörðum króna herri heldur en rekstra hagnaðurinn, það sem kemur inn í tekjur, sem er auðvitað svakaleg niðurstaða. En það sem breytir þessu síðan og gerir það verkum að fyrirtæki gert upp með hagnaði samkvæmt ársreikningi, þó það sé ekki raunverulegur hagnaður, það er þessi matsbreyting fjárfestingar eigna, sem er fróðu hagnaður, sem er færð sem hagnaður, það er bara virðishækkun á íbúðunum og þetta er fært inn í reikningana sem hagnaður og þá kemur þetta. Forseti verður að minna borgarfulltrúa Kjartan Magnússon á að ræða tillöguna sem er hér til umræðu en við erum ekki hér að ræða fjárhagsstöðu félagsbústaða almennt. Ég er bara algjörlega ósammála þessu. Við erum að ræða hérna atriði sem snertir þetta fyrirtæki og það getur ekki talist ómálefnalegt undir nokkrum kringumstæðum að ræða fjárhag fyrirtækisins sem hér er undir. Þetta er eins og við erum að ræða almenningssamgöngur og við mættum ekki ræða fjárhag strætó. Ég held nú aðeins að hæstvirtur forseti verði að fara að kynna sér betur fundarsköp borgarstjórnar áður en hann lætur slíkt út úr sér við okkur borgarfulltrúa. Okkur er að sjálfsögðu heimilt að ræða fjárhag einstakra fyrirtækja sem hér eru til umfjöllunar og eigum að gera það og efni ræðu minnar er með það að ég hvet borgarfulltrúa sem er að tjá sig málefni þessa fyrirtækis til þess að kynna sér fjárhaginn og það veit svo vel til að ársreikningur í síðasta ár er nýkominn út. En ég var búinn að fara yfir helstu tölur í rekstrinum og var búinn að gera hér að umfjöllunarefni virðishækkun á fasteignum félagsins sem er að mínu mati liður sem er notað til að færa rekstrarreikninginn þáttur að það sé óeðlilegt. Enda er slík matsbreyting reiknuð stærð sem skilar ekki raunverulegum tekjum til rekstrarins. Og án þessara matsbreytingar þá hefði tap félagsins í fyrra numið 1298 milljónum króna eða 1,3 milljarði á árinu 2024. Og auðvitað verðum við að taka þessar tölur með reikninginn varðandi allar tillögur sem hér er rætt varðandi breytingar á fjármagnsskipa félagsins sem er alveg augljóst að þessi tillaga mun koma við. Nú á síðasta ári nam veltu frá rekstri einungis 654 milljónum króna og sem gerir það verkum að þetta veltu fyrir rétt stendur undir afborgunum langtímalána sem nema 606 milljónum. Það er því afar lítið svigrúm fyrir hendi til fjárfestinga hjá félaginu og líklegt að þar verði fjármagnaðir með frekari lántökum. Skuldir félagsins námu 736.000 milljónum, sem næstu í 65 milljörðum og jukust 3% á milli ára. Nú veltuhlutfall í árslok var aðeins 0,46 sem er langt undir því sem eðlilegt getur talist en alla jafnt er talið æskilegt að þetta hlutfall sé ekki undir einum. Handbært fé í árslok var aðeins 46 milljónir króna. Ég held að bara þessar tölur sem ég hef tæpt hér á sýni að félagi stendur illa. Það er mjög mikilvægt að borgarstjórn sé upplýst stöðu félagsins og alveg ótrúlegt að reynt sé að stöðva slíkar umræður en það kemur reynda frá borgarfulltrúa sem jafnframt er forseti sem ég held að hafi flutt tillögur það eða komið fram með hugmyndir það að það ætti að skuldsetja félagsbústaði meira sem er þetta ótrúlegt og þá kannski getur það þjónað einhverjum pólitískum hagsmunum þeirra sem vilja nota allt veðhæfi félagsbústaða til þess að auka skuldir þeirra og þannig með borgarinnar að ekki sé fjalla slíkar staðreyndir hér í borgarstjórn. Og það er auðvitað mjög mikilvægt að komi í veg fyrir að þannig öfl nái fram þegar vilja sínum að þau mál verði ekki rædd hér. En þetta allt verðum við að hafa í huga þegar við fjöllum fjármál félagsbústaða og hugmyndir að eiga við fjárhag félagsins. Nú endurskoðendur félagsins þeir hafa bæði nú og í fyrra og reyndar önnur undanfarin ár sett skýrar viðvaranir fram í endurskoðendaskýrslu og benda á að sjálfbærni viðmiðum félagsins sé ekki náð með við áframhaldandi óbreyttan rekstur. Nú í fjárhagsáætlun fyrir árið 2025–2029 borgarinnar þá var gert ráð fyrir 6,5% hækkun leigu umfram verðlagshækkanir frá miðju árið 2025
og allir sérfræðingar töldu þá hækkun nauðsynlega til að tryggja að sjálfbærni félagsins sé náð á tímabilinu eins og kveðið er á í eigendastefnu. Nú eins og kunnugt er þá hefur Reykjavíkurborg, þetta var eitthvað mál innan meirihlutans, Reykjavíkurborg samþykkti aðeins 1,5% hækkun á leigu umfram verðlag frá 1. júní síðastliðnum, nei frá 1. júní næstkomandi. Og augljóst er að svo lítil hækkun mun ekki duga til að tryggja fjárhagslega sjálfbærni félagsins eins og er þó kveðið í eigendastefnu. Ég vil biðja borgarfulltrúa að hafa þessi atriði í huga, sérstaklega ef þeir fullyrða að félagið sé vel statt. Það er hægt að bara leita álits endurskoðanda bara sem maður þekki sjálfur ef maður treystir ekki endurskoðandu félagsins. Ég held að þeir sjá þetta þá nokkuð rétt og þessa grafalvarlegu fjárhagsstöðu félagsbústaða verður að hafa í huga í hvert sinn sem við ræðum þetta góða félag hér í borgarstjórn og þjónustu þess við viðskiptavini sína. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Forseti minnir á að tillagan sem er til umræðu undir þessum lið er svohljóðandi: Borgarstjórn samþykkir að hanna heppilega útfærslu á fyrirkomulagi sem gerir leigjendum félagsbústaða mögulegt að eignast heimilin sín. Unnin verði valkostagreining á mismunandi útfærslum á slíku úrræði og kannaður möguleikinn á samvinnu við ríkið nýtt fyrirkomulag á nýtingu húsnæðisstuðnings í þágu þess að aðstoða lágtekjuhópa við að eignast sína fyrstu fasteign. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur óskað eftir því að veita stutta athugasemd vegna fundarskapa. Ég verð að ítreka það að mér finnst þetta algjörlega, þessi skoðun forstans kemur hérna fram, mér finnst hún algjörlega ótrúleg og mér finnst líka andlýðræðisleg. Það er löng hefð fyrir hér í borgarstjórn að ef eitthvað þarf að túlka varðandi það sem er til umræðu hér, þá er frekar reynt að túlka það vítt frekar en þröngt. En ég hef aldrei lent í því að nokkur forseti eða aðrir hafi haldið því fram að ekki megi fjalla fjárhag þess fyrirtækis sem er undir þegar að slíkar tillögur eru ræddar. Og þetta er svo fráleitt, bara ef við varum að ræða til hans tillögu varðandi orkuveituna sölu á einhverju þar eða einhverju slíku, að það mætti ekki ræða fjárhag orkuveitunnar leiðinni. Ég held að forseti sem er nýr, það má kannski fyrirgefa forsetanum því hann er ekki mjög vanur í starfi, en í þessu máli er hann á algjörum villigötum. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita stutta athugasemd. 3 hafa óskað eftir að veita ansvar og fyrst til þess að veita ansvar er borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já. Ég vil kannski byrja á að nefna það að taka undir með forseta að fjárhagsstaða félagsbústaða er ekki megin umræðefnið á þessum fundi, þó að kannski geti talist eðlilegt að ef það er tillaga sem að snertir ákveðið félag til umræðu, þá er kannski alltaf í lagi að ræða það hvort tillagan hafi jákvæð neikvæð áhrif á rekstur félagsins. En tillagan sem Sjálfstæðismenn komin inn með hann á fund er ekki sett fram í fundargerð fyrst og fremst sem tillaga til þess að rétta fjárhag félagsbústaða, heldur hljómar á ræðunni eins og hún hefði verið sett í þann dulbúning að vera til hagðarauka fyrir leigjendur sem að gætu vilja eignast húsnæði en sé raunverulega ætlað að bæta fjárhagsstöðu félagsbústaða. En ég vil kannski bara spyrja borgarfulltrúann Kjartan Magnússon, er það þetta rétt skilið hjá mér? Tillagan snýst fyrst og fremst það að félagsbústaði selji íbúðir og hægi á innkaupum og íbúðum til þess að rétta fjárhaginn, og tillögu textin sem að snýra því að búa til hægðarauka fyrir leigjendur þannig að þau geti kannski eignast sitt húsnæði og svona er í rauninni villandi. Að það myndi kannski gerast ef það er ekki megin markmið tillögunar. Alexandra Brím hefur lokið við að veita ansvar og svarar þá ansvari borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, þetta er nú sennilega einhver flóknasta og verst orðaða spurning sem ég fengi hér í sölum borgarstjórnar og ég þyrfti nú kannski langan tíma til að svara þessu ég færi yfir alla liði hennar. Ég held að meginmálið sé nú bara það að þessi tillaga er nokkuð opin og opnar ákveðna hugmyndafræði og hún er ekki útlistuð í smáatriðum, en það er það nú svo oft hér í borgarstjórnar við samþykkjum tillögur, berum fram tillögur, þar sem ákveðin hugmyndafræði er orðuð og við síðan felum kerfinu að setja upp sviðsmyndir eða vinna tillöguna frekar og gera eitthvað meira úr henni. Og það er alveg rétt að fjárhagur félagsbústaða er ekki meginatriði fundarins eða þessari tillögu, en auðvitað er alveg augljóst
að verði hún að veruleika þá mun hún skipta verulegu máli fyrir fjárhag félagsins og fjárhag félagsins skiptir miklu máli hvort sem þessi tillaga verður að veruleika eða ekki. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið því að svara andsvari. Veitir það ansvar öðru sinni. Alexandra Briem, borgarfulltrúi. Forseti, já, ég vil kannski bara byrja að taka fram að ef að þessi spurning var svo óskýrasta eða lélegasta sem að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon hefur þurft að svara, þá öfunda ég hann af hans vandamálum í lífinu og vildi óska þess að ég geti hrósað slíku happi. Spurningin var ekkert flókin. Hún bara snýr tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að því að skapa félagsbústöðum tekjur með sölu eigna eða snýr hún að því að búa til einhvers konar ferli til þess að hjálpa fólki sem eru leigjendur félagsbústaða, sem að maður reyndar ímyndar sér að ef að farið rétt í gegnum matsferli séu ekkert rosalega margir í þeirri stöðu að geta keypt íbúðir á markaðsverði en kannski einhverjir. Snýr tillagan að því að hjálpa því fólki eða snýr tillagan að því að búa til tekjur fyrir félagsbústaði með sölu eigna? Alexandra Briem hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni og svarar þá ansvar öðru sinni Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég hef ekki þræl útfærar tillögur þetta sjálfur en ég tel að vel takist til þá gæti þetta bæði lappað upp á fjárhag félagsbústaða en einnig líka hjálpað þeim skjólstæðingum eða viðskiptavinum sem eru hjá félaginu. Það fylgir ítarleg greinargerð með tillögunni sem ekki tími til að lesa upp hér. Hún er óvenjulega ítarleg og það meðal annars komið inn á fjárhag félagsins og þessi áhrif sem þetta gætu haft á viðskiptavinni félagsins og ef vel tekst til, þetta hefur verið gert víð heim, mjög víð heim og það hefur hvergi verið snúið tilbaka sem þetta hefur verið gert, tókst mjög vel í Bretlandi og þannig að vel tekst til þá getur þetta væntanlega bæði verið gott fyrir kerfið og fólkið. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni og veitir það ansvar Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, þetta er svolítið komið fram í fyrirspurnum með ansvari borgarfulltrúa Alexandru Briem en ég veitti þessu líka athygli að þetta var svona eins og stundum gerist hjá Sjálfstæðisflokknum. Það eru einhvern veginn tvær fylkingar og hvor með sinn málflutning. Að þetta virtist vera til sjálf upplega tillagan virtist eiga að vera til að bæta hag íbúa í félagsbústaðum sem vilja hugsanlega eignast en síðan heyrum við á málflutningi Kjartans Ragnarssonar að þetta snúist Kjartans Magnússonar þetta snúist fjármuni og fjárhagsstöðu félagsbústaða. Og ég verð líka að segja að mér leittist nú heldur svona köpur yrði borgarfulltrúans gagnvart nýjum forseta borgarstjórnar, svona ákveðin svona hrútskýringar angi af því og kem bara því hér með á framfæri. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar. Ég held að sérlega ljóst að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi, hann er örugglega góður í textaskýringum og jafnvel kremlólógíu en mér finnst alveg ótrúlegt ef hann hefur getað fundið það út með þessar ræður flutningsmanns og ræðu minnar að þar hafi komið fram einhverjar ólíkar skoðanir. Ég kom upp meginatriði í ræðu minni var að vekja athygli á slæmri fjárhagsstöðu félagsbústaða vegna þess að meðal annars Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi hefur fullyrt að hún væri mjög góð. Þannig að hann fjallaði fjárhag félagsbústaða, ég fjallaði fjárhag félagsbústaða, það fjallaði fjárhagsstöðu félagsbústaða til þess í greinargerðinni með þessari tillögu, þannig að þetta á fullt erindi á fundinum og það er ótrúlegt að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi skuli með einhverjum hætti reyna að taka undir og reyna að styðja þá ótrúlegu gjörð forsetans að reyna að stöðva umræður hér á fundinum fjárhagsstöðu félagsbústaða. Jafnvel þó Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi, hann sagði að staða félagsbústaða væri góð, það hugnaðist forsetanum, ég sagði annað og þá átti að banna þá umræðu. Þannig að forsetinn, það stenst enga skoðun fundarstjórn forseta í þessu máli en athyglisvert að sjá að hann sem er náttúrulega gamall háttur sósíalista að vilja stöðva umræðu sem þeim þykir ekki góð. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veitir það ansvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi.
Já, ágæti forseti, ég gleymdi því áðan að því að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon sagði minni mig að afstaða forseta í þessum máli væri pólitísk, en ef einhver afstaða til húsnæðismála og til félagslegra húsnæðismála er pólitísk, þá er það pólitísk afstaða sjálfstæðismanna og hefur það verið það frá 1930 þegar sett voru lög verkamannabústaðakerfið og sjálfstæðismenn voru á móti því að það yrði leigu húsnæðiskerfi sem hefði verið best, kröfðist þess að það yrði séreigna húsnæðiskerfi. Þannig að sú saga, þessi mér líka að segja andúð á ákveðnum tegundum félagslegs húsnæðis, hún á sér cirka 90 ára sögu hér í borg. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvari öðru sinni Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég þakka bara Hjálmari Sveinssyni borgarfulltrúa fyrir að fara hér út víðan völl og fara 100 ára aftur í tímann til að færa rökkur í máli sínu. Ég tel nú bara að verkamannabústaðið hafi aðalatriðum gefist mjög vel, bara svo ég segi það. Auðvitað er þetta pólitík, við erum hérna ráðin í borgarstjórn til að ræða pólitík og það er ekkert að því, en ég fann að því að forseti fann ekki að því þegar Hjálmar Sveinsson sagði hér áðan í ræðu sinni að fjárhagsstaða félagsbústaða væri traust. Þegar ég kom síðan með aðra skoðun og vitnaði í ársreikninginn mér til stuðnings, þá var allt í einu alveg ómögulegt að ræða fjárhagsstöðu félagsbústaða hér í borgarstjórn. Greinileg mismunun sem byggist að pólitískri skoðun forsetans og það er miður að við skulum þurfa að hafa slíkt yfir okkur hér í borgarstjórn Reykjavíkur. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni og veitir þá ansvar Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég veit ekki hvort að þetta er að skemmta skrattanum, en svo sem hér situr gerðist sek það að fara að ræða fjármál félagsbústaða því að heill kafli í greinagerðinni með tillögunni fjallar fjármál félagsbústaða. Þannig að ég fór yfir það. Ég hélt að borgarfulltrúi Kjartan Magnússon væri að senda mér pílu þegar hann ræddi að borgarfulltrúar væri að tala fjálglega góða fjárhagsaðstoð. En hann var greinilega ekki að því, þannig að ég fegin því að það var alls ekki mín hugmynd. Rekstur félagsbústaða er náttúrulega hlutafélag og ekki nein deild innan borgarinnar, og ég vil sérstaklega ítreka að það gilda þetta félag, hlutafélagalög. Reksturinn er þungur og erfiður, en það er ekki síst af því að við hér í borgarstjórn búum við tregðulögmál að taka ákvarðanir. Það þarf að stilla þennan rekstur af út frá annars vegar leigu, hins vegar framkvæmdum og íbúðakaupum. Við það er ekkert óeðlilegt, en ég veit ekki, ég ætlaði að fara í ansvar við Kjartan Magnússon því ég held að hann væri að vísa til mín, en hann var það ekki, þannig að ég bara góð og fekk að ranta. Takk. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi. Forseti, góði borgarfulltrúar, ég vil bara þakka Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur fyrir ansvarið. Ég var eiginlega sammála bara öllu sem hún sagði og það var ekki kannski tími til að fara í það mikið á fundunum, en það er rétt sem borgarfulltrúin segir, það þarf að reksturinn er þungur og það þarf að stilla hann af. Við höfum fengið hvern ráðgjafahópinn á fætur öðrum núna nokkur ár í röð sem allir segja að það þurfa að auka tekjur félagsins, en borgarstjórn og velferðarráð og borgarstjórn þarf að samþykkja það og sú samþykkt hefur ekki fengist. Þess vegna er ljóst því miður að rekstur félagsins verður áfram þungur og ég held að við ættum oftar að ræða fjárhag félagsbústaða hér í borgarstjórn. Ef það er einhverjum ákveðnum pólitískum öflum á móti skapa við gerum það, þá ætti einmitt að vera ástæða til að gera það oftar. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvari. Telst þá ansvörum lokið undir þessa ræðu og næstur til þess að taka til máls er borgarfulltrúin Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það hefur margt komið fram í varðandi þessa tillögu sjálfstæðismanna varðandi sölu heimilda til félagsbústaða til að selja íbúðir þær sem þeir hafa í leigu. Mér finnst reyndar, tillagan virðist, nú hafa komið
upplýsingar fjármál og fleira eins og allir þekkja. Ég ætla ekki að fara inn á þann akkur núna en bendi á að í rauninni þetta ætti frekar að vera það bara kaupleigubústaðir eitthvað slíkt. Ég meina það félagsbústaðir sinna ákveðnu hlutverki hérna á Íslandi þar sem að við stöndum engan samanburð í hvora áttinu sem í rauninni. Það að leigumarkaður hérna eins og hann þar sem að fólk að leigja dýrum, dómum, þvottahús og bílskúra eða hvað það og hérna fólk sem að fólk stæðist valla greiðslumat til að borga leigu, svona almenna leigu á Íslandi. En samt sem áður þá gerir fólk það og þetta náttúrulega verið að hlúa þessum viðkvæmasta hóp enn og aftur í leigjendahóp sem eru mikið til líklega öryrkjar og fólk sem hefur ekki burði, hvernig sem það litið til þess að borga leigu á almennum markaði. Og eins og sjáði áðan þá bara verður að horfa á þetta kannski svolítið í heild sinni að í landi þar sem að vextir jaðra við okurvexti ef við miðum bara við Evrópu og önnur lönd í kringum okkur, vaxtastig þar versus hér og síðan leigu málin þar sem að leigan gríðarlega há og það lítið öryggi og allt það. Hérna eru fasteignafélög að hirða upp eignir sem þeir leigja út. Nú ég ekkert að fara að hallmæla einkarekstri þannig per se, fólk þarf að hafa ávöxtun síns fjárs og allt það, en það gefur augaleið að með því að fara að selja eignir félagsbústaða þá verið að leggja niður félagsbústaði svona hægt og rólega. Því að hversu margar eignir mega þeir selja? Ekki bara best að setja bara félagsbústaði, bara allar eignir bara á sölu, breyta þeim bara í fasteignafélag og það verður bara selt á einu bretti. Þá líklega eru allir fjárhagserfiðleikar félagsbústaða úr sögunni til framtíðar í rauninni. Ágætur borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir minntist hérna á ömmu sína áðan og yndisleg saga og allt það, þessu til stuðnings. Ásamt fleiri og að 98% Íslendinga vildu gjarnan eignast sitt eigið húsnæði. Ég meina hver myndi í svörum í skoðanakönnunum myndi segja nei, ég eiginlega bara hef engan áhuga því að eignast mitt eigið húsnæði, ég vil bara leigja. Ég efast að það sé nokkur sem að myndi svara því með nokkur réttur á því. Auðvitað vilja allir eignast sitt eigið húsnæði en hér það sem ansi erfitt að eignast húsnæði og vaxtastefnan eins og allir vita hefur nánast dæmt ungmenni bara til að vera heima hjá foreldrum fram á miðjan aldur liggur við og þannig að þetta svo stórt mál. Svo ef við tökum raunveruleikann bara inn í málið líka þá þurfa líka, það þarf fyrst og fremst varandi fjárhagsstöðu félagsbústaða, þá kannski þarf líka að fara svolítið ofan í stöðu þeirra sem eru nú þegar að leigja íbúðir hjá félagsbústöðum. Getur verið að þarna þurfa að taka til hendinni, fólk að leigja hjá félagsbústöðum sem kannski hefur ekki þörf á því, ekki lengur, þurfa ekki að vera einhverjar reglur, þarf ekki að fara í gegnum, þarf ekki skapandi hugsun og ákveðna nýsköpun í það að skoða félagsbústaði svolítið heildstætt með það í huga að hægt sé að minnka á biðlistum með því að fara eins og ég sagði í gegnum að hafa einhvers konar verkferla eða þarf greiningar á því hverjir hafa rétt á því að leigja hjá þeim. Svo það önnur umræða hvort að ég hækka leigu, hvort að ég vera einhverjar breytingar á skipulagi eða hvernig sem það En eins og ég segi, það bara og ég bara eins og staðan á Íslandi, eins og ég kom inn á áðan, að þess mun heldur þá enn ríkari þörf fyrir stofnanir eins og félagsbústaði, fyrirtæki. Vegna þess að senda þetta fólk sem eru skjólstæðingar félagsbústaða inn á almennan leigumarkað eða bara inn á kaupmarkað í rauninni, því að gefa þessu fólki kleift að kaupa sínar íbúðir eins og kom hérna fram áðan, að þá þarf einhverjar sértækar aðgerðir líklega til þess. Því að eins og borgarfulltrúi Alexander Briem kom inn á hérna fyrr í umræðinni, að þá svo ég sletti með leyfi forseta að þá meikar það engan sens að ef þau geta keypt íbúðir á eðlilegu bara markaðsverði hjá félagsbústöðum að þá getur þetta fólk líka keypt íbúðir á almennum markaði og þá spurning með forsenduna fyrir því okkur viðkomandi þá yfir höfuð að leigja hjá félagsbústöðum.
mín tillaga svo að það þarf að skoða málið í heild sinni og fara miklu betur í gegnum þær forsendur sem að fólk að leigja hjá félagsbústöðum. Þetta fyrst og fremst, eins og ég skilði allavega, þá ætti þetta fyrst og fremst að vera ákveði úrræði fyrir þann hóp sem að sérstaklega þarf á því að halda. Og það fólk sem að getur keypt sér öryrki sem að með öryrkjabætur, ég veit ekki hvort að öryrkjabætur náir hreinlega bara lágmarks grunnframleiðslu við það og þó, en að hann sé að fara að kaupa sér, viðkomandi sé að fara að kaupa sér fasteign upp á 10 milljóna með vexti eins og þeir hafa verið og eru, sem betur fer reyndar á niðurleið, en hversu langt þeir fara. Það líka eitt í þessu, svo ég bara tala vexti almennt, sem er kannski rót til að öllum þessum vandræðagangi félagsbústaða og annara sem að umsýslu með eignir og annað, og ástæði fyrir hækkandi húsnæðisverði og leiguverði í kjölfarið, að það eru náttúrulega vextirnir. Ég vann í bankastofnun í Laugaveginu fyrir áratugum síðan, rúmlega 20 og þá mann ég eftir því að þá var fólk að koma að greiða húsnæðislán og afborgan var eitthvað 3.000 krónur og vextir og verðbætur hátt í 20.000 krónur og þetta var 1980 eitthvað. Það hefur í sjálfu sér mjög lítið breyst alla tíð síðan í rauninni. Þannig að þetta erfitt mál. En enn og aftur að tillögu sjálfstæðismanna að þá held ég að hún allt of einföld, hún svona eins og að selja einhverja draumsýnd, hún fjallar í rauninni það að leggja niður félagsbústaði og þar með þá væntanlega það þjónustu sem að það fyrirtæki á að veita sínum skjólstæðingum. Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar og fyrst til þess að veita ansvar borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Ég fell frá ansvarinu mínu. Þá veitir ansvar borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, ég veit bara hreinlega ekki hvaða tillögu ágæti borgarfulltrúi Flokks fólksins var að lesa. Að því hvergi í tillögunni stendur að það standi til að leggja niður félagsbústaðakerfið. Það ótrúleg ályktun. Hún svo galin og svo kolröng að hálfa væri nóg. Það bókstaflega stendur á mörgum stöðum í þessari ágætu greinargerð að ætlunarverkið sé að losa fé til þess að hjálpa, til þess að veita félagsbústöðum fjárhagslegt svigrúm til þess að halda áfram að vaxa. Það sama og að leggja niður? Þetta alveg fáránleg ályktun og svo fáránlega, ég verð bara einfaldlega að sérstaklega bara stoppa þetta hér. Þannig að nei, það ekki planið og ég ítreka aftur að í öllum þeim löndum sem ég að taka sem dæmi hér hefur það gengið misfarsanlega en oft mjög farsanlega að halda áfram að reka sterkt félagslegt húsnæðiskerfi en samt hjálpa lágtekjuhópum að eigna sitt eigið húsnæði. Ég spyr, engin leið hér fyrir fólk að sjá það fyrir sig að þetta sé hægt hérna? Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar. Svara þá ansvari borgarfulltrúin Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágæti borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Jú, tillagan lítur að málið það, ef þú selur ákveðin hluta, hvar ætlar að setja mörkin á því að hversu margar íbúðir má selja? Mega ef einhverjir geta keypt, með það ekki bara allir kaupa, með einhverju sérstækum stuðningi eða slíku. Mér finnst, ég reyndar tek algjörlega undir þá hugsjón að veita efnaminna fólki að gera því kleift að eigna sitt eigið húsnæði, að sjálfsögðu. En að gera það með því að selja í burtu þær fasteignir sem eru á markaðnum fyrir þá sem að verst standa fjárhagslega, varandi leigu. Það finnst mér galið, þá að vera að ganga inn á talandi biðlistana sem að borgarfulltrúi myndist á hér áðan, eða allavega kom fram hér í umræðunni fyrr, að þá skil ég ekki hvernig það á að hjálpa biðlistum ef að þú selur ákveðin hluta fasteignana úr leigufélagi eins og félagsbústaðir eru. Hvernig kemur það inn á biðlistana? Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari. Veitir það ansvar öðru sinni Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi.
Já, það þá einfallega þannig að ólíkt þeirri lausn ágæti forseti sem að borgarfulltrúinn hér var að leggja til áðan sem var að fara að rýna ofan í þá sem búa hjá félagsbústöðum og kasta þeim út sem að þykju of tekjuháir, að þá þessi tillaga sem að hér fyrir hendi að leggja það til að í staðinn hjálpi þeim sem eiga mögulega einhvern sens á því að eignast íbúðina sem búa í að eignast hana svo að það sé hægt að halda áfram stækkun kerfisins. Skilur við. Þannig að þetta rosalega skýrt og það eins og ég segi, það kemur ég skil ekki hvers vegna borgarfulltrúar meirihlutans geta ekki ímyndað sér það að hérlendis í þessari borg sé hægt að vera með sterkt félagsstætt húsnæðiskerfi en líka að hjálpa lágtekjuhópum til eignamyndunar. Það verður eins og þegar fólk haldi að hér sé einhver sérstakar íslenskar aðstæður. Það allt í lagi að benda á vandamál en stundum þarf fólk líka að koma með lausnir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið ansvari og þá svarar ansvari öðru sinni Einar S. Guðmundsson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Jú, hérna í borginni einmitt þetta tvennt. Það félagslegt húsnæði og síðan almennur kaupmarkaður. En að fara að blanda þessu tvennu saman finnst mér ekki rökrétt, bara hreint útsagt. Ég þekki til aðeins í ég veit hvernig í Gautaborg, þar verið þar svolítið og samt öðru, að þar eru til dæmis heilu hverfin sem eru til dæmis bara, ég man þetta einu hverfi sem ég kom í, það var bara eitt lítið hverfi sem var í eitt Stenaline, siglinga skipafyrirtækis. Þetta kemur líka inn á samfélagslega ábyrgð, við tökum bara boltan aðeins lengra, að kannski vantar meiri samfélagslega ábyrgð hérna á Íslandi eins og hver sæi fyrir sig til dæmis ef að Eimskip myndi kaupa hérna hverfi í Reykjavík og hafa það til útleigu. Fólk ekkert að kaupa þar íbúð því að þá ertu búin að kipa stoðunum undan því kerfi sem verið að byggja upp. Þetta félagsbústaðir eru leigukerfi eða leigufélag og alltaf sér að fara að selja út úr því. Það miklu frekar að stofna bara annað félag og taka á fjárhagsvanda félagsbústaða með öðrum hætti. Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur lokið að svara ansvari öðru sinni og þá ansvörum lokið undir þessari ræðu og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, líkt og hefur margsins komið fram hér í máli borgarfulltrúa meirihlutans í dag, að þá verið að fella þessa tillögu í nafni kerfisins en ekki fólksins. Þessi borgarstjórnar meirihluti sýnir það hér í verki að þetta snýst kerfið, ekki fólkið, kerfið. Hvar væri kerfið án svona góðra kerfisvarða? Mér þykir það mjög lýsandi líka að borgarfulltrúar meirihlutans hérna virðast einhvern veginn spyrja aftur og aftur, snýst þessi tillaga að hjálpa fólki eða búa til peninga fyrir félagsbústaði? Og þessi spurning, að hún skuli annað borð vera bara spurð, finnst mér lýsa bara mjög vel á hvað villigötum borgarfulltrúar meirihlutans eru í þessu máli. Af því að nú ætla ég að vera rosalega skýr. Að þegar þessi tillaga, hún snýst það að hjálpa fólki. Og þegar við hönnum kerfin okkar þannig að þau raunverulega hjálpa fólki, þá kemur það oftast, ef ekki alltaf, best út bæði fjárhagslega, fyrir kerfið sem og fyrir fólkið sem að kerfin eiga að þjóna. Þannig eru góð kerfi. Og það ótrúlega mikilvægt að þora að þegar við sjáum að við erum með kerfi sem að einungis 1% á ári kemst út úr á almennan vinnumarkað, að það kerfi ekki að virka og að þora að fara í breytingar svo kerfi sé raunverulega að þjóna fólki en ekki bara sjálfu sér. Vegna þess að eins og hefur verið rosa mikið talað þú veist, hvað verður félagsbústaði með nógu mikið fjármagn til þess að halda að kaupa, snýst, hvernig fá þeir þessa peninga? Munum hvaðan félagsbústaði kemur á annað borð. Það kemur frá fólki.
Það kemur frá skattgreiðendum. Það eru skattgreiðendur sem að fjármagna þetta kerfi. Við erum að leggja það til hér í dag. Að þetta opinbera fé, þessi opinberi stuðningur, sama hvort segjum í gegnum félagsbústaði eða með þá samvinnu við ríkið eins og er líka lagt til að hér verið farið af stað með, fari raunverulega í það að hjálpa lágtekjufólki upp úr fátækt til frambúðar. Það er það sem þessi tillaga snýst Og það að þvæla þessari tillögu í eitthvað allt annað og reyna að snúa út úr og vera með þennan fyrirslátt sem ég hef heyrt í dag, mér finnst það bara ódýrt og mér finnst það lélegt og mér finnst það bara marks það að hér er fólk helst að verja kerfið en ekki að reyna að hjálpa fólki. Allavega, annars sem ég vil líka bara koma inn á, af því að ég er búin að segja þetta nokkur sinnum, alls þar sem að þetta úrræði er við lýði sem er víða í hinu vestræna heim, nota bene, hefur það leitt til þess að fólk hægt og bítandi eignast íbúðirnar. Þannig að þetta er ekki þannig að við sem að fara að vera með einhver fjölda uppkaup og kerfið sem var að leggja niður, það væri þá nýlunda, það væri þá í fyrsta sinn, höfum það á hreinu. Þannig nei, það er á engan hátt verið að leggja það til hér að leggja niður félagsbústaði. Það er bara fáránlegt að fara þangað jafnvel. Alls þar sem þetta hefur verið gert, hefur þetta verið þannig að fólk kaupir jafnt og þétt. Þetta hefur bara orðið til þess að aðstoða fólk og halda líka uppi sterku félagslegu húsnæðiskerfi og ef að borgarfulltrúar meirihluta sér trúa því einfaldlega að það sé ekki hægt, þá er til marks þeirra eigin takmörkun, segi ég. Af því ég trúi að það sé hægt og þangað vil ég fara. Þannig að, þetta er nú búin að vera meiri umræðin hérna. En tillagan, hún er nefnilega bara mjög hógvær. Hún leggur til þess að Reykjavíkurborg fari það að hanna útfærslu á þessu kerfi og fari í samvinnu við ríkið það að nýta opinbert fé betur svo það raunverulega hjálpi fólki og fátækt. Hér hefur verið tíðrætt, já en vill fólk ekki leiga og húsnæðismarkaðurinn hann er bara svo slæmur að fólk getur ekki leigt og þetta hefur verið mikið, umræðurnar hafa verið mikið hér á þessum nótum. Raunveruleiki fólks sem að býr í félagslegu húsnæði í dag er bara einfaldlega sá að það er ekki að fara að sjá fram á það að nokkuð tíman komast út úr þessu félagslega húsnæði. Það er bara staðreyndin. Og það er líka bara raunveruleg staðreynd, bara einföld staðreynd, að það munar ótrúlega mikið hreina eign fólks á eftirlaunaárunum, bara það hvort það hafi náð að kaupa sér íbúð 10 árum undan, 20 árum undan, 30 árum undan. Þetta er bara staðreynd. Það er besta lyftistöng sem við höfum hérlendis með við íslenskar aðstæður, með við húsnæðismarkaðinn eins og hann er í dag, er það að hjálpa fólki að eignast sína fyrstu íbúð og eignast sína eigin eign. Það er bara staðreynd. Hér er ég að bjóða þessum ykkur borgarfulltrúum meirihlutans upp á tillögu þar sem að þið fáið að leggja ykkar mark á, koma með ykkar fingraför í hvernig hún er útfærð til þess að hjálpa fólki, til þess að komast út úr vítahring fátæktar og vera fast í íbúðum félagsbústaða. En nei, hér hefur fólk ekki hugmyndaflugið í þetta. Og það þykir mér bara virkilega sorglegt og mér finnst það sýna bara í verki hvar hugur borgarfulltrúa meirihlutans er. Hann er með kerfinu en ekki með fólkinu. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Fyrst til þess að veita ansvar er Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, þessi tillaga myndi koma í veg fyrir fjölgun félagslegra íbúða og raun fækka þeim. Þetta myndi ekki fjárhagslega styrkja félagsbústaði því þeir þyrftu að kaupa inn íbúðir í staðinn á markaðsverði nema það ákvörðun sé að fækka íbúðum félagsbústaða sem að er ekki í þá markmiða félagsins. Það myndi koma niður á fátæku fólki, það myndi ekki verið þeirra þá, heldur myndi koma niður á fátæku fólki. Þessi tillaga þjónar því hvorki kerfinu né fólkinu. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar. Svara það ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti, eins og ég er búin að ítreka hér margsins dag, þá eru það vegna lélegrar útfærslu þessa meirihluta ef það myndi ske. Vegna þess að alls staðar annars staðar, þar sem að þetta er við lýði og hefur margsinnis bara yfirleitt mjög farsarlega, hefur það ekki leitt til þess að félagslegu kerfin, húsnæðiskerfin málni undan, heldur betur ekki. Þannig að bara nei, þetta er bara rangt. Og stundum er það þannig að þegar fólk þorir ekki að breyta kerfum, þótt að það blasi við að þau eru ekki að þjóna þeim tilgangi sem þau átt að gera upphaflega
og þau eru ekki að hjálpa fólki til sjálfshjálpar og þau eru ekki að hjálpa fólki að komast upp úr fátækt. Við erum jafnvel að lenda í því að sko, fólk þarf að búa eins og við vitum í sko, íbúðum sem svo löngum komið tími á viðhalda á en það er fullkomlega háð bara því hvort að félagsbústaðir leggi það eða ekki. Þetta er ekki kerfi sem að virka fyrir fólk. Þetta er ekki kerfi sem að hjálpa fólki. Og það þarf ekki að tíunda það er bara til gögn sem sýna það skýrt hversu mikið leigjendur, sérstaklega leigjendur félagslegs húsnæðis eru fastir áratugum saman. Einfaldlega vegna þess að það er enginn að reyna að hjálpa það með eignast íbúð. Fólk er bara að reyna að hjálpa kerfinu að stækka. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að svara. Veitir það ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björk Guðjónsdóttir? Forseti, þetta er rangt. Þetta ber vott takmarkaðan skilning á því hvernig núverandi kerfi virkar, núverandi húsnæðiskerfi virkar. Þetta er ekki í þágu fátæksfólks. Þetta er ekki í þágu því að fjölga félagslegum íbúðum og þetta er ekki í þágu neinna þeirra markmiða sem félagsbústaðir ganga út á. Takk. Dóra Björk Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágætið forseti, þarna hitti Dóra Björk Guðjónsdóttir borgarfulltrúin naglann á höfuðið. Hún var að tala um núverandi kerfi. Núverandi kerfi, sagði hún. Ég er búin að segja það margsinnis hér í dag. Ég er að tala um að breyta núverandi kerfi, þannig að það hendi betur. Þannig að við erum að reyna að búa til nýtt, betra framtíðarkerfi sem byggir á reynslu erlendis og hérlendis. Erlendis frá og hérlendis, það er það sem ég er að reyna að lagði til hérna fyrir borgarstjórnarfundin í dag og það er tillagan sem að borgarfulltrúinn ásamt öðrum borgarfulltrúum meirihlutans er að fella. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni og næstur til þess að veita ansvari borgarfulltrúinn Einar S. Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, sko ekki bara þú talar borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir talar hér um það sem hún vitnar í reynslu erlendis frá. Ég bara vil staldra aðeins við hérna, sko. Þetta bara fyrirgefðu hvar erlendis er verið að selja fasteignir úr félagslegu leigukerfi inn á, þú veist, þetta bara meikar enga sens. Þú rekur félagslegt leigukerfi eða þú bara með kaupleigukerfi. En að vera að blanda þessu tvennu saman, það er eitthvað að þar. Þetta er bara eins og var komið í raunverulega gengið frá verkamannabústaðakerfinu dauð á sínum tíma. Þá er komið inn einhvern veginn bakdæra megin með svona glórulausa tillögur að sko við verðum að halda í það félagslega húsnæðisleigukerfi sem er í gangi hérna á Íslandi, sérstaklega í ljósi þeirra aðstæðna sem eru hérna á Íslandi eins og ég nefndi áðan hérna í pontu, að við stöndust engan samanburð neins staðar við lönd í kringum okkur. Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Nú grunar mig ágæti forseti að borgarfulltrúin Einar Sveinbjörnsson hafi greinilega ekki lesið greinargerðina sem fylgir með tillögunni en þess að þar er ítarlega listað upp fjölmörg lönd með mismunandi útgáfum af þessu úrræði. Þannig að, jú, þar má svo sannarlega finna allskyns leiðir og útfærslur sem að hendar þá staðháttum þar sem við getum nýtt okkur til þess að útfæra nýtt kerfi sem að virkar betur til þess að ná þeim markmiðum að hjálpa lágtekjufólki upp úr fátækt. Það er það sem ég er að reyna að leggja til með þessari tillögu hér í dag og það er tillagan sem að borgarfulltrúar meirihlutans eru hér að fella. Höfum það á hreinu. Seinast en ekki síst að þó bara minn ég líka á að það er mikilvægt fyrir að því að sko, stjórnmálamenn hér eru ekki kosnir til þess að viðhalda kerfum sem virka ekki og ég bara sko, þóra fullira það að ef ég færi hér út og ég myndi fara að spyrja einhverja leigjendur félagsbústaða hvort viljið þið kerfi sem hjálpar ykkur að eignast ykkar eign eða vilja halda áfram í þessu, hvað heldur það myndi segja? Og fyrir hvern eru við hér í dag? Hver er tilgangur stjórnmálamanna? Er það að verja kerfið eða breyta kerfinu svo þau virki fyrir fólkið? Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar og veitir þá ansvar borgarfulltrúin Einar S. Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég er Sveinbjörn Guðmundsson, ég er ekki Einar Sveinbjörnsson veðurfræðingurinn en öðru að þá hérna við erum kjörin til þess að þjóna
og tryggja hagsmuni fólks, við erum ekki kerfisins, ég meina hvað það? Það að selja íbúðir úr félagslegu íbúðakerfi líka ákveðið kerfi, þú þarft að hafa kerfi utan það, þannig að það líka kerfi, það verður að tala að koma þá, ef þú vilt fara í kerfis áttina, þá verður að fara að koma öðru kerfi inn í annað kerfi, þannig að ef við líta á þannig. En það sem eina sem ég að segja það, að við verðum að standa vörð félagslegt leigukerfi, húsnæðiskerfi fyrir verðsetta hópa í þjóðfélaginu, og með því að selja fasteignir út úr þessu félagslega kerfi, þá er ekki verið að þjónusta hagsmuni þeirra verst settu í borginni, heldur þvert á móti, það er verið að fækka þeim fasteignum sem eru til leigu og lengja þannig biðlistana. Það er miklu frekar hægt að fara og bara stofna nýtt félag kaupleigubústaði. Borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur lokið við að veita ansvar og biðst forseti afsökunar á því ef að farið hefur verið með rangt nafn, og forseti vill minna borgarfulltrúa á að virða tímamörkin og svara þá ansvari öðru sinni. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Ágæti forseti, ég veit ekki alveg hvað ég á að segja þetta oft, sko. Eins og ég segi, það er bara einfaldlega augljóst að þegar maður fer að kafa ofan í þessi mál í öðrum löndum, sem ég nefnilega gerði það, að þá eru margar mismunandi útfærslur á leiðum þar sem það er hægt að nýta kauprétt, það er hægt að nýta kaupleigurétt, það er hægt að gera ýmislegt sem varðar að útvega hagstæða fjármögnun. Og í raun og veru snýst það alltaf bara á markmiði bara að vera það að nota opinbert fé til þess að stækka kerfið og viðhalda kerfinu, eða er markmiði að nota opinbert fé til þess að hjálpa fólki úr vítahring fátæktar? Og hvernig við hönnum kerfin og hvert við setjum fjármagnið og í hvað fer svolítið eftir í hvort við sem að reyna að berjast fyrir kerfinu eða erum við að reyna að berjast fyrir fólki. Það er bara þannig. Og ég hvet alla borgarfulltrúa meirihlutans og aðra þá sem að kunna vera uppfyllur að efa ennþá eftir þessu umræðu að bara einfaldlega kynna sér hvernig þetta er gert erlendis. Af því að vitið hvað, þetta er hægt. Þetta er hægt. Takk. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni og eru þá ekki fleiri undir þessum lið sem hafa óskað eftir því að taka til máls. Fundarsköp, borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson veitir hér stutta athugasemd vegna fundarskapa. Forseti, ég veit að forseta er í mun að halda borgarfulltrúum við efnið í ræðum sínum. En ég held að okkur gildir nú öllum orðið á mistök. Ég vil bara koma þeirri skoðun á framfæri hér að mér fannst að ræða borgarfulltrúa Kjartans Magnússonar alveg innan marka. Og mér finnst rétt að muna það að forseti er forseti allrar borgarstjórnar. Og ég held að borgarfulltrúinn hafi alveg gert grein fyrir því að ræða hans var ekki í neinu sérstöku ósamræmi við ræður annarra hér. Þegar koma að fjármálum félagsbústaða, greinargerðin sem liggur fyrir fundinum, hún fjallar sérstaklega fjármál félagsbústaða og ég held að þetta hafi verið alveg innan marka. Og mér finnst bara mikilvægt að við séum ekki, eða forseti sé ekki með frumhlaup og stöðvi ræður þegar menn eru í ham. Þetta var allt í góðu lagi. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita stutta athugasemd við fundarsköp og þessi athugasemd er móttekin og forseti minnir á að sjálfsagt er að ræða fjárhagsstöðu þeirra félaga sem eru til umræðu en það þarf ávallt að tengja við efni tillögunnar sem að liggur fyrir á dagskrá fundarins. Nú ef að fleiri hafa ekki óskað eftir því að taka til máls, þá göngum við til atkvæða þessa tillögu. Þá er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að gera leigjendum félagsbústaða kleift að eignast heimili sín borin upp.
Þau sem eru samþykkt tillögunni vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna að vera vinsamlegast gefi merki. Þau sem að sitja hjá. Þá er tillagan felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna gegn atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og það eru þá borgarfulltrúar Framsóknar og Viðreisnar sem sitja hjá. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá þar sem að það verður umræða sameinuð 2 tillögur. Það er tillaga númer 3 sem er tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins að hefja skipulagsferli vegna húsnæðisuppbyggingar á Geldinganesi og tillaga númer 5 í útsendri dagskrá sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins skipulag byggðar í Geldinganesi. Og þá er fyrstur á mælendaskrá borgarfulltrúa Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, tillagan sem Framsókn leggur hér fram í dag er tiltölulega einföld og kallast á við aðra tillögu frá Sjálfstæðisflokki. Við leggjum til að umhverfis- og skipulagssviði verði falið að hefja skipulagsferli vegna húsnæðisuppbyggingar á Geldinganesi með áherslu á íbúðauppbyggingu. Umhverfis- og skipulagssviði verði falið að gera tillögu að breyttu aðalskipulagi Reykjavíkur vegna þessa og umhverfis- og skipulagssviði verði einnig falið að beita sér fyrir því að hönnun og lega mislægra gatnamóta yfir Geldinganes vegna Sundabrautar verði útfærð þannig að gatnamótin anni umferð vegna íbúðabyggðar og tryggi leið hagsmuni fjölbreyttra ferðamáta. Og forseti, nú velta kannski einhverjir borgarfulltrúar því fyrir sér hvers vegna við erum að leggja þetta til núna. Því að við á síðasta borgarstjórnarfundi vorum við að ræða Úlfarsárdal og fyrirhugaða húsnæðisuppbyggingu þar og það er einfaldlega vegna þess að skipulagsmálin taka tíma og þó við bindum vonir við að sjá hreyfingu í uppbyggingamálum í Úlfarsárdal og Keldnalandið er framundan líka samhliða því og þar er heilmikil uppbygging og samgönguáætlanir höfuðborgarinnar og höfuðborgarsvæðisins styðjað við uppbyggingu á báðum stöðum og þetta er svona það sem er kannski næst í tíma og það að því fólk hefur nú verið að hér úti í bæ og hér í borgarstjórnarsalnum reynda líka að gagnrýna það að þetta muni hafa áhrif á umferðarflæði í borginni, uppbygging í Úlfarsárdal. Þá kannski rétt að nefna að í Keldnalandinu er gert ráð fyrir 6.000 störfum og það er gríðarlega mikilvægt að hafa það í huga þegar við erum að ræða húsnæðisuppbygginguna austar í borginni að það verður vonandi þá minna álag á samgönguinnviðum frá því hverfi vestur eftir borginni og austurborgin verður þá sjálfbærari störf, verslun og þjónustu. En eins og ég segi, þetta tekur langan tíma, skipulagsmálin og það er því ekki seinna vænna en að horfa aðeins lengri inn í framtíðina og taka ákvarðanir núna sem að varða leiðina. Og núna er vinna við valkostagreiningu legu Sundabrautar og hún er langt komin og það liggur fyrir að taka ákvörðun það hvar Sundabrautin fari yfir Geldinganesið og hvernig mislæg gatnamót á Geldinganesi verið hönnuð. Og þar eru ýmsar gerðir mislægra gatnamóta sem koma til greina og vegagerðin hefur til skoðunar, allt eftir þeim umferðarþunga sem að gatnamótunum er ætlað að anna og hvernig nær umhverfið er skipulagt. Og Reykjavíkurborg vinnur í þéttu samstarfi við vegagerðina þessi mál og núna er afar mikilvægt að Reykjavíkurborg lýsi yfir skýrri afstöðu sinni gagnvart vegagerðinni að gatnamótunum yfir Geldinganes sé ætlað að anna umferð fyrir íbúabyggð og að tryggt verði að hjóla og gönguleiðir séu hannaðar samhliða. Sem sagt ekki gatnamót sem að eigi einfaldlega anna umferð þeirra sem að væri að sækja þarna útivistarsvæði. Við vitum alveg að Sundabrautin verður ekki tekin í gagnið fyrir en 2032 í fyrsta lagi miðað við áætlanir stjórnvalda, en það er mikilvægt að tryggja þessa hagsmuni strax með skýrri afstöðu borgarstjórnar þegar verkefnið er á þessu hönnunarstigi sem það er í dag, af því að er að ræða þannig mannvirki að því verður ekki breytt eftir á.
Og ég skal alveg vera hreinskilinn með það að sú stefna sem að ráðið hefur í borginni á undanförnum árum og svona grundvöllurinn að aðalskipulaginu að þétta borgina dálítið og byggja samhliða uppbyggingu almenningssamgangna, hún ekki óskynsamleg. Og ég styð þá stefnu og ég held að í grunninn séu við flest hér í borgarstjórnarsalnum tiltölulega sammála að það sé skynsamlegt. En þau plön liggja fyrir og þessi tillaga ekki frávik frá henni í grundvallaratriðum. Bæði Geldinganesi það stórt að þar hægt að gera sjálfbært hverfi með störfum, verslun og þjónustu og með tilkomu Sundabrautar opnast ný samgönguæð inn í borgina fyrir alla ferðamáta. Og eðli máls samkvæmt þarf leiðannet almenningssamgangna að taka mið af þessu hverfi þegar það risið og sjálfsögðu þarf að gera ráð fyrir hjólreiðastígum og göngustígum og gera þetta mannvænt umhverfi. Á Geldinganesi væri hægt að nýta 150 hektara lands fyrir uppbyggingu og leið skapa dásamleg græn svæði og svo fer það eftir því hversu þétt yrði byggt, hversu margar íbúðir hægt að byggja og koma þarna fyrir. En ég held að við hljótum öll að sjá fyrir okkur blandaða byggð af fjölbílum og sérbílum, auk verslunar og þjónustu. Og miðað við þéttleika Breiðholtsins, sem nú dálítið þétt, þá 30 íbúðir á hektara og það myndi gefa 5.000 íbúðir á Geldinganesi, en líklega væri nú réttara að miða við talsvert minni þéttleika á þessu svæði, en nýta landið vel. Þetta dálítið stór ákvörðun af því þetta mikið land og ég veit að afstaða margra hérna inni mótast af átökum fyrri tíma þegar við vorum kannski skemur á veg komin með borgarskipulagið en við erum í dag. Í dag liggja fyrir byggingarheimildir til þéttingar borgarinnar og þær verða nýttar með tíð og tíma. Ártúnshöfðin farin af stað og þó ég óttist nú að sú uppbygging taki aðeins meiri tíma heldur en vonir standa til. Keldnalandið að þokast í rétta átt en það líka mikil vinna framundan og forseti þess vegna leggjum við þetta fram hér þó að það sé kannski líklegra að Úlfarsárdalur eða allavega hluti hans og Keldnalandi séu á undan í röðinni þá mikilvægt í ljósi þeirra vinnu sem stendur yfir þessa dagana hreinlega gagnvart Sundabraut að borgin þarf að taka sér stöðu í því verkefni og taka ákvörðun Geldinganesi núna. Og auðvitað þurfum við að vinna áætlanir samhliða þessu. Fjárfestingaáætlanir okkar og fjármögnunaráætlanir, við þurfum að vinna þær með nýjum hætti. Það mun reyna mjög á fjárfestingagetu borgarinnar og eins og við þekkjum þá kannski stærstu liðirnir sem að snúa að leik- og grunnskólum. Og þess vegna mikilvægt að gera fjárfestingaáætlun ekki bara til 5 ára eins og við erum að gera núna, heldur til næstu 20 til 30 ára. Og það þarf að gera fjármögnunaráætlun samhliða, áhættugreina og vanda allan undirbúning. En á endanum þá þetta einfaldlega pólitísk ákvörðun og það okkar að taka hana núna. Og ég skora því á borgarstjórn að samþykkja þessa tillögu og ekki vísinni bara áfram því að skilaboðin þurfa að vera skýr. Og ég í aðdraganda þessa nýja meirihluta þá birtist Flokkur fólksins sem mikill húsnæðismálaflokkur og nafni minn, ég treysti á því að þú situr hérna í salnum meðan ég skora á þig að borgarfulltrúan, þeir sem vilja sýna að þau standa fyrir húsnæðisuppbyggingu og séu tilbúin að beita öðrum og taka aðrar ákvarðanir en fyrri meirihlutar hér í borginni hafa treystist til þess að taka. Þeir ættu að greiða atkvæði með þessari tillögu. Húsnæðismálaráðherrann sjálfur hefur á Alþingi talað digurbarkarlega að það þurfi að ráðast í stórar ákvarðanir í húsnæðismálum og ég held að þetta sé skynsamlegt, sér í lagi vegna tímapressunar sem við erum í varðandi Sundabrautaverkefnisins, en síðan það náttúrulega, þetta ekki á næsta ári eða á næstu 5 árum sem við erum að fara í uppbyggingu þarna en þó eftir því sem Sundabrautaverkefninu vindur áfram þá verður að brýna að taka ákvarðanir fjárfestingar í innviðum á þessu svæði. Þannig að þetta tillaga Framsóknarflokksins og ég hef lokið máli mínu. Þá
Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, Geldinganesið er framtíðin. Geldinganes er gott framtíðar byggingaland sem við Reykvíkingar þurfum sárlega á að halda að brjóta undir lóðir. Og ég kynni hér tillögu okkar borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins þetta mál. Hún er svohljóðandi og við gerum örlitla breytingu á þeirri tillögu sem liggur fyrir fundinum og sem er breytingartillaga sem ég hef sendt til ritara fundarins, þannig að tillagan er svohljóðandi. Borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að hafist verði handa við skipulagningu framtíðar íbúðasvæðis í Geldinganesi með hliðsjón af skipulagsvinnu Sundabrautar. Sérstök áhersla verði lögð á að fyrirhuguð Sundabraut falli vel að framtíðarbyggð í Geldinganesi. Umhverfis- og skipulagsviði verði falið að leggja fram viðeigandi tillögur að breytingu á aðalskipulagi vegna málsins eigi síðar en vorið 2026 og annast aðra skipulagsvinnu eftir því sem þörf krefur. Og allir í borgarstjórn átt að gera sér ljóst að við glímum við mikinn húsnæðisvanda hér á höfuðborgarsvæðinu. Það er mikilvægt að Reykjavíkurborg stórauki lóðaframboð og standi þannig að sölu lóða að verð nýrra íbúða lækki verulega frá því sem nú er. Sem betur fer ræður borginni við miklu landrými sem hægt er að breyta í byggingarlóðir á skömmum tíma. Á sama tíma og borgin glímir við fjárhagserfiðleika er land ef til vill hið eina sem hún á nóg af. Lóðaskortstefna og ofuráhersla á þéttingu hefur þrýst upp húsnæðisverð í Reykjavík og stuðlaði því að verðbólga og stýrivextir hafa þróast á óhagfelldan hátt fyrir almenning. Stórauki framboð lóða væri til þess fallið að svara mikilli spurn eftir húsnæði, lækka húsnæðisverð og hjálpa til í glímunni við verðbólguna. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa bent á ýmsar leiðir til að auka lóðaframboð í borginni. Svo mikil uppsöfnuð þörf fyrir byggingaland að ljóst er að taka þarf ný hverfi til uppbyggingar sem fyrst. Smáskammtalækningar duga ekki lengur með takmörkuðu framboði dýrra íbúða á þéttingarsvæðum sem venjulegt launafólk hefur ekki efni á. Líta þarf til uppbyggingar í Úlfarsárdal, Keldnalandi, Kjalarnesi og Geldinganesi að þessu leyti. Sums staðar er hægt að breyta landi í lóðir á skömmum tíma. Annar staðar þarf að huga að framtíðarskipulagi enda ekki ráð nema í tíma sé tekið. Lengi hefur verið litið til Geldinganes sem framtíðar byggingalands en það hefur þó verið svona misjafnt menn hafa litið það misjöfnum augum hér í flokkunum í borgarstjórn. Ég er í þeirra hópi sem tel þetta vel til byggðar fallið á meðan það eru líka til borgarfulltrúar veit ég sem vilja alls ekki byggja og segja að byggð hafi aldrei þrifistar og vona greinilega að byggð muni aldrei þrifastar heldur. En Geldinganes hefur marga góða kosti. Þar má með góðu móti koma fyrir 7 til 10.000 manna byggð auk atvinnusvæðis. Á 9. áratugnum þá litu menn til Geldinganesins og vildu undirbúa byggð þar og það fór fram skipulagssamkeppni svæðið. Niðurstöður hennar voru kynntar í apríl 1990 með minnir að hafi borist 30 tillögur og það voru 3 tillögur verðlaunaðar sérstaklega og þær voru mjög góðar og það væri hægt að byggja á þessari skipulagssamkeppni, byggja á þessum verðlaunatillögum sem voru valdar þá, en auðvitað þarf að uppfæra þær og tengja við ýmislegt eins og umferðarmálin, samgöngumálin þarna eru og fleira. Geldinganes er 220 hektarar að flatamáli eða svipað og svæði sem afmarkast af Hringbraut og Snorrabraut. Best væri að vinna samhliða að skipulagi Sundabrautar og Geldinganes enda er brautin forsenda íbúðabyggðar þar. Og lengi var í rauninni haldið fram að hvort gæti varla án annars verið
sagt var, ég hef oft heyrt af skipulagsfræðinga segja að það sé ekki hægt að byggja í Geldinganesi fyrir en Sundabraut komin, hún verða þjóna nesinu, en svo hef ég líka heyrt í haldið fram þegar maður skoði arðsemisgreiningar Sundabrautina að hún yrði fyrst í arðbar fyrir alvöru þegar að vera tekið gert ráð fyrir byggði í Geldinganesi, þannig að Geldinganes hjálpar til við arðsemi Sundabrautar og byggðin væri auðvitað ómöguleg ef það var ekki góð samgöngutenging sem felst auðvitað í Sundabraut. Nú, þetta eitt af þeim málum sem hefur margoft verið rætt hér í borgarstjórn og auðvitað tekist á þessu kjördæmabili höfum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins tvisvarsinnum lagt fram tillögur að hefja þessa skipulagsvinnu og búa þannig í haginn fyrir nýtt hverfi þegar það kemur ásamt Sundabraut. Við lögðum fram tillögum þetta í október 2022, einnig í mars 2024 og í bæði skiptin voru þessar tillögur felldar af meirihlutanum og þá með fulltingi borgarfulltrúa Framsóknarflokksins sem lögðust gegn þessu tillögum og tóku þátt í að fella þær. Og það er svona mikið ánægjuefni að borgarfulltrúa Framsóknarflokksins hafi séð ljósi í þessum efnum og séu núna tilbúnir til að standa að þessari tillögu. Þessar tillögur sem liggja fyrir fundunum frá Framsóknarflokki og Sjálfstæðisflokki, þær eru mjög svipaðar og verða vonandi samþykktar. En eins og ég segi, borgarfulltrúar vinstri flokkana virðast þó hafa neikvæða eða minnsta kosti mismunandi afstöðu til framtíðarbyggðar í Geldinganesi. Ég þykist þó vita að borgarfulltrúi Flokks fólksins í fyrri umræðum þá held ég að Flokkur fólksins hafi stutt byggð í Geldinganesi og vonandi hann enn þeirrar skoðunar. Margir viðurkenna að svæðið sé líklegt byggingarland til framtíðar, þetta sé bara spurning tíma. En svo veit ég líka að sumir eru beinlínis andvígir íbúðabyggð þarna og vilja helst nýta svæðið til grjótnáms og skógræktar. Og einhvern tímann kom hér fram það sjónarmið, held ég þegar við fluttum tillöguna í upphafi kjörtímabilsins í október 2022, að ekki mætti byggja upp Geldinganes á sama tíma og Keldnaland og þá var vísað í svonefndan samgöngusáttmála og sagt að ef það ætti að fá gott verð fyrir Keldnalandið þá mætti ekki spila út á mörgum lóðum í einu. Það yrði sem sagt að halda íbúðaverðið háu þar sem að veri ætlunin að fjármagna stóran hluta samgöngusáttmálan með lóðaverði úr Keldnalandinu og að þessar ástæðu væri óæskilegt að byggja stórt úthverfi samtímis. Ég er algjörlega ósammála þessari skoðun en hún reyndar lýsandi fyrir húsnæðisstefnu vinstri meirihluta að það eigi að viðhalda lóðaskorti til þess að sem best verð fáist fyrir byggingarlóðir í því hverju sem hefur verið að spila út þeim tíma, þar sé Keldnalandi, og þannig er lóðaverðið haldið uppi til að tryggja sem mestan afrakstur hins opinbera við lóðasölu til almennings. Þetta og þarna er rauninni viðurkennt með að gott framboð lóða hagstæðu verði í öðrum hverfum myndi lækka lóðaverð og ganga gegn áðurnefndri stefnu. Þessi stefna sem ég lýsti, lóðaskortstefnan, er algjör svona kerfisstefna, þjónar ekki almenningi. Við viljum auðvitað að almenningur í Reykjavík geti keypt íbúðir á sómasamlegu verði. Þannig að slík lóðaskortstefna gengur í berhögg við hagsmuni allra sem hyggja á íbúðarkaup, ekki síst ungs fólk sem vill fjárfesta í eigin húsnæði en hefur lítið á milli handana. Lóðaskortur stuðlar auðvitað háu lóðaverði sem leiðir af sér hátt húsnæðisverð. Og húsnæðisvandinn verður ekki leystur á meðan húsnæðismál í Reykjavík eru föst í slíkum vítahring. Því segi ég borgarfulltrúar góðir, við skulum horfa til framtíðar, við skulum horfa fram á við skulum leitast við að skaffa borgarbúum margar sem flestar nýja lóðir í því skyni að sem flestir geti reist sér þak yfir höfuðið og á viðráðanlegu verði. Og stóraukið lóðaframboð frá því sem nú er og lækkun á lóðaverði er besta leiðin til þess. Og í því skyni hljótum við að líta til Geldinganes enda ekki ótakmarkað lóðir sem við höfum í þeim hverfum sem við erum nú þegar að skipuleggja.
Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, hér hefur í raun lengi ríkt neyðarástandi í húsnæðismálum. Borgaryfirvöld hafa borið ábyrgð á þessu ástandi með afar einhæfri byggðaþróun og einstrengislegri ofþéttingarstefnu, þar sem nær öll uppbygging hefur farið fram vestan Elliðaáa á dýrum þéttingarreitum. Á örfáum árum margfaldaði slóðaverð í höfuðborginni sem í kjölfarið varð upphafið að einhverri mestu óðaverðbólgu á húsnæðismarkaði sem getur hér á landi. Það segir sig sjálft að margföldun á lóðaverði skila sér hratt út í verðlagið, hvort sem er að ræða fasteignakaup eða leigumarkað. Slík óheyrileg hækkun á húsnæði hefur komið þetta harðast niður á ungu fólki sem að stofna fjölskyldu og heimili og á þeim sem minnst hafa milli handana. Á sama tíma og borgaryfirvöld hafa skapað þetta neyðarástand hafa þau neitað að úthluta lóðum úr landi borgarinnar sem á endanum er þó landsvæði borgarbúa sjálfra. Hér er því að ræða fullkomlega heimatilbúinn vanda borgaryfirvalda. Síendurteknar glærusýningar og rándýrir auglýsingabæklingar borgaryfirvalda íbúðauppbyggingu í gegnum tíðina leysa ekki þennan vanda. Það er því löngu orðið tímabært að meirihlutinn fara að átta sig á alvarlegum afleiðingum einhæfrar byggðarþróunar og ofþéttingarstefnu. Lóðaskortsstefna meirihlutans hefur fyrir löngu snúist upp í andhverfu sína og leitt til mestu dreifingar í byggðar í sögu Reykjavíkur. Það kemur best fram í því að fólk hefur flúið til nágrannasveitarfélaga og til bæjarfélaga á suðvesturhorninu. Það er því orðið löngu tímabært að borgarbúar fá að njóta þó ekki sé nema lítils hluta af sínu eigin landsvæði til að hraða íbúðaruppbyggingu og draga úr óheyrilegum og stöðugt hækkandi kostnaði við það að koma sér þaki yfir höfuðið. Til að hraða uppbyggingu og leysa þann húsnæðisvanda sem blasir við og fyrirséð að muni aukast á næstu misserum er mikilvægt að farið verði gagngera endurskoðun á aðalskipulaginu þannig að hægt verði að úthluta lóðum sem fyrst á Geldinganesi. Þar eru gríðarleg uppbyggingartækifæri. Geldinganesi í eigu Reykjavíkurborgar, það 220 hektarar á stærð og samsvarar öllu því svæði sem nær frá Ánanustum og að Rauðarárstíg og frá Sæbraut að Hringbraut. Úthlutun lóða í Geldinganesi sem í eigu Reykjavíkurborgar myndi þannig stórauka framboð á byggingarlóðum á viðráðanlegu verði og hafa afgerandi jákvæð áhrif á íbúðar- og leigumarkaði. Mikilvægt að endurskoðun aðalskipulags verði hraðað svo hægt að skipuleggja byggð í Geldinganesinu. Sundabrautin forsenda slíkrar byggðar og myndi draga úr því ófremdarástandi sem nú ríkir í umferðarmálum höfuðborgarinnar. Hún myndi létta á umferðarþunga á Gullinbrú, Höfðabakka og Ártúnsbrekku, dreifa umferðinni, auka umferðaröryggi, stytta vegalengdir og draga úr umferðarmengun og ef til hamfara kæmi yrði hún síðast en ekki síst mikilvæg öryggis- og flóttalið. Með tilkomu Sundabrautar yrði Geldinganesið og Grafarvogur í nokkurra mínútna akstursleið frá Laugarnesi og miðbæ Reykjavíkur. Það er því ekki eftir neinu að bíða að borgarstjórn fara að bretta upp ermarnar, snúa vörn í sókn og hverfi frá þeirri óheillaþróun og skipulagsstefnu sem hefur verið við lýði í allt of langan tíma. Og hefjist án tafar handa við að skipuleggja byggð í Geldinganesi sem í eigu borgarinnar sjálfrar og býður upp á frábært tækifæri til uppbyggingar fjölmennrar og fjölbreyttrar íbúðarbyggðar. Forseti, það heil 8 ár síðan ég lagði fram tillögu þess efnis að íbúðarbyggð yrði skipulögð í Geldinganesi. Vonandi tekur það ekki 8 ár í viðbót að hægt verði að skipuleggja byggð þar. Þá
hefur borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum öll hjartanlega sammála mikilvægi húsnæðisuppbyggingar og auka framboð á bæði byggingarlóðum sem á að styðja við húsnæðisuppbyggingu. Samstarfsyfirlýsing Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokksins, Flokks fólksins og Vinstri grænna kveður einmitt á að hefja undirbúning á uppfærslu aðalskipulags með áherslu á samgönguinnviði og framtíðaruppbyggingu til næstu áratuga. Fram hefur komið að meðal sjónarmiða eru í hvaða röð eigi að byggja upp þau svæði sem laus eru í og við borgina. Undir í því máli eru næstu mögulegu áfangar í Úlfarsárdal umfram það svæði sem þegar eru á aðalskipulagi, en fyrir liggur að við ætlum að hefja undirbúning uppbyggingar á því svæði á Höllum eða svokölluðum M22 reit í Úlfarsárdal sem og víðar í samstarfi við verkalýðshreyfinguna. Hefur líka komið fram að undir eru einnig Geldinganes, Kjalarnes, Örfirisey og fleiri svæði. Ég lít svo á að Framsóknarflokkur og Sjálfstæðisflokkur séu með framlagningu þessara tillagna að lýsa stuðningi við þá vegferð sem ávörpuð í okkar samstarfsyfirlýsingu og það þá hið besta mál. Jafnframt viljum við styðja við uppbyggingu á ríkislóðum og á þeim lóðum sem hafa verið í undirbúningi og reikna ég með stuðningi þeirra við þá vegferð sem vilja fjölga íbúðum hratt og örugglega og nefni ég sérstaklega Grafarvoginn í því efni en þar eru tilbúnar 340 íbúðir eftir yfirferð yfir athugasemdir íbúa. En byggingamagn hefur verið minnkað hartnær þriðjung úr 476 í 340. Það vöntun á minni uppbyggingarlóðum eins og hér verið að þróa og þessi vinna liður í húsnæðisátaki sem snýr að því að flýta húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík. Við erum því að leggja áherslu á margar lausnir. Við teljum tímabært að innleiða þá aðferðafræði sem notuð víða erlendis sem að leggja betri grunn að uppbyggingu til lengri tíma. Það að segja hver næstu skref séu í hvaða röð þau eru þegar kemur að uppbyggingu næstu ára en líka næstu áratuga. Það á ekki að vera háð pólitískum vindum eða jafnvel hagsmuna aðila poti hverju sinni, heldur á það að fara eftir faglegum forsendum hvernig við byggjum upp borgina og því hvernig við stillum upp þeim valmöguleikum sem fyrir okkur liggja. Það kannski eðlilegast að vísa umræddum tillögum til okkar í umhverfis- og skipulagsráði og vil ég gera það hér að minni málsmeðferðartillögu. Mikilvægt þó að minna á að það vart tímabært að hefja formlegan skipulagsferil á svæðinu með formlegri breytingu á aðalskipulagi. Heldur skynsamlegt að vinna fyrst sviðsmyndagreiningar á mögulegum byggingarsvæðum til lengri framtíðar í Reykjavík sem hluti af undirbúningsfasa og það hyggjumst við gera. Þá í samhengi við uppbyggingu og fjárfestingu í samfélagslegum innviðum, veitu- og samgöngukerfum, þar á meðal hágæða almenningssamgöngum. Slík sviðsmyndagreining getur þá verið liður í að undirbúa stærri endurskoðun aðalskipulagsins. Sviðsmyndagreiningin nýtist þá einnig til að meta áhrif Sundabrautar á byggðaþróun til lengri tíma og raunar í undirbúningi í tengslum við umhverfismat aðalskipulagsbreytingar. Forathugun á uppbyggingarmöguleikum í Geldinganesi getur einnig verið nauðsynlegt til að meta umhverfisáhrif Sundabrautar og hvernig verði staðið á hönnun og útfærslu gatnamóta á nesinu og hvernig brautin liggur nesið og klífur jafnvel það svæði í 2 svæði. Í gegnum mörg ár hefur Sjálfstæðisflokkur lagt til að hefja uppbyggingu á Geldinganesi og þær tillögur hafa verið felldar. Við viljum ekki að órannsökuðu máli hefja þarna uppbyggingu en okkar áhersla á fagleg vinnubrögð með yfirsýn til lengri tíma gerir það að verkum að við erum nú að huga að því hvenær skynsamlegt sé að Geldinganes komi inn. Það komið nóg að því að umræðum einstaka reiti sé hið stóra pólitíska umfjöllunarefni. Við þurfum að leggja skýrt faglegt mat á þessi mál með skynsemi, húsnæðisþörf og sjálfbæra þróun fyrir sjónum. Koma okkur yfir hið hversdagslega pólitíska argaþras vegna þess að íbúar vilja bara að hlutirnir virki og að góðar ákvarðanir séu teknar af okkur
í þeirra þágu. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Ég með glærur. Alls ekki. Ég ætla bara ekki að fá tímana. Við erum bara að bíða eftir þessum. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Mér langaði til þess að koma hérna upp og ræða nokkra forsendur og aðeins þessa tillögu okkar varðandi byggð í Geldinganesi og af hverju við viljum byggja í Geldinganesi. Núna 1. janúar á þessu ári hefur Hagstofan gefið út að í Reykjavík búa 138.772. Á höfuðborgarsvæðinu eru 248.753. Þetta aðeins fleiri heldur en gert var ráð fyrir þegar aðalskipulagið var byggt upp. Og þessir 250.000 manns búa á þessu svæði, þessu ágæta svæði hérna. Ef við gerum ráð fyrir því að eins og gert ráð fyrir í samgöngusáttmála, að það sé 1,8% vöxtur á næstu 15 árum, að þá verða hérna á höfuðborgarsvæðinu 324.000 manns, tæplega 325.000. Það bæta sem sagt við 76.000 manns hérna á höfuðborgarsvæði á næstu 15 árum. Og til þess að sýna að þetta ekki einhver galin spá, vegna þess að samgöngusáttmálinn gerir ekki ráð fyrir einhverju sem eitthvað ólíklegt. Þá getum við líka horft á það að lágspá Hagstofunnar gerir ráð fyrir að við verðum 305.000, miðspáin 325.000, eins og 1,8% vöxturinn, og háspá Hagstofunnar gerir ráð fyrir að við gætum orðið tæplega 350.000 á höfuðborgarsvæðinu eftir 15 ár. Og það ber að hafa í huga að á síðustu árum hefur háspáin yfirleitt verið vanspá. Þannig að það gæti verið að við erum tæplega 350.000. Það gæti verið. Þá það tæplega 100.000 manns sem það gætu bæst við hér á höfuðborgarsvæðinu. Og við þurfum að koma allir þessu fólki fyrir. En við ætlum bara að miða við 75.000. Og við þurfum að hafa augun opin fyrir því að 75.000 manns bætast líklega við höfuðborgarsvæðið á næstu misserum, á næstu árum, 15 árum. Og við þurfum að koma þessu fólki fyrir á þessu svæði. Og við sjáum það alveg að við erum ekki að fara mikið upp til fjalla. Og við förum ekki mikið suður eftir heldur út af eldunum á Reykjanesi. Þannig að það blasir við að Sundin verða framtíðarbyggingarsvæði með tilkomu Sundabrautar, að Sundin verða framtíðarbyggingarsvæði höfuðborgarsvæðisins. Það líka allt í lagi að hafa það í huga
að eins og ég myndist á hérna fyrir akkurat ári síðan að meðalfjöldi íbúa á Norðurlöndunum íbúa í íbúð eru 2 eða tæplega 2 en ekki 2,5 eins og hérna á Íslandi. Ef að við fylgjum þeirri þróun sem að hefur verið á Norðurlöndum, þá þurfum við að bæta líka við. Það er líka vert að minnast aðeins á og skoða hver framtíðarsvæði uppbyggingar eru hérna á höfuðborgarsvæðinu. Þetta eru þau svæði sem eru kynnt af Reykjavíkurborg, sem eru þarna í ógreinilega skærgrænum lit. Þetta eru 22 svæði sem eiga rúma samtals 12.000 íbúðir. En ef við lítum raunhæft á þetta, þá vitum við það að Vatnsmýrin verður ekki byggð á næstu 15 árum. 1000 íbúðir á Miklubrautarstokki verður ekki byggðar á næstu 15 árum. Og það er meiri sé áhöld það hvort þessar 550 íbúðir í Skerjafirði verði byggðar. Miðað við hvernig samtal Reykjavíkurborgar og Ísavía og Reykjavíkurflugvallar hefur verið undanfarin misseri, þá leyfi ég mér að efast það að sú byggð verði 550 íbúðir. Í þróunarsvæði uppbyggingar, sem Reykjavíkurborg gerir líka ráð fyrir, eru 22.000 íbúðir sem eiga að koma þá væntanlega á næstu 15 árum. Langstærsta er Keldnaholdið og Keldnalandið. Trúir því einhver hér inni að það verða komnar tæplega 6.000 íbúðir í Keldnalandinu eftir 15 ár? Miðað við hvað skipulag tekur langan tíma, miðað við hvernig allt saman gengur. Trúið því einhver. Og þar fyrir utan, þá þurfum við að horfa til næstu skrefa þar á eftir. Hvað ætlum við að gera eftir 2040? Það er það sem að þessi tillaga gengur út á. Hver eru næstu skref? Þetta eru uppbyggingaráætlanir Reykjavíkurborgar, 35.000 íbúðir. Ég held að sé raunhæft að komi svona 15.000 íbúðir á næstu 15 árum. Raunhæft. Okkar tillaga fjallar Geldinganesið og eins og við sjáum að þessu korti hérna, þá er þetta býsna stórt svæði. Þetta er allt háaleituðu bústaðirnir eða allar Hlíðarnar sem er fjölmennasta hverfi höfuðborgarinnar. Eitt fjölmennasta. Og það er mikið, eins og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon minntist hérna á, það er mikið hægt að koma, mörgum íbúðum hægt að koma þarna fyrir. Ég lék mér að því að smella uppáhaldskverfinu mínu þarna inn, hverfinu sem ég ólst upp í, Fossvoginum. Hann bara passar stórkostlega í suðurhlíðar Geldinganesins. Stórkostlega. Ég þykist viss það að Þorvaldur Daníelsson borgarfulltrúi er mér algjörlega sammála hvað er hægt að koma þarna fallega fyrir raðhúsum og blokkum. Báðum megin, já, jafnvel. Fossvogurinn eru 5.000 manns og vegna þess hvernig borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson talaði eitthvað hérna Fossvoginn, það sem er líka bara allt í lagi að minna á það og sýna borgarstjórn að Fossvogurinn er að meginhluta til íbúðir í fjölbýlishúsum. Fyrir ári síðan fórum við líka yfir veðuraðstæður í Geldinganesi sem eru bara samkvæmt rannsóknum þær sömu eru annars staðar hérna í Reykjavík. Bæði á Vatnsmýrinni og á Veðurstofureitnum. Þegar að niðurstöður rannsóknum voru að helst vantaði gróður á Geldinganesið til þess að draga úr vindi. Það er eitthvað sem við myndum gera. Og það sem blasir líka við að þegar að Sundabrautin, og ég tek fram að þessi lína er mín lína og ekki vísindaleg lína, heldur bara dregin þarna svona cirka bát eftir minni.
hvernig Vegagerðin hefur teiknað þetta upp. Hvað opnast mikið annað svæði? Hvernig Esjumelar sem atvinnusvæði opnast líka fyrir höfninni og borginni? Hvernig Leirvogurinn opnast líka og Álfsnesið opnast líka fyrir því að vera framtíðarsvæði fyrir höfuðborgina. Og síðan vegna þess að mér fannst gaman að leika mér í Photoshop, það fannst mér ekki úr vegi að henda einu Vesturlandsvegi bara í gegnum Geldinganesið og minna borgarstjórn aðeins á það. Hvað það er mikilvægt, myndrænt, hvað það er mikilvægt að við förum í það að skipuleggja Geldinganesið og leggja grunn að þessu skipulagi áður en að Vegagerðin dregur einhver mislæg gatnamót þarna í gegn, áður en að við fáum einhverjar slaufur og braut sem að sker Geldinganesið í sundur, vegna þess að ef það gerist, þá verður orðið seint að gera Geldinganesið að þeirri vin sem að það getur orðið í borgarlandinu. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínu og veitir þá andsvar borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, mér fannst bara viðeigandi að fá að koma hér í eins konar meðsvar og fagna stuðningi borgarfulltrúans Friðjónssonar við stuðnings- eða samstarfsyfirlýsingu samstarfsflokkana. Þetta er nánast orðrétt upp úr okkar samstarfsyfirlýsingu undir kaflanum húsnæðismál þar sem að borgarfulltrúinn fór yfir og það er bara fagnaðarefni að borgarfulltrúar séu svo áfjáður í að sjá hana verða að veruleika. Þar kemur einmitt fram beint að við ætlum að hefja undirbúning á uppfærslu aðalskipulags með áherslu á samgönguinnviði og framtíðar uppbyggingu til næstu áratuga. Þannig að það mál er komið í ferli. Þá hefur borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir lokið að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég vissi bara ekki að ég væri búinn að lesa meirihlutasáttmálann svona vel að ég kynni hann utanbókar, en það er ágætt. Mér finnst hins vegar vera einhver viðsnúningur á því hvernig meirihlutinn hugsar hlutina. Sjálfstæðisflokkurinn hefur lagt fram þessa tillögu ítrekað. Hérna kom fram áðan líka í orðum formanns umhverfis- og skipulagsráðs að það eigi að byggja á M22. Það lögðum við til fyrr í fyrra og hitt í fyrra. Þannig að ég segi meirihlutinn er að taka mál Sjálfstæðisflokksins og við kunnum honum þakki fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið að svara andsvari og veitir þá andsvar borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að allir ættu að lesa þessa samstarfsyfirlýsingu og læra hana vel utan að því hún er ekki löng en hún er hins vegar innihaldsrík. Það er engin breyting á stefnu Samfylkingar hvað varðar uppbyggingu í borginni. Við erum einfaldlega að horfa til lengri tíma. Við erum að horfa langt fram yfir það aðalskipulag sem við höfum verið með núna. Við erum að undirbúa endurskoðun aðalskipulags. Í upphafi hvers kjörtímabils er tekin ákvörðun það hvort að aðalskipulag gildi eða gildi ekki, eða hvort það skuli endurskoða það eða taka upp aftur. Við erum einfaldlega að undirbúa það til framtíðar þar sem við sjáum að það er ekki nægilega langur tími eftir núna. Það eru 15 ára eftir að því skipulagi. Við þurfum að geta séð lengra fram í tíman. Og þá skoðum við ný svæði, við skoðum hvar samgöngumannvirki sem þegar eru skipulögð koma til með að liggja, við sjáum hvar borgarlínan liggur og þá er ástæða til þess að skoða hallana sem eru einmitt inn í skipulaginu. Þá hefur borgarstjóri lokið að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti,
Það er ákveðin tíðindi í því að Samfylkingin sé tilbúin til þess að horfa til Geldinganessins til lengri tíma vegna þess að það eru nokkrir mánuði síðan að hún hafnaði samskonar tillögu frá Sjálfstæðisflokknum. Það eru nokkur ár síðan hún hafnaði þeirri tillögu líka fyrir samskonar tillögu. Hún hefur ítrekað hafnað tillögum að horfa til framtíðar hvað varðar Geldinganessið. En gott og vel, Samfylkingin er greinilega komin með framtíðargleraugun á sig og við hljótum að fagna því. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið að veita andsvar öðru sinni og borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir hefur óskað eftir að veita stutt athugasemd til að bera sig sakir og leyfi það. Já, ég segi það nú ekki, en ég ætla bara að gera það athugasemd að ég held að það sé öllum ljóst að enginn hefur hort betur og lengra til framtíðar heldur en Samfylkingin í borginni þegar horfið til skipulags samgangna og húsnæðis. Það er engin breyting þeirra og verður ekki. Ég get sett borgarfulltrúann Friðjón R. Friðjónsson aftur á mælendaskrá en undan óska eftir því. Viljum bara borgarstjóra að horfa með umræðaklerunum til framtíðar. Þá er andsvörum undir þessar ræður lokið og næstur á mælendaskrá er Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ég gerir ráð fyrir því að fara í kaffi greinilega, það er hálfur salurinn í kaffi. Mér finnst þetta skemmtileg umræða. Við erum að taka á málefnum sem hrist okkur vanalega í gang. Hér er búið að tala um flugvöllinn og hvort að hann verður og hvort ekki. En það sem ég finnst kannski skemmtilegast hér erum við að ræða Geldinganessið í boði Sundabrautar. Og takk fyrir það. Af því að við í Viðreisn höfum fylgt og verið stutt vel við aðskipulag 2040 og viljað stýra þeirri tímalínu vel, en við erum raunsæisflokkur. Og ég tek undir orð borgarfulltrúa Friðjóns R. Friðjónssonar með að það er gott að búa í Reykjavík, því að það er sannarlega alltaf fleiri 10.000 að bætast hérna við og ég held að það sé rétt. Ég held nefnilega að við höfum alltaf verið með of litlar spár eða fámennar spár. Okkur fjölgar miklu hraðar en við erum undirbúin undir og Reykjavík stækkar og stækkar miklu meira heldur en einhvern veginn við erum undirbúin undir þegar kemur að innviðum og svona þessum strúktúr okkar. Þannig að ég fagna því svo sem alveg að við séum að setja okkur raunsæisgleraugun þegar kemur að tímalínu. Viðreisn hefur hingað til ekkert verið neitt sérstaklega ósátt við það að fella tillögu Sjálfstæðisflokksins Geldinganes. Það var ekkert staðið neitt sérstaklega í okkur. Við höfum bara gert það af því að við höfum viljað að aðalskipulagið gengi fyrir og þau svæði sem þar eru fá sinn tíma og rúm. Við vitum líka alveg að fókusinn í kerfinu þarf að vera stöðugur. Það er hins vegar alveg ljóst og það er bara eitthvað sem við verðum að horfast í augu við, að þó að við viljum í Viðreisn flugvöllinn burt og á betri og góðan stað, að þá er það ekki að fara að gerast innan þessa aðalskipulags. Það er algjörlega augljóst. Og þar af leiðandi þarf að taka ákvarðanir og horfa til framtíðar og ég ætla bara að fá að vera sammála bæði borgarstjóra og líka borgarfulltrúa Friðjónssyni, R. Friðjónssyni, því að við í Viðreisn minnstasti minnihlutahópurinn eða stórasti minnihlutaflokkurinn hefur þær skoðanir að við eigum núna að horfa til 2050 til 2060 og af því sögðu þá ætla ég að styðja þessa tillögu nú sem er stílbrot þegar ég er búin að fella hana nokkrum sinnum hérna í borgarstjórnarsalnum, en ég ætla að styðja hana núna á þeim grundvelli að við séum áfram að setja allan fókus á Höfðann sem er núna þegar hafinn í uppbyggingu, á Keldnalandið sem að já, ég vona að við verðum komið með eitthvað íbúum þar fyrir 2040, kannski, ég veit, ég get ekki sagt 6.000, en ég held og trúi því sannarlega
að við séum á beinni braut þegar kemur á uppbyggingu samgöngusáttmálans og ég frekar bjartsýn á að nú förum við að sjá það ganga vel eftir. Frægur fjölmiðlamaður og fyrrum borgarfulltrúi sagði í fjölmiðlum með leyfi forseta og gefur meirihlutanum og minnihlutanum okkur öllum hérna fallengun að því að við séum að tala Úlfarsárdalinn annars vegar og hins vegar Geldinganesi og við séum að búa til einhvers konar samgöngu kaos. Ég get svo sem alveg verið sammála því ef maður horfir bara á aðalskipulagið í dag og ekki búin að vera í þessum borgarstjórnarsal í einhver fjölda ár, þá ekkert óeðlilegt að komast að þessari niðurstöðu. En með því að setja upp raunsæisgleraugun sem ég með, sem ekki mikið skeið, en ekki fulltrúi auðvaldsins, heldur fulltrúi hægri kapitalista hérna í dag, að þá held ég að niðurstaðan sé svo að við þurfum að skoða Úlfarsárdalinn og þess vegna hef ég samþykkt það og þess vegna settum við þann í meirihluta sáttmála fyrrum meirihluta og þess vegna ég tilbúin í dag til að samþykkja það að það verði farið í að skoða Geldinganesið. Við fengum í borgarráði einnig kynningu í síðustu viku frá framkvæmdastjóra Veitna sem að núna að fara og kynna vatnsverndar svæði borgarinnar af meiri alúð og ákefð og draga fram þá áhættu sem fólgin í vatnsverndinni okkar þarna og hversu einstakt það Og í þeirri umræðu var einmitt líka verið að tala hvaða skiptir okkur miklu máli að passa upp á hvað við gerum hérna austan í heiðmörkinni og þá koma upp svæði sem núna verið að draga fram á svæðisskipulagi eins og Gunnarshólma sem að miða við vatnsverndina og þá þurfum við bara verulega að skoða það og þá tek ég undir að sundin blá eru kannski sá staður sem við þurfum að skoða og ég fagna líka að það á að skoða og gera svona staðarvalsgreiningu á Sundahöfn því að það getur bara vel verið að Sundahöfn geti búið einhvers staðar annar staðar og þar geti verið framtíðar íbúðarhúsnæði. Ég ætla ekki að segja neitt það. Það verður að gera, það kom fram hérna í máli formanns umhverfis- og skipulagssviðs á síðasta fundi að meirhlutinn samstarfsflokkarnir ætla að fara í staðarvalsgreiningu og þá bara eðlilegt að hún sé gerð og hún sé gerð af fagfólki og við skoðum hvað það þýðir að færa alla gámahöfnina set og hvers slags íbúðarbyggð verður þá niður við höfn. Þetta náttúrulega bara það sem hefur verið gert í Kaupmannahöfn. Það vitum við. Það búið að fara í landfyllingar miklar í Kaupmannahöfn til þess að byggja út á sundin. Það hentar ágætlega. Ég ekki að segja það að ég hafi neina hugmyndu það hvort það hendi að færa Sundahöfnina. Mögulega bara alls ekki. Því að hvert ætti hún að fara en það þarf að gera þessa greiningar og ég bara held að það sé ágætt að gera það af því að ef við tökum inn núna þennan fjölda sem hér að fara að búa á næstu áratugum og ef við tökum inn það svæði upp í Heiðmörk og þá umgjörð sem að veitur eru núna að segja okkur sé mikil áhætta að við séum eitthvað með eitthvað rask við og þar sé bara allt suðvesturhornið og vatnsbirgðir undir, þá verðum við að vera svolítið raunsæ í það hvert við horfum. Og það einmitt þess vegna sem við eigum að setja allt kapp og ég hvet samstarfsflokkana til að setja allt kapp á það að vinna áfram að Skerjafirði og vinna áfram að því að finna viðeigandi lausnir nú þar sem tveir flokkarnir í þessum samstarfsflokkum eru í ríkisstjórn og ég skal gera allt sem í mínum valdi stendur til þess að styðja við það að við finnum flugvellinum nýjan stað. Og ég ætla líka að fá að ítreka þá skoðun mína sem ég kom fram í borgarráði síðustu viku að Viðreisn stendur fast á þeirri skoðun að einkaþotur, viðskiptilegar þyrlur í ferðaþjónustu og einkaflug og kennsluflug á heima annar staðar en á flugvöllinu núna og við eigum að breyta því strax. Við eigum að hafa hana flugvöll þar sem hann með áætlunarflugi og sjúkraflugi þangað til við finnum honum nýjan stað en við megum engan tíma að missa og ég bara segi munið hérna myndina sem borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson sett upp á þann. Hvað skiptir miklu máli þetta risastóra svæði verði byggt af því þetta besta byggingasvæðið í borginni fyrir hverja, fyrir borgarbúa. Við verðum að finna flugvellinum annan stað. Þannig að Viðreisn mun í þetta skipti og ég vil fá það bara beint að forsíðu Morgunblaðsins, ég bið kollega mína í minnihlutanum að nota öll sín tengsl við Morgunblaðið að koma þessu til skila. Viðreisn ætlar í þetta sinn að samþykkja það að skoða verði íbúðabyggð í Geldinganesi,
tillaga sem ég held ég sé búin að fella að minnsta kosti tvisvar hér í borgarstjórnarsalnum. Þannig að þetta eru tímamót, get ég sagt ykkur, en tímamót í formi þess að við erum ábyrg og raunsæ og áttum okkur á því að spár okkar hérna, þó að við séum hérna á Íslandi mjög gjörn á að vera mjög bjartsýn, að þá höfum við verið hins vegar frekar léleg í að spá fyrir íbúa þróun hjá okkur. Við höfum alltaf endað í hærri en hágildi, ég tek undir það með borgarfulltrúanum Friðjóni Friðjónssyni og það sama á líka við ferðaþjónustu. Okkur hefur aldrei tekist almennilega, allavega hér áður fyrr, við vorum alltaf að undir vannmeta fjölda ferðamanna. Það er ekki fyrir núna allra síðustu missurum sem okkur hefur tekist að balansera það. Þannig að svo vil ég bara fagna því að við tölum oftar stóru málin hérna og stóru sýnina og þakka fyrir. Þá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það kemur svolítið spánskt fyrir sjónir þegar borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir segir við í Viðreisn viljum flugvöllinn í burt á betri stað. Vegna þess að ég minnist þess að formaður Viðreisnar hafi alltaf svona frekar talað fyrir því að flugvöllurinn sé í Vatnsmýrinni og þá kannski til einhverja lengri framtíðar á meðan það verið að finna annað flugvallarstæði sem er náttúrulega ekki til sjónmáli eins og við vitum því að Hvassahraun er náttúrulega út úr myndinni og það hefur ekki verið hafin leitað nýju flugvallarstæði. Þannig að ég spyr, er þetta einkaskoðun borgarfulltrúa Viðreisnar eða er þetta skoðun flokksins? Þá borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, þetta er skoðun flokksins borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir og ekki bara og formaður flokksins hefur margoft sagt ítrekað að flugvöllurinn á að vera það sem hann er þangað til að honum verður fundinn annar staður. En það er alveg skýrt, þetta er skoðun flokksins og þetta er ekki bara skoðun flokksins, þetta er í stefnu sveitarstjórnar og sveitarstjórnarflokks Viðreisnar og líka stefnu í flokksins, þannig að það er ekkert nýtt í þessu. Og þetta hefur bara ítrekað komið fram í kosningunum 2018 og í kosningunum 2022. Konsekvent hefur við alltaf sagt flugvöllurinn til lengri framtíðar á ekki heima inn í miðborg Reykjavíkur. Þá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langaði bara til þess að nefna aðeins varðandi þegar að borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir nefndi flutning Sundahafnar í góðri ræðu, að þá væri, og það er kannski líka bara árétting til borgarstjórnar, að eitt af mikilvægasta sem við þurfum að hafa í huga ef við ætlum að ræða það að flytja Sundahöfn er hvert umhverfis fótspor þess verður að flytja alla flutninga á öllum vörum í allar verslanir á höfuðborgarsvæðinu einhvert lengst út fyrir borgarmörkin. Það er líka breyta sem að þarf að hafa í huga og ég vil bara skora á borgarfulltrúan að þegar hún ræðir þetta að nefna það sérstaklega líka því að þetta skiptir í miklu máli. Það er ekki bara verið að flytja Höfn og Gáma. Það borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið að veita ansvar og svara það ansvari Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ég er bara algjörlega sammála þessu. Þetta var ekki mín skoðun sem ég var að vísa í, heldur var ég að vísa í ræðu formanns umhverfis- og skipulagsráðs hér á síðasta borgarstjórnarfundi þar sem að formaðurinn sagði að staðarval ætti að gera á Sundahöfn. Og ég bara vísi í það, ef það á að gera það, það er mikilvægt að svona staðarvalsgreiningar séu góðar og það verður að taka inn í það alla breytur og sannarlega þessa breytur sem snýr að vörum, hvernig það er komið til borgarinnar og fleira og það kemur manni ofta óvart þegar svona greiningar eru gerðar því það voru ekkert langt síðan að gerð staðarvalsgreining á olíugámunum út á Granda
eða út á Örfirisey og þá kom í ljós, því miður finnst nú flestum, en staðreyndin samt sem áður sú að besti staðurinn fyrir þessa olíutanka út á Granda. Það var bara niðurstaða staðavalsgreiningar þá, þannig að ef að það farið að ræða það hérna í borgarstjórn að gera svona staðavalsgreiningu sem kom fram á síðasta borgarstjórnarfundi, þá skiptir bara máli að það sé 360 gráðu greining og en það er fínt að fá niðurstöðu úr því og það er bara ekkert óeðlilegt við það. Þá er borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir lokið við að svara andsvari og þá telst andsvörum undir þessar ræðu lokið og gerir forseti 15 mínútna fundarhlé.
Fundi í borgarstjórn er framhaldið og næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Rætt á þessum vettvangi að þá er húsnæðisvandi í borginni. Hann hefur verið viðvarandi og hann er fyrirséður til framtíðar. Og eins og borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson fór yfir í ræðu sinni að þá verðum við auðvitað þegar við erum að skipuleggja húsnæðisuppbyggingu að sýna fyrirhyggju og rýna tölfræðina og rýna mannfjöldaspár. Og á þeim grunni þurfum við auðvitað að byggja okkar húsnæðisáætlanir. Nú, þegar við rýnum húsnæðisþörfina á grundvelli mannfjöldaspár, þá þurfum við líka að rýna hana á grundvelli þess hvernig búsetuform eru að breytast til framtíðar. Og þetta höfum við líka rætt hér áður á þessum vettvangi. Við erum að horfa á hærri lífaldur, við erum að horfa á það að búsetuform er að breytast með þeim hætti að fólk velur sér í auknum mæli að búa eitt og það er meiri eftirspurn eftir minni íbúðum. Þetta allt þarf að hafa í huga og á þeim grunni teljum við að þau svæði sem eru aðgengileg innan vaxtarmarka, sem eru höfð í hyggju í aðalskipulagi til íbúðauppbyggingar, að þau nægi ekki til að svara eftirspurninni til framtíðar. Og svo þarf líka að huga því að aðalskipulagið, eins og það lítur út, það gildir bara til ársins 2040. Og þó að það hljómi eins og ofsalega langt inn í framtíðina, að þá eru 15 ár mjög skammur tími í skipulagslegu samhengi. Nú við sjálfstæðismenn höfum reynt að sýna fyrirhyggju í þessum málum og tala fyrir uppbyggingu á svæðum sem verði höfð til hliðsjónar til framtíðar. Nú við höfum í þrígang á þessu kjörtímabili komið fram með tillögur sem að snúa að Geldinganesinu beint eða óbeint. 1. október árið 2022 þá leggjum við fram tillögu að hugað sé að framtíðar uppbyggingu á Geldinganesi með hliðsjón af skipulagningu Sundabrautar. Nú í febrúar árið 2024 þá komum við líka með tillögu að vaxtamörkin verði endurskoðuð með hliðsjón af jarðhræringum á Reykjanesskaga og tölum þar fyrir Sundabyggðinni, byggðinni við sundin sem óhjákvæmilega væri skynsamlegt að myndi rísa í framtíðinni og þar með talið væri Geldinganesið. Og svo í mars 2024 leggjum við aftur fram tillögu Geldinganesið. Þessar tillögur hafa meira og minna verið felldar í einu tilfellinu þegar við fjölluðum Sundabyggðina í heild sinni, þá var tillögunni vísað inn í átakshóp. Ég ætla að byrja á að fagna því að eins og komið hefur fram hér í dag að flokkar sem áður voru í meirihluta en eru nú með okkur í minnihluta og áður hafa fellt þessar tillögur okkar, Framsóknarflokkur og Viðreisn, eru nú komin á vagninn og við ræddum það hér áður en ég kom í pontu að þetta gæfi jafnvel tilefni til að rita fyrirsögnina Lóan er komin vegna þess að oddviti Viðreisnar er skyndilega komin á vagninn og því ber bara að fagna. Hér hefur verið talað í máli meirihlutans gegn þessari tillögu að hún leiði til þess að hér verði meiri dreifing byggðar. Og eins og komið hefur fram í máli okkar sjálfstæðismanna að þá hefur byggð auðvitað verið dreift alveg gríðarlega á síðustu árum. Og hér er alltaf talað að það megi ekki byggja svo austarlega vegna þess að það muni auka á umferðarþungann í Ártúnsbrekkunni. Og lítum þá aðeins á mannfjöldatölur frá Hagstofunni tímabilið 2014 til 2024. Ef við skoðum íbúafjölgunina hlutfallslega í Reykjavík þá hefur hún yfir þetta skeið verið 15,6%. Lítum þá á sveitarfélögin sem eru austur fyrir Ártúnsbrekkuna. Íbúafjölgun í Mosfellsbæ, hún hefur verið 51% og við vitum af því að nú er verið að skipuleggja og hefja uppbyggingu eða undirbúa uppbyggingu á Blikastaðalandinu með tilheyrandi fjölgun. Akranes, þar hefur íbúafjölgunin verið 22%, Selfoss 50,4%, Hveragerði 42% og Þorlákshöfn 39%, svo einhver dæmi séu nefnd. Þannig að sú staða þegar við erum ekki að byggja húsnæði eftir þörfum hér í Reykjavík, þá flytur fólk auðvitað bara í sveitarfélögin í kring og þá er ég ekki bara að tala sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu, heldur þessi sveitarfélög sem ég tel hér upp. Og þetta getur allt verið fólk sem starfar hér í höfuðborginni og lendir einmitt í umferðarsúpunni í Ártúnsbrekkunni. Nú, annað sem ég vil segja sem viðbragð við þessu málflutningi umferðarþungann í Ártúnsbrekkunni. Við höfum talað fyrir því í mörg ár að hér þurfa að jafna hinn svokallaða skipulagshalla í Reykjavík. Það er þannig að umferðarstraumar þeir liggja að morgni til vesturs og síðdegis liggja þeir til austurs og við erum með helminginn af samgöngukerfinu okkar, vegakerfinu, vannýtt á álagstímum.
Og þess vegna væru þetta þjóðráð að nýta tækifæri þegar við erum að tala fyrir uppbyggingu austarlega í borginni að huga líka að skipulagningu stærri vinnustaða. Þannig að það þurfi ekki allir að sækja vinnu í miðborg Reykjavíkur eða mjög vestarlega í Reykjavík. Þannig getum við jafnað umferðarstraumana. Nú, við leggjum þessa tillögu fram í samhengi við skipulag Sundabrautar. Og Sundabraut hefur auðvitað verið á teikniborðinu svona sirka jafn lengi og ég hef lifað. En vonandi er eitthvað hreyfing orðin á málum. Ég ætla ekki að segja þessi mjög bjartsýn, en vonandi, ég er almennt bjartsýn. Og nú er auðvitað verið að það liggur fyrir í Sundabraut á hópnum svokallaða að þar er verið að teikna og hanna mögulegar leiðir til þess að til leigu Sundabrautar og þá auðvitað eftir að taka pólitíska afstöðu til þess hvort að þetta verði jarðgöng eða brú eða hvernig það allt saman, hvernig því öllu verður háttað, en óhjákvæmilega þarf að taka afstöðu til þess hvernig Sundabraut mun þú vera Geldinganesið. Og þess vegna skiptir svo miklu máli að við tökum afstöðu til þess núna með hvaða hætti, hvort og með hvaða hætti við sjáum fyrir okkur að íbúabyggð geti risið í Geldinganesi í framtíðinni, vegna þess að það væri slík og önnur eins óskynsemi að skipuleggja Sundabraut og gatnamót tengt Sundabraut með þeim hætti að þau liggi yfir besta svæðinu á Geldinganesi sem annars hefði getað fallið undir íbúabyggð. Það er fyrirhyggjan sem við erum að reyna að sýna í þessu máli. Við erum að reyna að segja, heyrðu, stöldrum aðeins við erum að skipuleggja Sundabraut, en hvað með framtíðarbyggð á þessu svæði? Hvar á hún að rísa? Og ætlum við að eyðileggja bestu möguleikana í þeim efnum. Nú, borgarfulltrúi Dóra Björt Guðjónsdóttir sagði hérna áðan eitthvað á þeim nótum að við þurftum skipulag sem virkar. Ég sammála því. Við sjálfstæðismenn höfum talað fyrir Reykjavík sem virkar, skipulagi sem virkar, húsnæðismarkaði sem virkar, samgöngum sem virka. En eins og staðan er í dag, þá virkar þetta ekki. Og við þurfum lausnir, við þurfum fyrirhyggju, við þurfum að brjóta nýtt land og við teljum að Geldinganesið sé augljóst framtíðarsvæði fyrir húsnæðisuppbyggingu í Reykjavík. Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það er bara hið besta mál að fólk inni vilji líta til framtíðar og það er náttúrulega við erum með þessi aðalskipulög og svæðisskipulagi sem að gilda til ársins 2040 og að því að tíminn líður rosa hratt að þá eru núna ekki nema 15 ár í 2040. Og þannig að það er að gera líta lengra fram í tíma til 2050 og 2060. Ég átti þess kost ásamt fleiri borgarfulltrúum fyrir nokkrum árum að fara í nokkurs konar kynningarferð, námsferð til Helsingi og þeir voru einmitt með mjög metnaðarfulla framtíðarskipulega sýn sem þeir kölluðu Vision 2050. Og gerir ráð fyrir verulegri uppbyggingu og fyrst og fremst uppbyggingu sem sagt innan borgarmarka, innan ákveðina vaxtamarka, gerir til dæmis ráð fyrir miklu uppbyggingu meðfram 3 megin leiðum inn í borgina, hraðbrautum inn í borgina sem voru umkringdar mjög miklum veghelgunarsvæðum. Þeir gerðu ráð fyrir að Malmí-flugvöllurinn yrði aflagður í jaðri byggðarinnar og þar yrði byggt. Og það var mjög bara flott framtíðarsýn sem að þar var sett fram. Og ég fór aðeins að hugsa hvað vitum við betur en við gerðum kannski fyrir 15 árum, 20 árum, 30 árum. Jú, við vitum það allavega að gott byggingaland er takmörkuð auðlind. Það var lengi vel virtist vera svo hugmynd ríkjandi að gott byggingaland væri nánast ótakmarkað. En við vitum það vel að leið út komin upp fyrir 100 metra, komin upp 100-120 metra hæð, þá er það orðið miklu erfiðara svæði til að búa á og þjóna á allan hátt. Síðan erum við með, og það skiptir nú ekki minnstu máli, að við erum með útmörkina hérna. Við erum með vaxtamörk og
það sem að við getum notið mikillar náttúrufegurðar, ég hvet ykkur öll til að fara inn á upplýsingavefinn útumalt.is sem var kynntur hjá SSH daginn. Þar getur að líta 30 geggjaða útivistarstaði í útmörkinni og alveg 40 hjólaleiðir og þá bara eftir að bæti í þetta. Og ég að vekja athygli á þessu að því að við búum hér á þessu svæði ótrúlega vel, vera annars vegar með sjóinn og sundin og Esjuna og eyjarnar og allt þetta og nesin og síðan með þessa mögnuðu útmörk. Og við þurfum að passa upp á þetta. Og þannig að þegar að fólk lítur á það sem einhverja sérstaka dyggð að brjóta ósnortna náttúru undir nýja byggð, þá eiginlega get ég ekki alveg tekið undir það. Mér finnst engin sérstök dyggð, við eigum allavega að fara mjög varlega og þessar auknu áherslur á vatnsvernd sem að eru núna, við erum að heyra svona varnaðar orð í sambandi við svokölluð öryggissvæði og fjarsvæði og grannsvæði og brunnsvæði og allt þetta, að þá þurfum við að stíga varlega til jarðar. Og svo vildi ég líka nefna það að í ljósi þess að byggingalandið ekki ótakmarkað, að þá þurfum við að fara mjög vel með það byggingaland sem fyrir hendi og ég nefni bara vini okkar í Kópavoginum, þeir eru búnir með sitt byggingaland, það bara búið og þeir eru hugsanlega þurft að nýta þess betur og þess vegna grípa þeir núna til þess örþrifaráðs að tala fyrir uppbyggingu á heilum borgarhluta við vatnsverndarsvæði Reykjavíkur, það sem heitir Gunnarshólmi og Geirland, sem eru einhvers konar elliborgara gettó og með ólíkindum sú hugmynd Og bara svona til að nefna einhverja tölur að þau hér hafa verið nefndar að innan núverandi vaxtamarka gert ráð fyrir að hægt sé að byggja 30.000 íbúðir og pluss 7.000 íbúðir ef að flugvallarsvæðir tekið með. Reykvíkingum hefur fjölgað cirka 1,5 að meðaltali 1,5% á ári. Það þýðir það að Reykvíkingum að fjölga 2.000 á ári, á 10 árum fjölga þeim 20.000, 30.000 á 15 árum til ársins 2040 ef að þessi hlutfallslega aukning heldur áfram. Og ég ekkert viss að þó að menn óski þess að það væri hægt eða telji víst að fólksfjölgunin verði meiri, þá það ekkert alveg sjálfgefið að innviðir í borginni og uppbyggingar möguleikar þoli það. Og ég bara endurtek það 30.000 íbúðir innan vaxtamarka hálfur annar hellingur, Ártúnshöfði, Keldnalandið og svo auðvitað hallarnir sem hafa verið að tala Þannig að það mikið ógert og ég hef talað stundum gegn Geldinganesi og aðalega bara ég fór að kynna með söguna og ég rakst á það að fólk hafði búið á ótrúlegustu stöðum á Íslandi en aldrei á Geldinganesi og mér fannst þetta bara svo furðulegt En ég viðurkenni það Geldinganes örugglega skárra hlutskipti, skárri valkostur heldur en að fara langleiðinu upp á Hellisheiði. Ég fellst á það. En þegar ég var að tala þetta 1,6% fjölgun á ári 2.000 mann cirka, eitt árið fór það reynda yfir 4.000 en ég að tala eitthvað meðaltali síðastliðin 10 ár, að þá kemur kannski einhvern tímann á því og núna bið ég menn að taka ekki mjög stóra andgöf, að við þurfum að segja, bara 1,6%, það bara ágætist tala fyrir Reykjavík. Það bara fínt, að því að megin markmiðið ekki að fjölga íbúum og íbúðum sem allra mest, heldur að búa til hér lífsgæði, það sem fólk vill búa og getur búið. Og Reykjavík, ef við förum vel
og vöndum okkur í verki að þá getur Reykjavík orðið mjög mikil og einstök lífsgæðaborg. Og þá ætla ég að koma fyrir líka sem við heyristundum hindi borgarstjórnarsal að það sé algjör neisa að íbúum fjölgi meira í nágrannasveitarfélögum hlutfallslega en í Reykjavík eða á Akranesi eða Árborg eða Reykjanesbæ. En það eitthvað neisa? Það ekki bara fínt? Íbúum hefur fjölgað hlutfallslega meira í Kópavogi en í Reykjavík síðan 1960. Og það bara mjög algengt á svona höfuðborgarsvæðum að svona útbyggðir, nágrannabyggðir á þeim svæðum fjölgar fólki meira heldur en í hinni gömlu kjarnaborg. Það bara allstaðar þannig. Þannig að ég held í alvörunni að við eigum ekki að hugsa við ætlum að taka á móti endalaust mörgu fólki og byggja endalaust margar íbúðir næstu 15 árin, heldur segja, ok, hvað svona þola hér innviðir, hvað hægt að gera og hvernig getum við, og það langt mikilvægast, miklu mikilvægara heldur en íbúðarmagn, það eru gæði hverfana, gæði íbúðana og ég bendi á það sem að formaður umhverfis- og skipulagsráð hefur stundum bent á að það mjög mikil press á það að einfalda reglur. Nú búið að breyta reglum að þá mátt byggja íbúðir með glugga bara í eina átt og við eigum ekki endilega að gefa þetta eftir. Af því að okkar verkefni að búa til gott lífsgæðaumhverfi, góða lífsgæðaborg. Og þetta var nú eiginlega það sem að ég vildi koma að. Við þurfum í auknum mæli að fara að horfa á gæðin frekar en magnið. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að veita andsvar og fyrst til að veita andsvar borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, það af ýmsu að taka en það vert að benda borgarfulltrúanum á að 1,6% vöxtur miðað við að Reykvíkingar eru núna 138.000 þýðir, næstu 15 ári þýðir að við bætum við 38.000 manns við höfuðborgina. En það sem að veldur hins vegar meiri áhyggjum það að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson formaður svæðisskipulagsnefndar höfuðborgarsvæðisins og ber þannig ábyrgð á hvernig svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins vendur fram og það þarf að taka nefnilega tillit til allrar aukningarinnar á öllu höfuðborgarsvæðinu. Til þess sú nefnd gerð, þannig að ég skildi ætla, það eiginlega algjör furða að hann skuli hunsa tölur og ekki taka mark á því hvernig fólki á Íslandi hefur fjölgað og ef það á ekki að fara á höfuðborgarsvæðið, hvert á það þá að fara? Það borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, ég held ég hefði bara þið geta nokkuð skýrt fram. Vöxturinn hefur verið með ákveðnum hætti og hann heldur áfram að vera með ákveðnum hætti og ég held að við ættum ekki að gera ráð fyrir því að taka hér í Reykjavík á móti endalaust mörgu fólki og mörgum íbúðum. Það það sem ég að benda á. Og ég bendi líka á að það rúmast 30.000 íbúðir pluss 7.000 íbúðir, 37.000 íbúðir innan núverandi vaxtamarka ef flugvöllurinn meðtalinn, 57.000 íbúðir á öllu höfuðborgarsvæðinu innan vaxtamarka. Og eins og borgarfulltrúinn væntanlega veit það mjög misjafnt eftir sveitarfélögum hvað þau hafa umleikis að byggingarlandi. Byggingarland Kópavogs uppurið svo gott sem Garðabær, Reykjavík hafa tiltölulega mikið uppbyggingarsvæði og Mosfellsbæ. Og það bara eitthvað sem að sveitarfélögin þurfa einhverjum að sætta sig við ef þau eru búin með sitt byggingarland. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég verð að viðurkenna að ég skil ekki alveg hvað borgarfulltrúinn að fara.
hvernig ætlum við sem sagt ekki að byggja fyrir fólk sem að vill flytjast á höfuðborgarsvæðið? Ætlum við ekki að gera ráð fyrir því að fólk komi á höfuðborgarsvæðið? Ætlum við ekki að gera ráð fyrir því að okkur fjölgi eins og okkur hefur fjölgað? Þú veist hvað það þýðir. Það þýðir það að fólk flyst inn í ósamþykkt húsnæði við einhver ömurleg skilyrði vegna þess að fólk þarf þak yfir höfuðið. Þá borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Nei, þetta er svona, forseti, þetta er svona retorískur útúrsnúningur. Ég nefndi það að byggja á 57.000 íbúðir bara innan vaxtarmarka á höfuðborgarsvæðinu, 37.000 íbúi í Reykjavík. Ég nefndi Ártúnshöfða, ég nefndi Keldnalandið, ég held í Halla fyrir ofan Bauhaus og ég nefndi meira að segja líka Geldingarnes. Þannig að ég var bara að horfa svona til lengri tíma hvert við stefnum og ég æski þess að geta talað þannig án þess að þessi snúið út úr orðum mínum eða mér lögð orð í munn. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson svarað andsvari öðru sinni og næst til að veita andsvar borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Þéttingarsvæði. Þá borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, þetta var undarleg pilla á íbúa sem að hafa kosið að búa á þéttingarsvæðum í Reykjavík, Hlíðarendahverfi, Hverfisgötu, Vogabyggð og miklu víðar, fólk sem elskar að búa í íbúðunum sínu sem að þau hafa keypt, en þurfa að heyra allskyns áróður gegn þeim íbúðum sem að þetta góða fólk hefur keypt sér og unnir þar alsælt, ég þekki það sjálfur, einhvers konar skítapillur hér úr borgarstjórnarstall. Það er svo furðulegt að lifa við ömurlegar aðstæður. Ég hvet borgarfulltrúan til að fara niður í Hlíðarendahverfi og spyrja þá sem að þar búa hvort að það sé ömurlegt líf að búa þar. Þetta er algjörlega fáfengileg orðræða sem hefur því miður fengið að gangast hér í borgarstjórnarsal allt og lengi. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari og veita þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góði borgarfulltrúar, svo því sé til haga haldið, þá hafa íbúar þéttingarsvæðanna kvarta sáran undan því að það sjáu ekki til sólar inn í íbúðir þeirra og að það sé allt of þétt byggt í kringu þá, ekki bara það. Heldur verið að auka byggð sem ekki var gert ráð fyrir á þessum þéttingarreitum eftir á. Og við munum það upphaflega þegar Hlíðarendasvæðið var verið að skipuleggja það og var verið að afgreiða skipulagi varðandi það svæði, að það leið varla skipulagsráðsfundur að ekki væri verið að auka byggingamagni. Og nýverið voru heilmiklar umræður í fjölmiðlum og viðtöl við íbúa sem þar búa, sem að mega búa við það að það verið byggt fyrir framangluggana hjá þeim, þar sem að fyrirhugað var að það ætti að vera grænt opið svæði fyrir íbúana. Það eru þessar ömurlegu aðstæður sem ég er að tala um. Það er engin pilla, Hjálmar Sveinsson. Það eru pillur frá ykkur að standa ekki við það skipulag þó það sé ekki fýsilegt, að standa þá allavega við það sem að þið eruð að skipulegja upphafi en ekki að vera auka og þétta byggðina enn meira eftir að fólk er flutt inn í íbúðirnar. Þá borgarfulltrúin Marta Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson.
Já, forseti, ágæta borgarstjórn, þarna borgarfulltrúinn að alhæfa út frá einu hverfi, alhæfa alla borgina og þar að auki það þannig að í þessu hverfi sem að borgarfulltrúinn heldur því fram að þessi ömurlegt að búa, það eitt eftirsóttasta hverfi borgarinnar og akkur ættum við ekki að gefa fleiri borgarbúum kost til að búa á svæði sem að stóða alltaf til að yrði nokkuð stórt íbúðasvæði, alla tíð. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að svara andsvari öðru sinni. Borgarfulltrúinn Marta Guðjónsdóttir hefur óskað eftir að komast á mælendaskrá. Við verðum því. Þá andsvörum þessu liði ræðu lokið. Nei, það andsvörum undir þessum liði lokið og næstur á mælendaskrá Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það margt komið fram hérna í umræðinu sem ansi áhugavert og margt rétt og gott og annað kannski ekki alveg þannig, en allavega, Geldinganesið svæði sem liggur þarna fyrir allra augum og ég held að það að vera þetta sé pólitískt þrætu epli, hvort það verði byggt á Geldinganesið eða ekki, finnst mér í rauninni ætti ekki að vera í rauninni því að þarna bara landsvæðis að byggja á og það verður byggt líklega á Geldinganesinu. Ég held að það sé eiginlega enginn sem að efast það. Sérstaklega í ljósi þess að þarna í kring verður lagning Sundabrautar koma og ég vísa í samstarfssáttmála þessa meirihluta. En það kom frá ágætum borgarfulltrúa nafna mínum Einari Þorsteinsinni áðan smá svona vísun í minn flokk fólksins varðandi það hjásetu kosningu í þessu máli. Ég ætla ekki að svara því neitt sjálfur sér, það skiptir engu máli nema því til að það jú, alveg rétt, það stefna míns flokks að bæta samgöngur á höfuðborgarsvæðinu og það hefur verið gert með þessum ákvörðunum sem teknar eins og ég sagði áðan í meirihluta sáttmálanum. Varðandi Geldinganesið að þá þetta, það kom líka fram fyrr að einhverjum ástæðum það hefur enginn búið þarna. Ég held að það sé alveg augljósar ástæður fyrir því og ef ég skoða líka, tek aðeins á því sem borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson kom inn á áðan með þegar hann flutti hluta Fossvogs beint inn á Geldinganesið og hann vísaði þar í hitatölur mælingar sem var ekkert ósvipaðar þannig, en það glemdist eitt atriði í reikningsdæmi og það vindmælingar. Ég geri fastlega ráð fyrir því að vindstyrkur á Geldinganesi sé mun sterkari og meiri heldur en í títtnefndum Fossvogsdal. Ekki það skiptir ykkur máli, ég meina við vitum það öll að við getum ekki, eða við varum að byggja eftir vindmælingum og það var lítið byggð á Íslandi líklega bara yfir höfuð, maður kannski í Fossvogsdalnum, en þannig að, og líka það að Geldinganesi sem útivistarsvæði, það bara mín persónulega skoðun og ég get alveg fært rauk fyrir því að það ekkert, þetta ég segi ekki útnes eða þú veist við verðum líka að hafa það í huga að okkar staðsetning bara á hnettinum þannig, ég ætla ekki að kalla þetta heimskautabyggð eða jaðarsvæði þannig, sem þýðir að hér gríðarlegu munur eins og kom inn á líka áðan hjá borgarfulltrúa, varðandi hæðarmun, hvað getur munað miklu bara á veðursæld og öllu gróðurfari á tuga metra mismun í rauninni. Við getum tekið bara sem dæmi Grafarvog og síðan miðbæina, það kal í túnum, það eru frostskemmdir í trjám sem umfangsmeiri sem að magnast eftir því bara með hverju metra sem uppi farið. Þannig að það líka rétt að við getum ekki fært byggðina hér endalaust upp í inn á hálendi bara, það ákveðin takmörk fyrir hversu langt upp og hægt að byggja og skipuleggja byggð. Og svo líka með aðalskipulag og fleira. Nú það bara þannig að aðalskipulag, með fullri virðingu fyrir því og öllu því sem að því snýr, að þá varla hægt að meitla þetta í stein. Menn get ekki verið að burðast hér á steintöflum
einhver skipulög inn í framtíðina því að það eru alls konar breytur sem að koma inn í hverja sviðsmynd hverju sinni og við vitum það til dæmis með eða hefði legið fyrir aðalskipulag frá frá Hafnarfirði alveg að Suðurnesjum að það aðalskipulag væri líklega löngu fallið núna með bara breyttum aðstæðum. Það sama má segja hækkandi sjávarstöðu og umfang sjávar vegna bráðnunar jökla og hlýnunar og allt það sem því lýtur að það þarf að hafa alls konar hluti í huga. En ég allan bara, svo ég bara segja hreint út og ég vísi það sem að formaður umhverfis- og skipulagsráðs kom inn á hérna áðan, að þetta svæði og verður alltaf hluti af heildarskipulagi. Það verið að taka þessu verður vísað, þessu svæði, það verður tekið tillit til þess með mjög eðlilegum hætti og raunsæjum hætti í því þeirri vinnu sem að fara í gang og mun vera hér í gangi á næstunni. Þannig að bara algjörlega burt séð frá allri kosningu varðandi svæði per se að þá alveg klárt að þetta svæði, það verður skipulagt. Það verður skipulagt þarna byggð, hvort sem hvernig það verður, en þetta mun vera tekið inn í allar áætlanir. Ég held að það sjá það hver maður. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að veita andsvar. Það borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti og geta borgarstjórn, ég skildi ekkert í þessari ræðu. Fyrst byrja borgarfulltrúinn, nafnuminn minn, að finna eiginlega öllu því til foráttu að byggja á Geldinganesinu, en svo segir hann í lok ræðunnar, jú, við ætlum nú að það verður tekið til þessa svæðis í þeirri vinnu sem framundan. Hvort vill Flokkur fólksins byggja á Geldinganesi í boðbyggð eða ekki? Ætlar Flokkur fólksins að styðja það að vegagerðinni verði gerð grein fyrir þeirri skýru afstöðu borgarstjórnar að þessi gatnamót við Geldinganes þau eigi að anna íbúðarbyggð eða ekki? Á að svæfa málið í einhverri framtíðarvinnu eða á að koma þessari afstöðu á framfæri? Ég bara minni á greinar sem að Flokkur fólksins skrifaði fyrir síðustu kosningar, þar sem að stendur hérna blind trú á þéttingu byggðar og þið þekkið þessa ræðu. Mér fannst borgarfulltrúin vera eiginlega farin að fara með sama söng og Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi hefur gert hér í umræðu Geldinganes árum saman, að segja að veðrið sé svo vont á Geldinganesi að það stóði ekkert að byggja þar. Það hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti og ágætu borgarfulltrúar, þetta kom allt fram í því sem ég sagði áðan að Flokkur fólksins, nú ég ekki að tala persi beint fyrir Flokk fólksins, þó ég geri það sjálfsögðu þannig, en við erum ekki að móti, við erum ekki að móti byggð í Geldinganesi, bara alls ekki. Ég tala skýrt hérna áðan það að við erum ekki að fara að samþykkja tillöguna núna og mæta með hamra og skóflur á morgun upp í Geldinganes. Þannig að þetta bara spurning líka með skipulag og fleira og með því að það þarf mikið til þess að byggja í Geldinganesi eins og öllum öðrum svæðum í borginni og það verður gert. Ég meina það liggur alveg ljóst fyrir að það verður byggt í Geldinganesi. Ég segi það bara hér og nú. En forsenda þess að byggt verði í Geldinganesi, hvernig sem sú byggð verður skipulögð og þróuð áfram, forsenda þess að vísa málinu áfram þangað sem að málið á heima og þar tekur það ákveðnum fagmannlegum, það hefst bara fagmannlegt bara meðferð á málinu sem vantarlega mun skila síðan byggð í Geldinganesi. Þannig að ég skil ekki, þetta eiginlega bara, minnst það liggja alveg ljóst fyrir. Það hefur borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson lokið við að svara andsvari og svara það andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, mér fannst þetta bara alls ekki skýrt og ég var ágjör af því að þegar Flokkur fólksins talar þannig að hann vilji byggja og ég brýni fyrir borgarfulltrúanum að hér í þessum sal talar hann fyrir Flokk fólksins. Hann borgarfulltrúi Flokks fólksins. Og hér eru við í þessum hlutverkum okkar. Mér finnst vandræðalegt og áhyggjuefni ef að Flokkur fólksins að láta teyma sig inn í það að svæfa málið í einhverju vinnu. Verkefnið hér að lýsa yfir skýrri afstöðu og ef Flokkur fólksins getur ekki gert það, þá skuldar hann sínum kjósendum svör það. Það
Það hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvari öðru sinni. Borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það alveg komið skýrt fram að Flokkur fólksins með byggingu í Geldinganesi. Bara þannig að sé alveg á hreinu. Og ég tala fyrir Flokk fólksins að sjálfsögðu, það sem kom fram hérna rétt aðan, þó ég vísi það að Flokkur fólksins hér í meirihluta samstarfi. Og það nú bara þannig að sjálfsögðu í meirihluta samstarfi, enda sko það kemur fram í sáttmála, meirihluta sáttmálanum sjálfum, að þá kemur fram þetta með Sundabrautina og í framhaldi af því það verður ekki að leggja braut bara þarna og það mun ekkert gerast neitt það verður ekki hugstinn eins eða neins í kringum þá braut, það gefur augaleið. Þannig að bara ég ítreka það að ég stend fullkomlega við sko í áður yfirlýstar skoðanir Flokks fólksins varðandi Geldinganesið og varðandi þéttingu byggða, það verið að hverfa svolítið frá því eins og að borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson mætti eflaust vita sjálfur að það hafa átt sér stað ýmsar breytingar í skipulagi, það meira tekið tillit til íbúa og annars sem að hefur einmitt stutt svona við það sem að Flokkur fólksins hefur lagt áherslu á varðandi þéttingu byggðar og við bara ég stend fullkomlega við það sem að hér hefur komið fram. Við erum með byggð í Geldinganesi. Sú byggð og sú meðferð því fer áfram í framhaldi til þess að það verði byggð í Geldinganesi. Að gefnu tilefni vill forseti áminna borgarfulltrúa að virða tímamörk. Þá borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson hefur lokið að svara ansvari og þá telst ansvari undir þessa ræðu lokið og næsta mælendaskrá Marta Guðjónsdóttir. Forseti, góðir borgarfulltrúar, það alveg augljóst mál að þessi tillaga okkar sjálfstæðismanna og framsóknarmanna hér í dag varðandi byggð í Geldinganesi hristir svolítið upp í meirihlutanum og kannski eru augu einhverra hérna í meirihlutanum farin að opnast fyrir því að það gæti verið skynsamlegt að byggja í Geldinganesi og það mátti kannski heyra það hjá síðasta ræðumanni, Einari Sveinbirni Guðmundsssyni, borgarfulltrúa hjá Flokki fólksins, að honum finnst það fýsilegu kostur þó hann sé ekki tilbúinn til þess að bretta upp ermarnar og fara í þessa nauðsynlegu aðgerð strax að hefja skipulagsvinnu við íbúabyggð þar. En ég hjó eftir því ræðu borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar áðan og við áttum orðastað hér í andsvörum og þess vegna kvæði mér hljóðs á nýjan leik að hann talaði gæði byggðar og lífsgæði íbúa. Það ekki að sjá á þessari ofþéttingarstefnu sem hér hefur verið lýði í allt og langan tíma að það sé mikil gæði þessari íbúa hverfa og það sé mikil lífsgæði fyrir fólkið sem þar býr, íbúana sem þar búa. Það ekki lífsgæði fyrir íbúa ef að sólarljósið nær ekki að skína inn gluggana. Það ekki lífsgæði fyrir fólk ef það gengið á græn svæði í nágrenni við þeirra hús og þeirra íbúðir. Við sjáum að það hefur verið tillögur hér nýverið það að það að ganga á opin græn svæði í Grafvogi til þess að þétta byggð og íbúar þar hafa mótmælt því harðlega. Það var haldnir fjölmennir á mörg hundruð manna íbúafundir þar sem hafa mótmælt því. Þar var eitt lítill skiki sem ég man eftir sem var við Sóleyjarima sem að mér fannst vera svona eins og umferðareyja. Þetta var svona milli tveggja umferðargatna. Þar átti að koma fyrir húsi. Það átti að koma fyrir húsum á leiksvæði barna og íbúar gerðu sjálfsögðu athugasemdir við þetta. Þetta kalla ég ekki lífsgæði. Þetta kalla ég ekki gæði byggðar. Og þessi meirihluti, hann hefur ekki mátt sjá græna blett hér í borginni öðru sem hann vilja byggja á þeim blett. Þetta ekki græn meirihluti, þetta grár meirihluti. Ég ætla að segja það enn einu sinni í þessari pontu. Þetta grár meirihluti sem að taka hér við núna af öðrum gráum meirihluta sem satt hér áður, en ekki grænum. Og við höfum bara fjölmörg svæði hér í borginni í huga. Nú það stendur til að byggja hér á bensinstöðarlóð á Ægisíðu.
byggð sem í fullkomnu ósamræmi við þá byggð sem fyrir er. Það á að ganga hér á fjörur, ósnortnar fjörur í borgarlandinu. Er það gæði byggðar? Ég bara spyr. Ég segi bara Guð forði okkur frá svona stefnu og ég ætla að vona að einhverjir í þessu meirihluta sem hér nýtekin við sýni þá dómgreind og sýni þá skynsemi að stöðva þetta og ekki seinna en í dag. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég mátt til með að koma hérna upp vegna þess að andsvörum mín eru uppurinn en borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson var að tala veður á Geldinganesi og það vill þannig til að fyrir 364 dögum síðan hélt ég hérna 10 mínútna langa ræðu veður á Geldinganesi. Byggt á skýrslu frá Veðurstofunni veðurmælingar á Geldinganesi frá árinu 2005. Þar kemur einmitt fram að jú, vindhraði er meiri á Geldinganesi heldur en á Veðurstofureitnum sem er þá reitur sem er nálægastur Fossvogi, en hann er nánast hinn sami og er hérna, horfa í hvað átt ég að benda, á Reykjavíkurflugvelli. Hitafar er svipað og helstu niðurstaður er þær að hitafar á Geldinganesi er mjög svipað á Veðurstofunni enda leikur sjórinn nesið og aðstæður svipaðar. Vindhraði mælist hærri enda er svæðið mjög opið og engin trágróður til þess að hefta framrás vindsins. Og við sem að ólumst upp í Fossvogi eins og borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson gæti vitnað þá var það þannig fyrir 50 árum síðan að það var oft fjári kalt, norðan hús, þar sem að skjóli var lítið. En það var ekki gróðurinn búinn að vaksa þá á þeim tíma. Og Fossvogurinn ekki orðin svo gróðurvin sem að hann er núna. Þess vegna mælum við fyrir því að Geldinganesið verði skipulagt og verði ræktað, þannig að þar geti orðið svo gróðurvin sem að Geldinganesið getur orðið. Þvert á svartsýni borgarfulltrúans Hjálmars Sveinssonar og bölbænir hans. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínu og 2 hafa óskað eftir að veita andsvar. Og fyrst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúa Friðjóni R. Friðjónssoni kærlega fyrir þessu upplýsingar. Þetta eru gleðifréttir að það sé þarna, enda var aldrei meiningin og taka skýrt fram að það er aldrei meiningin að ég sé að reyna að tala burtu vantanlega byggð þarna með einhverjum vindasögum, sko, alls ekki, eins og ég benti á minni ræðu áðan að þá væri lítið byggð á Íslandi yfir höfuð ef það væri hérna mæli kvarði byggðar. En varðandi gróðurrækt hérna á Geldinganesi, ekki það að það skipti einhverju máli, en það er alveg ástæði fyrir því að þarna vex ekki neitt eins og er. Ekki einu sinni lúpína þó hún vaxi nánast alls staðar. Og ég bara enn og aftur til þess að gera Geldinganesið gróðurvæna, þá er byggð forsenda þess í rauninni. Byggð sem tæki mið af vindgöngum, vindáttum og fleira í skipulagi eins og margir hafa fengið kynningu á hérna innan borgarkerfisins varandi skipulag byggðar núna undanfarið og þannig að jú, ég bara enn og aftur fagna því að hitatölur og aðstæður séu það góðar sem á raun ber vitni. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég held að í grunninn séum við nokkuð sammála við borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn. Við viljum þróa svæðið og við sjáum að það er til framtíðar byggingaland fyrir höfuðborgina.
og vegna þess að ég er með hérna skýrsluna þá ætla ég bara að gera það hérna í beinni að senda honum skýrsluna í tölvupósti og það nú búið og gert þannig að hann getur kynnt sér skýrslu veðurfar á Geldinganesi. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að svara, borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég þakka borgarfulltrúa Friðjón R. Friðjónsson enn og aftur fyrir þægilegheitin. En allavega ég bara varandi byggð, bara yfir höfuð, horfum á byggð við ströndina hérna í Reykjavík, að þá bara við horfum bara á sögu byggðar í Reykjavík, ég hef ekki langan tíma til að rekja það hér að sjálfsögðu, en það hefur verið mjög furðuleg stefnaði mitt bara í Reykjavíkurborg, svona gegnum tíðina, að öll þessi fallegu byggingarsvæði hérna við sjávarsíðuna, sundabyggð, bara sundabyggð, borgin við sundin eins og Stokkólm og fleiri stóra borgir státa sig af og hafa hannað gegnum aldirnar kannski, að þá hefur verið einhvern veginn stefnan að færa hér alla mannabyggð upp í Móa á meðan öll þessi strandlingar hér hefur verið notuð undir dekkjaverkstæði, urðunarstaði, stórskipahafnir og malarnámur og fleira. Þessu er verið að snúa við. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, nú erum við að tala saman. Flokkur fólksins eins og Sjálfstæðisflokkurinn vill sundabyggð og það er vel. Verst að hann er í samstarfi með flokkum sem að vilja þetta alls ekki. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið við að svara andsvar öðru sinni og veiti þá andsvar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Nei, ef það engan tilgang, sleppi, takk. Okay. Þá er andsvar undir þessari ræðu lokið og næstur á mælendaskrá er Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki að halda langa ræðu hérna í lokin. Mér langaði bara að þakka fyrir þessa umræðu og þannig séð þokkarlegar viðtökur við þessari tillögu og ef ég heyrði rétt, það var komið málsmeðferðartillaga að vísa þessari tillögu og væntanlega þá báðum tillögum til umhverfis- og skipulags ráðs og þá er kannski rétt að nefna að í tillögu okkar framsóknarmanna er það tillaga að umhverfis- og skipulagssviði sé falið að koma því skýrt á framfæri við vegagerðina og þá sem hanna Sundabraut að gatnamótin verði taki mið af því að vera mislæg gatnamót fyrir íbúðabyggð sem væri þá jafnvel fyrir nokkur þúsund íbúðir og það er ekki hægt að láta þá tillögu tínast í einhverju annarri langdreginni málsmeðferð breytingar á aðalskipulagi. Það þarf að koma því skýrt á framfæri og ég kannski höfða til borgarstjóra að koma því á framfæri ef að það er sannarlega vilji meirihlutans að tryggja það að þá væri kannski hægt að koma því á framfæri við vegagerðina með bréfi svo það komist skýrt til skila af því að tíminn skiptir máli í þessu verkefni. Annars finnst mér þetta jákvætt að hér hafa komið upp borgarfulltrúar og talað þannig séð fyrir málinu. Það eru tíðindi í því að Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi sem er skynsamur maður að eðlisfari skuli koma hingað upp og segja jæja, Geldinganes er betra heldur en Gunnarshólmi og fallast á það. Þetta er bara pólitík og svona virkar hún greinilega að þar stundum að hreyfa við hlutunum til þess að knýja hlutin í gegn. Ég fagna þessu og það er bara gott en ég vara hins vegar við því að málin séu sett inn í einhverja hrærivél sem að gengur hægt af því að hluti af þessu verkefni þarf að vinna hratt og það er það sem að snýra að Sundabrautinni en öll vitum við að uppbyggingin sem vonandi verður í Geldinganesi
hún er ekki fyrir en eftir mörg ár. Og þá vil ég leggja áherslu á fjárhagslega þáttinn sem að snýra þeirri uppbyggingu. Við í Framsókn áttum okkur alveg á því að þetta er ekki hrist fram úr erminni. Þetta þarf að greina rækilega og mér langar að endurtaka það sem ég sagði í ræðu minni fyrr í upphafi hér að ég legg til að við vinnum fjárfestingaáætlun til miklu lengri tíma heldur en við erum að gera núna. Að það verði samhliða þessum áætlunum stóraukna húsnæðisuppbyggingu sem eru, ég meina við erum með samkomulag við ríkið 16.000 íbúðir á næstu 10 árum. Þetta er heilmikið og við þurfum að gera áætlanirnar okkar fjárfestingar í skólahúsnæði og öllum öðrum innviðum til mun lengri tíma heldur en 5 ára. Og það er bara sameiginlegt verkefni sem að ég held að við ættum að ráðast í og líka þá samhliða fjármögnunar áætlunum okkar. Við þurfum að geta hort lengra inn í framtíðina af því að annars náum við ekki stöðugleika á húsnæðismarkaði eins og við tölum svo oft Þannig að forseti ég þakka fyrir þessa umræðu og mun samþykkja málsmeðferðartillöguna og fylgja svo málun eftir. Takk. Það hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Það er bara ljúft og skylt að upplýsta það að í sjálfu sér hefur þessi umræða ekki kannski hreyft við neinu máli. Þar sem að í ljósi þess að Sundabraut er í hönnunarferli hefur málið í rauninni komið til borgarinnar. Þetta hefur verið kynnt inn í samráðshóp uppbyggingu Sundabrautar þar sem að fyrrverandi borgarstjóri átti sæti. Þar sem að, mögulega brautarinnar hefur verið kynnt og borgin er með þá stefnuskrá sinni og ekki kannski stefnuskrá, heldur bara á borði, ég er með þá á borði mínu að við þurfum að taka afstöðu til þess hvernig við viljum að hún liggi. Eins það að vísa þessari tillögu, ég sé fyrir mér að þessar tillögur varðandi Geldinganesið fari bara inn í þá vinnu sem að er í undirbúningi þegar inn á umhverfis- og skipulagssviði varðandi endurskoðun aðalskipulags en við höfum forgangsraðað höllunum þar reyndar fram yfir Geldinganesið en við sjáum hvernig því framvindur. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir lokið að veita andsvar og telst andsvörin undir þessa ræðu lokið. Alltaf svo? Já. Svara það andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, takk fyrir. Þakka svarið, borgarstjóri. Ég held að það sé hérna, að því ég hef nú oft sæti í þessum samráðshópum Sundabraut og reyndar Leittan, að hérna, þá er það alls ekki víst að það sé skýrt og það er alls ekki skýrt inn í þeim hópi hvernig þessi gatnamót eiga að vera og reyndar þá er eiginlega frekar gert ráð fyrir því að þetta séu svona útivistar gatnamót frekar en gatnamót sem að ég þjóna íbúðabyggð og þannig til að núna þannig að hérna ég tel mjög brýnt að borgarstjóri beiti sér fyrir því sérstaklega og ekki bara inn í þessum hópi að það vantar meiri þyngd í þessa afstöðu borgarinnar. Borgin þarf að taka sér stöðu í verkefninu af því að þetta eru milljarða hagsmunir sem eru undir. Það er að segja að þessi gatnamót eru væntanlega dýrari sem að fylgja íbúðabyggðinni frekar en hinn. Þannig að það er mikilvægt að borgin tryggi það og borgarstjóri. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti ágætt borgarstjórn, þetta er bara verkefni sem er í vinnslu og er í gangi og það eru nokkrar sviðsmyndir og nokkrar tillögur að því hvernig Sundabrautin getur farið yfir Geldinganes og það verður sjálfsögðu tekið tillit til borgarinnar enda tökum við þátt í því. Auðvitað fyrst og fremst verið að vinna á grundvelli þeirrar viljayfirlýsingar sem var skrifað undir 2021 en við bara fylgjum þessu fast eftir og það þarf enginn að velkjast í vafa það að Reykjavíkurborg mun fylgja því fast eftir að þarna verði gatnamót og að Sundabraut og Sundabrú eða hvað sem það heitir muni verða lögð þannig að það gagnist borgarbúum sem allra best. Þá
borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Mér langar að spyrja borgarstjóra bara alveg beint. Ætla borgarstjóra að beita sig fyrir því að gatnamótin verði þannig garði gerð að þau þjóni íbúðabyggð? Það verður mjög gott fyrir borgarstjórn að fá að heyra það bara mjög skýrt. Þá hefur borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og svarar þá andsvari borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir. Ég svara andsvari, þakka forseta fyrir að fá að gera það. Alveg skýrt, borgarstjóri fylgir þessu máli eftir og það er verið að meta mögulega sviðsmyndir. Hvaða útfærsla verður vænlegust á eftir að koma til afgreiðslu. En það eru margar sviðsmyndir þar á meðal að þarna gæti verið byggð. Það eru auðvitað dýrmæt náma í Geldinganesi eins og borgarfulltrúum er kunnugt og þar verið að útfæra nokkrar mismunandi mögulegar legu sundabrautar. Ef hún fer yfir Geldinganesi, það er líka einhverjar hugmyndir að hún verði þar undir. Þannig að þetta mun allt saman komið í ljós. En verður fylgt eftir. Þá er borgarstjóri Heiða Björg Hilmarsdóttir lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma á mælendaskrá. Það er borgarfulltrúinn. Er þetta ekki... Nei, þrjár. Er þetta ekki hann hérna Einar Þorsteinsson, Friðjón, Einar S. Og einn hefur óskað eftir að koma mælendaskrá og Forseti ágæta borgarstjórn, orðaskiptin hérna í lok þessarar umræðu einlega kveiktu hjá mér djúpa þrjá til þess að fá alveg skýrt fram afstöðu borgarstjóra og meirihlutans í málinu. Hér er talað sviðsmyndir, ein þeirra geti verið svo að þarna verði byggð. Meirihlutin er sem sagt ekki sammála það hvort að eigi að byggja í Geldinganesi eða ekki. Hingað kom áðan upp borgarfulltrúi Einar Sveinbjörn Guðmundsson frá Flokki fólksins og í andsvörum sagði það verður byggð. Og við ætlum að taka það ákvörðun og meirihlutin og það er alveg skýrt. Borgarstjóri kemur síðan og segir, já, ein af mörgum sviðsmyndum er að það verði byggt í Geldinganesi. Mér sýnist það var bara afhjúpast hér að meirihlutan er greinilega mjög ósamstæður í skoðunum hvað þetta varðar. Það á að taka þessa tillögu og fleyta henni með ljúfri vísunin í umhverfis- og skipulagsráð og láta hana deyja þar drottni sínum og íbúar munu ekki sjá húsnæðisuppbyggingu eða ákvörðun það að tryggja það að þessi gatnamót verði fyrir íbúðabyggð en ekki útivistarsvæði og ágreiningurinn í samstarfsflokkunum, hann er öllum augljós. Mér finnst bara mikilvægt að borgarbúar viti það að hér er ekki verið að taka jákvætt í það að láta þetta gerast, þrátt fyrir að Flokkur fólksins sé sannarlega hlynntur því, þá er hann, flokkurinn, Flokkur fólksins, að láta draga sig inn í þetta. Þetta er sem sagt niðurstaðan til þess að láta alla líta vel út, að fleyta málinu, þannig að þurfi ekki að taka ákvörðun hér, fleyta málinu inn í ráðið og svo gerist ekki neitt. Ég kannast nefnilega við þetta. Já. Og hvað eiga borgarbúa þá að hugsa? Mér finnst mikilvægt að það séu bara skýra línur. Hvað ætlar þessi meirihluti að gera? Ætlar hann að gera þetta eða ekki? Hver er afstaðan? Ég veit hver afstaða Flokks fólksins er. Ég heyrði líka alveg hver afstaða borgarstjórans og þá Samfylkingarinnar er ein af mjög mörgum sviðsmyndum og það mun bara koma í ljós hvað verður. Það á sem sagt ekki að fara og senda Vegagerðinni bréf, heyrðu, við viljum að þetta sé svona. Bara til öryggis vegna þess að við munum þurfa að byggja þarna eftir eitthvað tíma. Það er alveg klárt. Þá ekki að fylgið eftir þannig. Ég sé að það eru komin hérna nokkur spjöldu upp í andsvör og ég er bara mjög spenntur að heyra hverjar
skýringarnar eru, en mér finnst ég bara hafa einhvern veginn, það afhjúpaðist bara alveg í lokin hver afstaðan eða hver afstaðan ekki og vandræðagangurinn algjör. Og það mikilvægt að kjósendur viti að þetta svona biðleikur af því að meirihlutinn nær ekki saman málið og þá munum við bíða út þetta kjörtímabil þangað til aðrir flokkar taka við til þess að taka þessa ákvörðun. En þá verður það hugsanlega seinan, af því þá eru búið að velja það hvernig þessi gatnamót eiga að vera yfir Geldinganes og aðalskipulagsbreytingar tengdum því farnar af stað og og þá það milljarðaverkefni að breyta þeim gatnamótum seinna ef meirihlutinn sem þá verður við völd ákveður að byggja fyrir íbúa í Geldinganesi. Þannig að ég bara óska þá bara aftur eftir skýru svari frá meirihlutanum það hvort að þau hyggjast tryggja það gagnvart vegagerðinni og inn í þessari vinnu varðandi Sundabraut að þarna verði hönnuð gatnamót og lega sem að þjónar íbúabyggð eða ekki. Að því mér finnst þá bara heiðarlegra að þessum meirihluta að segja, vitið það við náum ekki að taka svona stórar ákvarðanir í þessum meirihluta og þess vegna ætlum við ekki að taka þær. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og 7 borgarfulltrúar var óskað eftir að veita andsvar og fyrst til að veita andsvar borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, eins og Einari Þorsteinssyni borgarfulltrúa og borgarstjórn ætti að vera ljóst eftir þessa umræðu, þá engin óeiningi í þessum meirihluta. Það óskhyggja borgarfulltrúans. Við erum alveg sammála það að við ætlum að vísa þessu áfram, enda höfum við þegar samþykkt tillögu þess efnis að lýst því yfir að við ætlum að skoða fleiri byggingarmöguleika innan Magnstarsæða og líka undirbúa endurskoðun aðalskipulags. Við höfum líka gefið það út að við ætlum að forgangsraða höllunum og stærra svæði sem innan vaxtarmarka. Það verið að búa til svona frumgreiningar eða forathugun og uppbyggingarmöguleikum í Geldinganesi. Við höfum verið að undirbúa það og þar verður metið umhverfisáhrif Sundabrautar og hvernig hönnun og útfærsla gatnamóta væri þá út frá því. Ef að brautin fer að liggja þar og klífur í 2 svæði og á grunni þessarar forathugunar verður ákvörðun tekin. Ákvörðun sem þessi verður ekki tekin af borgarstjóra í sal borgarstjórnar, enda hefur Einar Þorsteinsson það ár sem hann var borgarstjóri ekki heldur gert það. Þá hefur borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég lýsi bara eftir afstöðu af því að ég átta mig á því að það þarf að greina hlutina og þá kannski frekar út frá fjárhagslegum forsendum heldur en hinum. Það pólitísk ákvörðun að stefna byggðinni inn á Geldinganes samhliða Sundabraut og það alveg augljóst að þessi meirihluti treysti sér ekki til þess að lýsa þeirri pólitísku afstöðu. Og það það sem ég að reyna að kalla fram og það væri ágætt ef að borgarstjórinn geti sagt bara sína skoðun á að byggja á Geldinganesi íbúðabyggð eða ekki. Ég veit að ákvörðun ekki tekin hér akkurat á þessu augnabliki en finnst borgarstjóranum skynsamlegt að gera það. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni borgarstjórinn Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, kæri forseti, ágæta borgarstjórn, ég átta mig nú ekki alveg á hvað ótskýrt í þessu. Nú hefur þessi meirihluti sem hér starfar, samstarfsflokkarnir, lýst því yfir að hröð húsnæðisuppbygging sé okkar forgangsatriði. Við erum að vinna að því að stofna félaga með verkalýðsfélögunum eða stofna undirbúningshóp til þess að fara að skipuleggja þar byggð með þeim og auka enn frekar í uppbyggingu. Við höfum sagt að við ætlum að hefja strax skipulagningu fjölbreyttar uppbyggingar á nýju landi fyrir alltaf 10.000 íbúðir í úrvalsaldar og víðar. Þar inni kemur eðlilega
þau svæði sem að koma, Geldinganes, Kjalarnes, Víðines, þar sem að svæði sem eru, af því að við erum að undirbúa að við ætlum að endurskoða aðalskipulag. Þetta alveg augljóst og þetta verið að vinna og það verið að vinna því að greina hvað fyrst og ég sagði því hér áðan að í mínum huga eru hallarnir á undan Geldinganesi en mín persónulega afstæða skiptir hér ekki öllu máli því ég skrifa ekki bréf fyrir en að borgarstjórn eða borgarráð hefur afgreitt slíka ákvörðun. Það hefur borgarstjórinn Heiða Björg Hilmarsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, þá liggur það fyrir. Borgarstjórinn treystir sér ekki til þess að lýsa því yfir að hann vilji að það verði byggt á Geldinganesi. Það á að skoða málin og mörg önnur svæði og á endanum þetta pólitísk ákvörðun. Þetta hátt í 200 hektara landsvæði, 150 byggilegir á þessu svæði. Þetta risastór ákvörðun og það liggur alveg fyrir hvar þetta og hvernig þetta liggur. Spurningin var einfaldlega þessi, finnst borgarstjóranum það fýsilegt að fara og byggja þarna? Þetta ekki ný hugmynd, hún hefur legið á borðinu lengi og margoft búið að ræða hana. Það ágreinilega ekki að koma skýrt svar frá borgarstjóranum og þá ekki þess að vænta að hann beiti sér fyrir þeirri niðurstöðu sem hér lögð til af Framsókn. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari öðru sinni og veitir það andsvar borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti, já, ég kannski fyrst og fremst að gera athugasemd við það að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson skuli telja sig að hafa komið ljós á eitthvað skonar vandamál í samstarfinu sem bara einfaldlega ekki. Við erum bara svolítið sammála hvernig á að fara með þetta. Og ég skil alveg að það sé gaman að reyna sig hinum megin línunar og sjá hvernig þetta gengur og svona en í þessu tilfelli held ég að hann sé bara einfaldlega pikka í rangan stað. Ef hann að leita að einhvers konar afdráttarlausri yfirlýsingu það að við ætlum að drífa í uppbyggingu á Geldinganesi sem fyrst, þá hann ekki að fara að fá hana, það ekki planið, en við erum hins vegar ekki á móti að þar verði uppbygging. Það eitt af þessum svæðum sem við ætlum að skoða. Við erum að fara að forgangsraða hvernig uppbygging borgarinnar verður til framtíðar inn í aðalskipulagi og Geldinganesi klárlega eitt af þessum svæðum sem mun einhvern tíma vera uppbyggt en hvort að það á morgun eða næsta uppbyggingarsvæði eða þarnæsta uppbyggingarsvæði ekki komið á hreint. Það eitthvað sem við viljum skoða með tilliti til þess hvaða uppbyggingin getum við höfum, hvaða önnur svæði við höfum til umráða og hvernig við getum svona bara sem best komið upp tiltölulega hraðri uppbyggingu fyrir borgina sem samt líka sjálfbærin í framtíðina og ég held við séum öll saman það að gatnamótið sem verði þarna passi við þá byggð og eða starfsemi sem verði þar á tímaramma sem passar við þá uppbyggingu og þetta ekki samskonar vandamál að mér telja sig að fundið. Það hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég nú bara að reyna að leiða fram hér hvaða afstöðu meirihlutinn hefur í málinu og ég átta mig á því að það getur verið flókið að ná samstöðu þegar fólk hefur grafið sig ofan í djúpar skotgrafir, mörg kjörtímabil í röð. Nú staðan bara einfaldlega þessi að það þarf að byggja og það þarf að horfa til lengri framtíðar og þetta mál komið inn á diskinn. Við þurfum að taka á því og hönnun Sundabrautar eiginlega knýr okkur til þess að ráðast fyrr á þessa áskorun heldur en kannski við sáum fyrir okkur hérna í Reykjavík. Því það eru mörg önnur svæði eins og borgarfulltrúinn Alexandra Briem réttilega bendir á að eru jafnvel á undan Keldnaland og hluti Úlfarsárdals en einhvern veginn þetta geta alveg skarast samt sem áður. En ég að leita af pólitískri afstöðu. Eru allir hér sammála það að gera þetta? Og mér heyrist sú afstaða ekki vera skýr. Það hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Sú afstaða, forseti, alveg skýr að það verði byggt þarna en það að reyna að knýja fram að það sé forgangsatriði eða einhvern veginn næsta dagskrá að reyna að knýja fram einhvers konar pósitífa pólitíska yfirlýsingu það ekki hér og ég tel ekki að það væri einu svona æskilegt.
við erum að fara í þá vinnu að forgangsraða þessum svæðum sem að fyrir okkur standa og við ákveðum það í þeirri vinnu minnihlutinn stýrir ekki hvenar við lýsum yfir í hvaða röð við ætlum að gera þetta og handvelur ekki svæði til þess að krefja okkur að verðið annarkvort að vera fyrst, ellegar séu við að dissa það svæði eða gefa út að við viljum ekki gera neitt eða eitthvað svoleiðis. Við einfaldlega leyfum ekki að stjórna okkar vinnu með þeim hætti. Við erum að fara í það að meta hvernig eigi að raða uppbyggingarsvæðunum sem við eigum inni upp. Mér þykir það leitt ef að borgarfulltrúanum finnst það ekki nægilega skýrt svar. Við erum ekki eindregið á móti því að það verði byggt. Í rauninni erum við frekar sammála um að það verði byggt þarna. En eins og ég segi, í hvaða röð það er ekki komið á hreint. Þá er borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að veita andsvar öðru sinni og næstu til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, já, sko, það er alveg hörð afstaða míns flokks og mín afstaða er bara einfaldlega svo að lagning Sundabrautar er mikilvæg og í ljósi þess að þeirri lagningu verður að þá óhjákvæmilega verður væntanlega farið að skoða skipulag nærliggjandi svæða þar með Geldinganes. Því að þannig að ég held að því sjálfur sér þetta er alveg augljóst. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson er að reyna að búa til einhvers konar ósættis fítus koma fram með að það liggi eitthvað ósætt í málinu. Það er alls ekki þannig. Þetta eru 5 flokkar, við erum með ólíkar skoðanir á mörgum málum eins og oft gerist í meirihluta og þeim meira sem að fleiri koma að meirihlutanum. En það er alveg klárt að það er engin óeining með þetta ákveðna atriði. Það er lagning Sundabrautar og þá verður skoðað í framhaldi byggðar þróun á öllum þeim nærliggjandi svæðum. Og ég bara ítreka enn og aftur að ég vil gjarnan sjá, þegar ég sagði áðan að þarna yrði byggð, þá er ég að horfa til, það verður byggt þarna fyrir eða síðar. Það er augljóst. Það er borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, nú hafa bæði Alexandra Briem, borgarfulltrúi og Einar Sveinbjörn Guðmundsson, borgarfulltrúi, komið hér upp í andsvar og sagt, já, það er alveg klart að vera byggt þarna. En af hverju samþykkja þessir fulltrúar þá ekki, og ég beini spurningu minni til nafna míns, af hverju samþykkja þau þá ekki tillöguna, ef þetta er svona einfalt? Af því að tillagan felur ekki í sér að Geldinganesi verði forgangsraða framar öðrum uppbyggingarsvæðum. Það er ekki tímasett nákvæmlega hvenær uppbyggingin á að hefjast. Það er ekki krafa fjárútlát eða fleira. Það er bara verið að fela sviðinu að hefja skipulagsferlið. Og þá spyr ég, af hverju er tillagan þá ekki samþykkt? Er það til þess að fela það að það er ekki allir sem geta samþykkt hana? Í þessum meirihluta. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veitir það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson. Forseti, það er engin óeining með þetta. Í raun og veru er ekki verið að það er engin að móti tillögunni per se, menn það er verið að vísa henni líklega áfram. Þangað, eins og ég sagði áðan, það var að vísa henni þangað sem að tillagan fær ákveðna meðferð, faglega meðferð, og það er bara, þetta er hluti ákveðnu skipulagi og að halda því fram að hér sé ykkur óeining, það er bara alls ekki þannig og þetta er bara allt á réttri leið og það er bara með þetta hverfi eins og öll önnur hverfi í borginni að hvort að borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson sé óska eftir ákveðinni flýti meðferð varðandi Geldinganes eða umfram öll önnur svæði, það var líka mjög skrítið. Þetta svæði er hluti af mörgum öðrum svæðum og hluti af nærliggjandi byggð við Sundabraut og þannig verður unnið með málið. Það er ekki að taka bara eitt nes hér fyrir og búa til flýti meðferð á það þegar fyrir liggur skipulag varðandi önnur svæði, það þarf að skoða þetta allt í ákveðinni heild og þessu verður vísa þangað sem að þetta á heima í rauninni. Þá er borgarfulltrúinn Einar Sveinbjörn Guðmundsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, borgarfulltrúinn er að telja upp atriði sem eru bara í þessari tillögu. Að umhverfis- og skipulagssviði sé falið að hefja skipulagsferlið,
að gera tillögu að breyttu aðalskipulagi og tryggja að hönnun og lega þessari mislægu gatnamóti við Geldinganesi anni umferð vegna íbúðabyggðar. Það ekkert í þessari tillögu sem kemur í veg fyrir það að meirihlutinn geti samþykkt hana ef að viljinn stendur til þess að gera það sem borgarfulltrúinn að halda fram hér, að þetta sé skoðað, af því við erum að leggja til akkúrat að þetta það verði farið í þessa vinnu. En mér heyrist bara borgarfulltrúinn einfaldlega ekki geta vegna þess að meirihlutinn stendur væntanlega ekki saman í málinu samþykkt tillöguna og þá verið að beygja flokk fólksins. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og næstu til að veita andsvar borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, það áhugavert að sitja undir því að vera kölluð miðlægra gatnamóta sinni en ég sit undir því nú og bara áhugavert, mjög gaman mislægra, það að segja mislægra gatnamóta vegna þess að þessi hugmyndum að aðlaga þurfi gatnamót Sundabrautar Geldinganes að nýrri byggð umræða eða tillaga sem á upphaf sitt á samráðsvettvangi Sundabraut sem við höfum bæði setið við Einar Þorsteinsson borgarfulltrúa, þáverandi borgarstjóri og allir flokkar eru hvað best ég veit sammála nauðsyn þess að þau séu hönnuð út frá mögulegri byggð og ákvörðun þetta náttúrulega forsenda fyrir umræðinu að skoða þessi mál til lengri tíma litið. Það engin ágreiningur þetta innan samstarfsflokkana þó að ég skilji það að borgarfulltrúnum leiðist kannski og langi til að skapa eitthvað fútt og það bara gott og vel, ég hef gaman að góðu glensi og gríni. Og það líklegt að uppbygging á Geldinganesi farast á einhverjum tímapunkti en það ekki ráðið hvenær það og það þarf að ákveða það út frá faglegum sjónarmiðum okkar fagfólks. Og svarar það andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég heyrði nú ekki beinlegis spurningu heldur meira svona sjónarmið og þau eru öll góðra gjalda verð. Þetta algjör uppbeygja ef ég les þá ákvörðun Pírata rétt að það að fara að byggja í Geldinganesi þá það algjör uppbeygja í pólitískri sýn Pírata. Þau tala þannig eins og þau séu að taka þessa ákvörðun en eru í raun og veru ekki að gera það. Af því að ef þau væru að gera það þá myndu þau samþykkja þessa tillögu sem fyrir borgarstjórn. En þarna fylgir einfaldlega held ég hugur ekki máli. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvara öðru sinni borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, ef ég væri á móti þessari tillögu myndi ég einfaldlega leggja til að fella þessa tillögu sem ég hef ekki lagt til vegna þess að það fullu vilji til þess að taka Geldinganesi áfram og það umræðan Geldinganes í þessu samhengi á upphaf sitt úr samstarfi mínu við borgarfulltrúann Einar Þorsteinsson sem hann þekki vel til og hef ég ekki talað á móti því að ákvarðanir séu byggðar á faglegum forsendum en ekki pólitískri hentisemi. Ég get svo sem kannski skilið skúffelsi borgarfulltrúans yfir því að ákveðið hefur verið að byggja á M22 í Úlfarsárdal sem hann sagði sig ranglega hafa orðið undir með en þetta hefur þá kannski skapað þörf borgarfulltrúans til að færa víglínuna og nú það allt í einu Geldinganes sem breytingin og ég segi gott og vel en við stökkum ekki á svona hendisemisvagn og við erum fagleg og tökum faglegri ráðgjöf og ráðgjöfin að ráðast í sviðsmyndagreiningu og byggja ákvörðun næstu uppbyggingarsvæði og hvenær þau eru í röðinni á faglegum sjónarmiðum og við gerum það okkar pólitík og við stöndum með henni. Þá hefur borgarfulltrúinn Dóra Björt Guðjónsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég gleðst yfir því þegar vel gengur og það var hárrétt ákvörðun að byggja á M22 og ég bara mjög ánægður með það og við í Framsókn að það og taka það ákvörðun en við eigum alveg eftir að sjá það gerast og við eigum eftir að sjá hvernig meirihlutinn ætlar að útfæra það.
Þannig að ég held við ættum að bíða með því að opna vínflöskurnar og fagna þeirri uppbyggingu fyrir að við sjáum einhvern veginn á spilin. En þessi víglína sem að borgarfulltrúinn talar að hafi verið færið, hún færði sig nú bara einfaldlega hingað inn í borgarstjórnarsalinn vegna þess að Sundabrautarverkefnið er í fullum gangi. Og það er ekki við sem erum að færa hana, það er bara verkefninu vindur svona fram. Og þá er mikilvægt að taka þá ákvörðun og eiga að beita sér fyrir því að tryggja hagsmuni borgarinnar, að þarna séu hönnuð gatnamót sem að tryggja að það sé hægt að byggja. Og mér finnst meirihlutinn og þeir sem tjá sig fyrir hann svona vaða gefa í og úr með það hvort að það eigi að fylgja því fast eftir eða ekki. Þá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari öðru sinni og næst til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er búið að vera margt merkileg umræða á athyglisverð og ýmis sjónarmið og mig langar nú að spyrja Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúa í framhaldi, hvað hún finnist hvort meirihlutinn sé einklofinn, tvíklofinn eða þríklofinn í þessu máli. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Já, forseti, ég þakka fyrir spurninguna. Ég er ekki alveg viss, en ég veit að hann getur mest klofnað í 12 parta og ég held við ættum ekki að útiloka að svo sé. Þá hefur Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og næstu til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil taka undir með borgarfulltrúanum Einari Þorsteinsinni að vissulega er að eiga sér stað hér stefnubreyting hjá ákveðnum flokkum í meirihlutanum. Við sjálfstæðismenn komum fram með þessa sömu tillögu í október 2022, hún var felld. Nú hefur komið í ljós hvaða flokkar stóðu að baki þeirri ákvörðun og töldu réttast að fella þessa tillögu. Hér er talað að það hefði öllu breytt og þessi tillaga hún spretti upp úr samráðshópi Sundabraut. Hann var stofnaður ári eftir að tillaga okkar var lögð fram. Við sjálfstæðismenn höfum sýnt fyrirhyggju í þessu máli, við sáum það fyrir löngu síðan að Sundabraut þyrfti að skipuleggja með tilliti til framtíðar íbúðabyggðar. Nú hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson meira reynslu en ég af því að sitja í sundurleitum meirihluta. Og við bendum ofta á það þegar fyrir meirihluti var starfandi að þegar meirihlutin lenti í vandræðum með mál þá var þeim vísað í nefnd. Getur borgarfulltrúinn staðfest við mig að þetta séu algeng vinnubrögð í svona margklofnum meirihlutum að erfið mál sem að meirihlutar treysta sér ekki til að afgreiða í borgarstjórn þeim sé vísað til nefnda? Þá hefur borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar og svara það andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, já, ég kannast ágætlega við það að sitja í 4 flokka meirihluta og það er ekki endilega alltaf samstaða öll málin. Borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir ætti líka kannast við það að sitja í sundurleitum minnihluta og jafnvel borgarstjórnarflokki. En það er annað mál. Framsókn hefur stutt byggð í Geldinganesi lengi. Þar síðasta kjörtímabili minnum mig að hafi komið fram tillaga sem að Framsókn studdi byggð í Geldinganesi. Þannig að það er bara grundvallast á því að það hefur árum saman verið talað það að byggja í Geldinganesi og við vitum hins vegar alveg hverjir hafa alla jafna staði gegn því. Við vitum öll hér í þessum sal að það að samþykkja ekki tillögur og vísa þeim í ráð eða í einhverja meðferð er leið til þess að drefa málun og dreif. Stundum er það ekki þannig hins vegar. Ég ætla bara að leyfa mér að vona að þessi tillaga fái skjóta og faglega meðferð og við náum árangri með þetta mál. Þá er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, þá nýti ég tækifærið og bendi á að bæði tillaga okkar sjálfstæðismanna og tillaga framsóknarmanna gera ráð fyrir því að efni þeirra sé vísað til umhverfis- og skipulagsviðs. Þannig að það er í rauninni með ólíkindum að hér sé ekki bara hægt að samþykkja báðar tillögur vegna þess að það er fela báðar í sér þessa málsmeðferð sem að meirihlutinn er að vandræðast hér með. Það er það sem er sérkennilegt hér í málinu. En gott og vel, við erum bara bjartsýn, við munum halda ykkur við efni, það er ekki nokkur einasta spurning, en það hefur það verið í okkar huga mikilvægt og verður áfram mikilvægt að huga að Geldinganesi sem framtíðarsvæði og það sé skipulagt í samhengi við skipulag Sundabrautar. Þá er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og
veitir þá, svara þá andsvari öðru sinni, borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Þakka þér, forseti. Já, þetta nú það sem ég hef verið að reyna að benda meirihlutanum á, að þeim sé í lófa lagið að samþykkja bara tillöguna því að hún felur akkurat það í sig sem þau vilja að gert sé. En það getur verið þungt í brjósti að samþykkja tillögu frá minnihlutanum, sérstaklega svona umdeilt mál og það alveg augljóst mál að það ekki pólitískt vinsælt hjá sumum þessara flokka að samþykkja þessa tillögu og þá það ekki gert. Það eru hins vegar aðrir flokkar í þessum meirihluta sem að eiga bakland sem að myndu þrá ekkert heitara heldur en að samþykkja svona tillögu eins og Flokkur fólksins, en hann verður greinilega undir í þessu máli og þess vegna tillagan ekki samþykkt. Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstu til að veita andsvar borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, þetta voru dálítið sérstakar samræður og ég eiginlega skilur ekki alveg. Það svolítið verið að deila keisarans skegg og keisarinn til ekki Einar Þorsteinsson. En það eina sem ég segi þessu að ég hef vissulega haft mjög mjög efasemdir uppbyggingu. Nú segi ég, nei, það getur alveg komið til greina og það getur líka komið til greina að leggja meira áherslu sem útivistarsvæði, kannski fyrir saman útivistarsvæði og byggð og eitthvað svoleiðis. Og mér finnst það svolítið skrítið að fara að hanna gatnamót, en að því er mjög langt í þetta sko og þannig ég finnst að Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi sem mikill áhuga maður þessu uppbyggingu að hann getur nú alveg sæmilega verið sáttur við þá orðræðu sem átti sér stað í dag þegar harðrægur andstæðingur uppbyggingar þarna hefur linast og sagt að það komið til greina fyrir sína parta. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, já, þetta bara, þess vegna dró ég það fram í lokaræðu minni hér að það væri mikil pólitísk tíðindi sem hefði átt sér stað hérna í borgarstjórnarsalnum þegar Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi sagði að þetta kæmi til greina. En við sem berum fram þessa tillögum viljum auðvitað miklu meira, við viljum að hún sé samþykkt og þessi ákvörðun sé tekin og það sé unnið eftir henni, auðvitað heilmikil vinna framundan og það þarf að skoða og kanna og greina og áhættumeta og allt það. En á endanum það pólitísk ákvörðun að taka að byggja þarna. Þetta það stórt svæði að framtíðar uppbygging höfuðborgarsvæði sem veltur dálítið á þessu. Þetta það stórt svæði. Keldnalandið og Holtið eru 117 hektarar, þetta eru 150. Þannig að annarkvort ætlum við að gera þetta eða ekki. Það ekki alveg skýr afstaða hér hjá meirihlutanum og þá að vísa þessu til nefndar. En gott og vel, ég fagna þessari stefnubreytingu. Það borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti, já, það rétt, ef ég heyrði rétt hjá borgarfulltrúnum og endanum þetta pólitísk ákvörðun en sá endi bara ekki komin og við þurfum að byrja á heilmikilli faglegri vinnu, alls kyns, umhverfismat og fýsileika og ég minni á það að fyrir ráðherra Sjálfstæðisflokksins og aðalmaður í þessum borgarhluta lagði það til þetta allt sett í göng og það mun nú heldur betur gera þetta allt flóknara og alveg 100 sinnum dýrara ef að Sundabraut verður sett í göng, var það ekki hæstvirtur Guðlaugur Þór sem stakk upp á því fyrir nokkur mánuð. Þá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara það andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta nú búin að vera dálítið skrýntar umræður hérna undir lokin. Ég ætla ekki að svara fyrir Guðlaug Þórðarson en það hvíslað að mér að það sé kannski þá eitt sem að saminni fyrrverandi borgarstjóra Dagbjörn Eggertsson og Guðlaug Þór að þeir hafa báðir lagt til að þessi framkvæmd verði í göngum. Svona nú lífið skrýtið. En, já,
göngin eiga kannski ekki við akkurat þarna því að ég held að sé nú alltaf gert ráð fyrir því að það verði brú yfir á Geldingarnesið og síðan á landfyllingu og brúm upp eftir þó að göngin verði hugsanlega á öðrum stað yfir í Grafarvoginn. En ég held að sé ekki mikið við þetta umræðu að bæta. Ég bara treysti því að meirihlutinn fylgi málunum vel eftir og við munum fylgjast með. Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum til þessar ræðu lokið og næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Líf Magneuðdóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, þetta verður bara mjög stutt hérna hjá mér þegar eins og Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi talaði að þá hafa þessar umræður kannski verið dálítið skrýtnar því að hér fólk bara þráskallast og kýs að skilja ekkert og vita ekkert þrátt fyrir það að það endurtekið og margsagt og oft af mismunandi borgarfulltrúum. Þannig að eins og málið liggur að þá liggja hérna 2 tillögur fyrir borgarstjórn sem eru nánast eins. Og það meðal annars vegna þess að Framsókn svo ógeðslega ófrumlega, hann þarf alltaf bara að apa eftir Sjálfstæðisflokknum með allar sínar tillögur. Eðli málsins samkvæmt. Og það ekki eins og Framsókn hafa eitthvað verið að tala uppbyggingu í Geldingarnesi þegar niðurstöðu kosninga lágu fyrir. Ég held að Framsókn hafi ekki minnst einu orði á uppbyggingu í Geldingarnesi 2022. Þetta heldur ekki inn í meirihlutasáttmála. En hin pólitíska afstaða liggur fyrir, eins og staðan núna. Það búið að setja þetta í ferli. Vinnan hafin. Þetta var í meirihlutasáttmálanum, eða samstarfssáttmálanum. Þannig að hin pólitíska afstaða þessara flokka hér, þessara 5 flokka hér í borgarstjórn, hún skýr. Og ef að borgarfulltrúinn skilur það ekki, að þá fátt sem hægt að útskýra fyrir honum. Ef að orð mín hér eru ekki nægilega skýr, það vegna þess að hann velur ekki að hlusta, Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi. Þannig að þessar skrýtnu umræður eru kannski, þetta skrýtna samtal bara í boði Framsóknar í þetta sinn. Og af góðmennsku okkar þá höfum við ákveðið að vísa þessum 2 tillögum inn í vinnu sem farin af stað. En eðli málsins samkvæmt, það væri hægt að vísa þeim frá. Þannig í stað þess að vera að reyna að pikka hérna í einhverja flokka og búa til sundurleitni, að þá kannski ánægjuefni að borgarstjórn geti sameinast það að þessi vinna sem farin af stað bara ágætt og nokkuð góð. Hvernig væri það einu sinni að gera það, ha? Krakkar. Þá borgarfulltrúinn Líf Magneuðdóttir lokið máli sínu og einn hefur óskað eftir að koma í andsvar og það borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Ég vil bara, forseti, leiðrétta það sem kom fram hér áðan í máli borgarfulltrúa Líf Magneuðdóttir. Við töluðum reyndar Lífar fyrir síðustu kosningar. Við töluðum fyrir því að við vildum skoða það að byggja í Geldingarnesi. Framsókn hefur reynd að tala fyrir þessu áður. Ég googlaði nú bara hérna snögglega 2006 sýnist mér hafi verið umræðan það að byrja að byggja í Geldingarnesi þá þegar Framsóknar og ég bara endurtek það sem ég segi við munum fylgjast með því hvaða meðferð málið fær hjá umhverfis- og skipulagsráði og treystum því að meirihlutanum sé alvara og ætli ekki að svæfa bara málið út þetta kjörtímabil. Þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari, ég bara byrti merki, svara þá andsvari Líf Magneuðdóttir. Forseti, já.
Það er ágætt að googla, það getur oft gefið góða raun að googla. En fyrir kosninguna 2022 þá var þetta ekki mál sem að Framsóknarflokkurinn sett á dagskrá. Það var helst Sjálfstæðisflokkurinn sem að talaði og hefur talað mjög langt aftur í tíma. Nú er ég búin að vera hérna síðan 2010 og það er minnstakosti þau kjörtímabil sem að ég hef verið hérna, þá hefur endurvinnslukista Sjálfstæðisflokksins alltaf verið með Geldinganesi þarna á botninum og oft tekið upp og dustar ekki af og fluttar tillögur hérna í borgarstjórn. Staðreyndin er auðvitað svo að okkur fjölgar og við þurfum að fara að undirbúa önnur lönd eða önnur svæði í Reykjavík fyrir framtíðin og það er vinnan sem er hafin. Þannig að hún er farin af stað og ég held að fólk ætti bara hætta þessu tali núna í bili og fagna því að það sé að minnsta kosti verið að vinna málum. Þannig að gott að þið fylgist með í Framsókn. Það hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég held að borgarfulltrúi Vinstri grænna ætti að fylgjast betur með. 19. apríl 2022 er því slegið hér upp á vísi.is þar sem að fyrrverandi borgarstjóri Dagur B. Eggertsson gagnrýnir orð sem að ég lét falla í viðtali við Morgunblaðið. Það sem hann segir í Morgunblaðinu með leyfi forseta boðar hann, það er sá sem talar hér, mestu dreifingu byggðar sem heyrst hefur af. Stefnu sem miðflokksarmur Sjálfstæðisflokksins hefur talað fyrir en alla greiningar sína myndi framkalla stóra stopp í húsnæðisuppbyggingu og samgöngum í Reykjavík. Þarna var ég að tala fyrir því að við myndum byggja á Geldinganesi og á fleiri stöðum. Það er bara rangt sem borgarfulltrúinn er að reyna að halda hér fram að við séum að apa eftir einhverjar aðrar hugmyndir. Við höfum talað fyrir byggð í Geldinganesi áratugum saman við í Framsókn og þetta er bara fyrirsláttur og orðhengilsháttur. Það hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara þá andsvari, þá telst andsvar undir þessa ræðu lokið og þá er umræðu lokið undir mál nr. 3 og 5 á dagskrá sem bæði varða skipulagsferli vegna Geldinganess og er gengið til atkvæðagreiðslu báðar tillögurnar. Borist hefur breytingartillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins á eigin tillögu undir 5. lið sem send hefur verið borgarfulltrúum og ef enginn hreyfir andmælum skoðast hún samþykkt. Borist hefur málsmeðferðartillaga en lagt hefur verið til að tillögunum verið vísað til meðferðar á umhverfis- og skipulagsráði. Ef ekki eru gerðar athugasemdir þá er lagt til að báðum tillögum borgarfulltrúa Framsóknar að hefja skipulagsferli vegna húsnæðisuppbyggingar á Geldinganesi og tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins um skipulag byggðar á Geldinganesi verið báðum vísað til meðferðar umhverfis- og skipulagsráðs. Þeir sem samþykkja það, vinsamlega skrifa merki. Hún er samþykkt. Já, það er bara gott hjá ykkur. Þá er næsta mál á dagskrá borgarstjórnar. Það er dagskrárliður 4, umræða fyrirhugaðar aðgerðir til að bæta starfsaðstæður og vinnuumhverfi í leik- og grunnskólum að beiðni borgarfulltrúa Viðreisnar. Þetta var skemmtilegt. Forseti, já, við í borgarstjórnarflokki Viðreisnar óskum eftir umræðu fyrirhugað aðgerðir til að bæta starfsaðstæður og vinnuumhverfi í leik- og grunnskólum. Og við þekkjum öll manneklu í leikskólum borgarinnar og ég ætla ekkert að fara neitt yfir það að þreyta borgarstjórn með því. Það sem ég hef hins vegar mikinn áhuga á er að á síðasta borgarstjórnarfundi var farið yfir samstarfsyfirlýsingu samstarfsflokkana og ein af þeim aðgerðum sem er í samstarfsyfirlýsingu og ég er búin að læra utan af, svo ég upplýsi það nú bara, að því þetta er stutt eins og borgarstjóri kom inn á fyrir í dag, en ein af þeim aðgerðum er að við viljum bæta starfsaðstæður og vinnuumhverfi í leik- og grunnskólum í samvinnu við starfsfólk og þar með talið hljóðvist og námsgögn.
Og það var farið aðeins yfir þetta stuttlega hérna fyrir hálfum mánuði síðan og þar var komið inn á að það ætti að taka samtal við ríki og sveitarfélög og háskólar og þessir aðilar taki höndum saman og vinni sérstaklega að mönnunarmálum og ég heyri að samstarfsflokkarnir vonast þess að nýju kjarasamningar fjölgi í stéttinni, nýsamþykktir kjarasamningar. Það veitum við öll að það er langhlaup og er svo sem heldur ekki nýtt. Kjarasamningar hafa alltaf gefið von og það er gott. Þeir hafa sannarlega hækkað launin og oft starfsaðstæður en sjaldnast leitt til þess að við fáum betri niðurstöður þegar kemur að mönnun. Allavega höfum við ekki tekið nein risastökk þó svo örugglega hafi nú batnað oft til skamstíma. Það var einnig rætt forystu hlutverk borgarinnar og ég fagna því. Það var komið inn á það ætti að skoða skipulag leikskóladagsins. Þetta eru nú svo sem hugmyndir sem við höfum heyrt áður og það var fjallað ætti að skoða hugmyndir varðandi tekjutengingar og ég gerir ráð fyrir því að það sé í gjaldskrá. Það var einnig komið inn á það að það ætti að skoða fagstarf og frístund og mögulega að leggja til að vetrarfrí yrði eins og í skólum. Það kom einnig líka fram að það ætti að setjast á spretthóp fjölgun leikskólaplássa sem búið er að undirbúa og það var í að því að þróa Reykjavíkurmódel. Og ég fagna því að það eigi að finna lausnir sem virka. Ég hef haft miklar áhyggjur af því hvernig hægt er að vinna að betri starfsaðstæðum sem virkilega hafa þau áhrif að við fáum fleiri til þess að starfa í leikskólum og það skapist á eftirspurn eftir þeim störfum. Og ef vel er að gæta þá ættum við náttúrulega líka að vera að huga að bættum starfsaðstæðum hjá ýmsum fleirum sem eru að vinna fyrir borgina eins og í þeim sem eru hjá okkur í þjónustu við aldrað fólk og fatlað fólk sem dæmi en í dag ræðum við fyrst og síðast þessa aðgerð sem er í þessari samstarfsyfirlýsingu leikskólum. Nú Reykjavíkurborg hefur á undanförnum árum unnið ötullega að því að bæta starfsaðstæður. Árunum 2018 til 2022 voru setti margir milljarðar í að bæta innviði og fagstarf hvað varðar starfsaðstæður. Og nokkur dæmi þekkjum við mörg hver úr þessum sal. Börnum var fækkað á hvern starfsmann sem fækkaði síðan plássum sem við höfðum til úthlutunar í borginni. Rýmra pláss skapaðist þá fyrir hvert og eitt barn og fyrir starfsmenn. Það voru samþykktir kjarasamningar þar sem laun leikskólakennara voru hækkuð verulega og undirbúningstímum var fjölgað. Opnunar- og vistunartími í leikskóla var styttur þvert á niðurstöðu jafnréttisúttektar. Þetta var aðgerð sem ég var ekki sátt við. Ég tók þátt í flestum þessum aðgerðum og samþykkti þær en að stytta opnunartíma var ég ekkert sérstaklega sátt með en féllst á það til þess að freista þess að bæta starfsaðstæður til að fjölga fólki sem ég get því miður ekki séð að hafa verið raunin og ég er því mjög spennt. Margar af þessum aðgerðum gengu út á það að bæta starfsaðstæður sem voru þá á kostnað fjölda plássa og að líka kostnað þess sem er þá þjónusta við foreldra því að verulega var styttur tíminn. En okkur í Viðreisn, okkur langar bara til að heyra meira. Ég vil bara fá að heyra og ég er bara mjög spennt og áhugasöm. Hvernig sjáum við Reykjavíkurmódelið fyrir okkur? Hvenær mun spretthópur fara af stað og mun hann leysa 0–6 ára hópinn af hólmi eða mun sá hópur starfa áfram? Það væri gaman að heyra af því. Starfsaðstæður eru risamál. Það vitum við öll og þess vegna óska ég eftir þessari umræðu í dag. Ég átta mig á því að við erum ekki að fara að fá öll svörin en ég myndi gjarnan þykja að fá að heyra meira hvað samstarfsflokkarnir er að hugsa. Það er ítrekað talað Kópavogsmódelið, svokallaða, en við vitum það öll sem að hér sitjum að það grundvallast á styttri vistunartíma og gjaldskrárþvingunum langar mig að segja. Og ég þekki þetta bara persónulega mjög vel því að dóttir mín er með börnin sín á leikskólum í Kópavogi og ég bara veit nákvæmlega hvernig það er að fá leikskólapláss en fá það bara í örfáa klukkutíma á dag og það er alveg hægt að standa, bæjarfulltrúar Kópavogs geta alveg farið Borg og Bí og sagt að þeirra módel sé svo geggjað að þau hafi ekki þurft að loka þetta einasta dag. Það er blekking í mínum huga. Ég get ekki séð að það sé annað en blekking því að það sem foreldrar í Kópavogi búa við er skertur vistunartími. Það er bara þannig.
Og þetta alltaf þá spurning hvernig birtist þessi skerðing. Birtist hún eins og hún birtist í Reykjavík sem við þekkjum öll og ég þekkti hana þegar ég var með mín börn á leikskóla fyrir 30 árum síðan sem ósköp einföld, það ekki nægilega mikið af fólki, það vantar að fylla upp í klukkutímana og foreldrar þurfa að sækja börnin sín fyrr eða mögulega að fá skerðingu á einhverjum dögum yfir ykkur tímabil og ég held að ekkert reykvíst foreldri sem hefur átt barn í leikskóla kannist ekki við annað en svona umhverfi. Í Kópavogi sagt það hefur ekki verið skertur leikskóli í ár. Það getur alveg verið rétt að það hafi ekki þurft að sækja börn eða loka á einhverja dagparta en að móti kemur að foreldrar í Kópavogi eru bara hreinlega ekki fá fulla vistun. Það er staðreyndin. Þannig að ég vil svo gjarnan að það verði eitthvað frábært Reykjavíkurmódel sem virki og við höfum bara tapað þessu PR-stríði. Það gengur hér fólk út alla koppagrundir og talar geggja Kópavogsmódel sem þá alveg eftir að sannfæra mig það að það virki, ég bara get ekki séð það, ég sé engin gögn það og engar tölur það og engar alvöru rannsóknir það, þannig að þangað til að það ekki búið að sannfæra mig það, þá horfi ég á staðreyndirnar sem minni vistunatímun og þvingun í gjaldskrá. Þannig að mig fýsir að vita hvað erum við að fara að gera hérna í Reykjavík, hvernig verður Reykjavíkurmódelið. Við erum kannski þegar komið með það, því hér búið að vinna alveg gríðarlega mikið og gott starf. En okkur hefur einhvern veginn ekki tekist samt sem aður að gera úr því þannig að við séum bara stolt af því. Það alltaf talað niður þegar kemur leikskólapláss í Reykjavík. Og við í Viðreisn höfum verið út Borg og Bí eins og þið mörg þekkið og við höfum verið að spyrja borgarbúa hvað liggur þeim á hjarta. Og það sem að ég fæ bara, og ég var nú bara síðustu helgi í einni af þessum heimsóknum okkar upp á Höfða. Og það sem að situr eftir hjá mér það bara vörumerki Reykjavík, alveg sama hvað þjónustan heitir, hún bara verulega skert. Það ganga allir út frá því að hér sé bara glötuð þjónusta þegar hún frábær. Og þetta hefur með ímynd að gera. Þannig að ég líka, og ég vil bara hvetja samstarfsflokkana til dáða, mér langar að heyra meira Reykjavíkurmódelið og ég vil hvetja ykkur til dáða þegar kemur að því að kynna hugmyndir okkur og það sem við höfum gert vel. Þannig að við getum verið stolt af því að hér búið að eyða milljörðum og milljarða í að bæta þjónustu eða bæta starfsaðstæður, reyndar skerða þjónustu að einhverju leyti. En ég bara ótrúlega peppuð fyrir því að fá að heyra hvernig Reykjavíkurmódelið á að vera og lýsi því yfir að við erum tilbúin til að taka þátt í því, en við erum ekki tilbúin til að taka þátt í skerðingu á vistunartíma eða einhverjum grófum tekjutengingum sem að loka inn í millistéttina, en ég held við sjáum það nú ekki gerast nákvæmlega. Það vona ég allavega ekki. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Flokks fólksins Helga Þórðardóttir. Já, frú forseti og ágætu borgarfulltrúar. Ég vil byrja á því að þakka borgarfulltrúanum Þórdísi Lóu og Þórhallsdóttur fyrir að taka þetta mál á dagskrá. Og hér kallað eftir umræðum til okkar samstarfsflokkana að bæta starfsaðstæður og vinnuumhverfi í leik- og grunnskólum. Óskað eftir tímaáætlun og kostnaði sem fyrirhugað að fara á næstu 12 mánuðum til að bæta starfsaðstæður og vinnuumhverfi. Og þarna ger ég ráð fyrir að það sé verið að vísa til tillögunnar þar sem lagt til að fela skóla- og frístundaráði að gera tillögur af því hvernig bæta má starfsaðstæður og vinnuumhverfi starfsfólks í leikskólum og grunnskólum í samvinnu við það sjálft og kennarasambandið, Menntavísindasvið Háskóla Íslands og Háskóla Akureyrar. En ég verð bara, það eiginlega skemmst frá því að segja að þessi tillaga hefur ekki fengið afgreiðslu í ráðinu og því engin tímaáætlun komin né einhver kostnaður ákveðinn.
En leik- og grunnskólar hafa gengið í gegnum mikla breytingar á liðnum árum. Árið 2021 voru samþykktir kjarasamningar þar sem kveðið var á innleiðingu á styttri vinnuviku ásamt fjölgun orlofsdaga upp í 30 daga og fjölgun undirbúningstíma í leikskólum. Samhliða þessu voru árið 2020 samþykkt ný lög sem kváðu á eitt leyfisbréf kennara. Þær aðgerðir sem samþykktar voru út frá skýrslu starfshóps bætt starfsumhverfi í leikskólakennara höfðu jákvæð áhrif bæði fyrir starfsfólk og börn í leikskólum Reykjavíkur, meðal annars lækkaði dvalartími barna og núna að meðaltali rúmlega 40 stundir á viku. Út frá vinnuverndarsjónarmiðum jákvætt að starfsfólk sé almennt ánægt með styttingu vinnuviku. Það kemst oftast í styttingu og fær lengri hvíld í orlofi. Einnig hefur aukinn undirbúningstími jákvæð áhrif á tíma til samvinnu í grundunar og bæti það fagmennsku og gæði skólastarfs. Von stóð til að með einu leyfisbréfi kennara myndu fleiri kjósa að kenna á leikskólastiginu en það var ekki raunin, heldur fóru fleiri kennara frá leikskólanum yfir á önnur skólastig. Innleiðing þessa lagabreytingar og kjarabóta hefur því verið töluverð áskorun fyrir leikskólana. Áhrifin hafa meðal annars birst í lækkandi hlutfalli faglærða í leikskólum. Og ég vil bara lýsa skoðun minni á þessu leyfisbréfi. Ég var alltaf mótfallin að þessu og hafði miklar áhyggjur af þessari breytingu og átti vona að þetta myndi gerast og það sem að gerðist því miður. En ég vil bara tala aðeins þetta hvað við ætlum að fara að gera, að þá verðum við áður en við ákveðum hvernig við bætum starfsaðstæður í leik- og grunnskólum og jafnframt líka verðum við að horfa til frístundar. Þá verðum við að skoða vel hvað hefur verið gert og þá vil ég horfa til þess, sjálf ég ný í þessu ráði og að kynna mér hlutina. Og það hefur líka farið mjög mikilvæg vinna fram. Og það var stofnað síðastliðinn haust, var stofnaður starfshópur og hann átti að skila niðurstöðum núna í janúar. En núna von á niðurstöðum frá hópnum í lok vikunar eða byrjun næstu. Og þessi hópur einmitt að skoða það sem borgarfulltrúinn var að tala hér áðan. Það hlutverk hópsins að skoða leikskólakerfið heildstætt út frá gildi Reykjavíkurborgar þjónustu við fjölskyldur og gæða leikskólastarf. Og helstu verkefni hópsins að greina og endurmeta skýrslu umbætur og skipulag leikskólastarfs frá 2021, þetta sem ég nefndi áðan, vinna að tillögum heildstæða endurskoðun og stuðning við erlenda starfsmenn. Þriðja lagi bæta starfsumhverfi með það leiðarljósi að öll börn í Reykjavík á leikskólaaldri fái gæða leikskólastarf, finna leiðir til að bæta starfsumhverfi til að brúa bilið og fjölga leikskólaplássum. Að greina kosti og galla leikskólaumhverfisins í Reykjavík. Vinna að tillögum með tækifærum til breytinga sem hliðstæð stefnumótun Reykjavíkurborgar starfsaðstæður og starfsumhverfi. Eins veit ég að starfshópurinn að skoða leiðir og úrlausnir í öðrum sveitarfélögum, líkt og Kópavogsmódelið, en hins vegar erum við ekki að fara að taka upp einhver önnur módel og það alltaf Reykjavíkurmódelið. Já, en ég bara bíð spennt og við í skóla- og frístundaráði eftir að fá að skoða þessa niðurstöður. Við höfum ekkert fengið og þess vegna höfum við ekki getað komist þetta áfram með þetta. Enda nýtekin við. En við í samstarfsflokkunum leggjum mikla áherslu á þjónustu við börn og barnafjölskyldur og við tökum því hlutverki og skildum alvarlega. Og ég gleymdi kannski að nefna það að auðvitað þurfum við líka að horfa til þeirra vinnu sem var unnin í hópnum 0 til 6 ára, ég man ekki alveg hvað hann heitir,
En þar var góð vinna og auðvitað þurfum við að horfa til hennar og eins vil ég líka tala Já, allt í góðu. Þetta var bara svolítið skrítið að heyra röddina sína tvisvar. En já, ég vil líka nefna, það var margar góðar hugmyndir og ábendingar frá borgarþinginu sem var haldið hér í vor. Og auðvitað þurfum við að kynna okkur þetta allt áður en við gerum breytingar. Og ég bara hlakka til að vinna þessum breytingum og ég bara þakka hvatninguna frá Þórdísi Lóu, borgarfulltrúan Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur og ég bara spennt að skoða þetta. Takk fyrir. Borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir hefur lokið máli sínu. Næstur tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti ágæta borgarstjórn. Ég byrjaði að þakka kærlega fyrir þessa umræðu bættar starfsaðstæður í leik- og grunnskólum. Þakka borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur kærlega fyrir að vekja máls á þessu. Auðvitað svolítið snemmt eftir 2 vikur frá því að við samþykktum tillögu að fara í þetta verkefni að óska eftir kostnaðarmati og útfærslum en það sannarlega verkefni sem að stendur fyrir dyrum eins og kom fram í máli Helgu Þórðardóttur, formann skóla- og frístundaráðs. Ég ætla aðeins að fara inn í þetta, svona rifja örstutt upp hvað við höfum gert fram að þessu þó að málshefjandi hafi reifað það og Helga Þórðardóttir sömuleiðis. Við fórum í mjög mikla vinnu hér 2017 og 2018 til þess að bæta starfsaðstæður, þá sérstaklega með leikskólastigið undir en reynda líka var sambærileg vinna unnin fyrir grunnskóla og frístund. Og ég ætla aðalega að fjalla leikskólastigið í mínu máli. Ég tel að þar sé brýnast að taka til hendinni í þeim málaflokki. Við eigum skýrsluna frá 2018. Hún var með 33 tillögum og margar þeirra komu strax til framkvæmda. Þetta var fjölgun starfsfólks á eldri deildum, fækkun barna á deildum heil 7% sem að leiddi vissulega til þess að við þurftum að fara í stóra mínustölu varðandi leikskólaplássin upp á 300-400 pláss. Einmitt á sama tíma og Brú og bíli verkefni var að fara af stað. En það var reyndar gert til þess að minnka álag á leikskólunum og til þess að bregðast við því að strax eftir hrun var fjölgað mjög inn á deildum tímabundið til þess að bregðast við í raun og veru neyðarástandi hjá barnafjölskyldum í borginni. Og það var aukið leikrými barna sem var bein afleiðing af færri börnum á deild. Það var líka fjölgun undirbúningstíma. Borgin raun og veru ruddi þar brautina sem að síðar var innleidd í kjarasamninga sem að nýttust út all land. Það var meira fjármagn í faglegt starf og svo framvegis og svo framvegis. Ég ætla ekki að telja upp alla 33 tillögurnar. En það fóru mikli fjármunir í þetta, fjárfestingu upp á 4 milljarða á síðasta kjörtímabili og ef við tökum núverandi kjörtímabil til viðbótar þá má í raun og veru láta nærri að það megi tvöfalda þá tölu af því að flestar af þessum aðgerðum eru ennþá í gildi með fjármagn á bakvið sig. Nú síðan var opnunartíminn styttur hálftíma 2021 til að mæta kröfum aukið álag. Það voru miklar hrakspár að það myndi hafa skelfilegar afleiðingar en áhrifin voru sáralítil og miklu minni en spáð hafi verið. Það voru örfáir sem að nýttu sér mótvægisaðgerðina að einn leikskóli í hverju hverfi yrði opinn lengur til 5. Minnir að umfangið hafi verið í kringum 10 börn í borginni allri. Og eins og hér hefur komið fram í umræðinu þá starfshópur að skila af sér á allra næstu dögum sem að hefur verið að rýna einmitt hvað að gerast í öðrum sveitarfélögum, hvað þarf að gerast hjá okkur og við hlökkum til að vinna með þær tillögur en mér langar að leggja inn í þessa umræðu af því að hún hér á dagskráni sjónarmið sem að vonandi nýtast í það að búa til Reykjavíkurmódelið og minni á það að það staðfest í könnunum, það mikil ánægja með starfi í leikskólunum í borginni og ánægjumælingar hafa verið upp á yfir 90% ánægja með það sem að þar fer fram og stærstu hluti þeirra barna sem eru á leikskólum í borginni fá leikskólapláss í sínu hverfi. Þær tölur hafa sömuleiðis verið í kringum 90%.
Hvað þarf að gerast núna til viðbótar því sem að þegar hefur verið gert? Í mínum huga er mál númer 1, 2 og 3 það að styðja stjórnendur betur við að tryggja fulla mönnun leikskólana. Við þurfum að gera ennþá meira en gert hefur verið. Og leggja þetta mest áherslu á að ráða fagfólk með kennaramenntun inn því það tryggir best faglegt starf og stöðuleika í starfsmannahaldinu. Það er mun meiri starfsmannavelta meðal ófaglærs fólks þó í þeim röðum séu sannarlega margir afbragðs starfskraftar með mikla reynslu og hæfileika á sviði leikskólastarfs, en auðvitað er þetta ekkert áhlaupsverk því stóra myndin er þessi, það eru einfaldlega allt of fáir leikskólakennarar í landinu okkar í dag. Allt of fáir með við nýliðunarþörfina og það er bein afleiðing af lengingu kennaranámsins 2008 og það er auðvitað langstærsti skýringarþátturinn í því af hverju við erum alltaf að tala um mönnunarvanda í leikskólum, sérstaklega. Það bara er ekki nægilega mikið af fagfólki til þess að ráða í störf sem að losna þegar að leikskólakennarar fara á eftirlaun. Nýju kjarasamningar eru stórt skref í rétta átt. Þau gera auðvitað starfsvettvanginn meira aðlaðandi á komandi árum en það þarf meira að koma til og ég held að við þurfum að setja mönnunarmálin sérstaklega á dagskrá sem viðfangsefni hér með sérstakri tillögugerð og við munum beita okkur fyrir því að það verði gert hér á næstu vikum. Það þarf að eiga sér stað samtal við bæði ráðuneyti og samband sveitarfélaga samhentar aðgerðir til þess að hvetja ungt fólk til þess að velja kennaranámið, gera kennaranámið að betri undirbúningi fyrir starfið út á vettvangi og rýna sérstaklega allar mögulegar hvataaðgerðir til þess að fjölga kennaranemum og kennurum sem snúa tilbaka, munum eftir því. Ótrúlega stór hópur þeirra sem eru kennaramenntaðir á Íslandi eru ekki að starfa við kennslu. Þeir eru í öðrum störfum og við þurfum að rýna þann hóp sérstaklega á hvað eftir að gera til þess að ná að vinna þá krafta aftur inn í leikskólana og grunnskólana. Ég vil líka nefna það, ég tel rétt að við skoðum það í þeirri vinnu sem framundan er, að skoðum lengd leikskóladagsins sérstaklega fyrir yngstu börnin. Þekkjum það að það hafa verið gild sjónarmið og rök fyrir því að það sé ansi vel í lagt fyrir börn sem er að koma úr hlýjum faðmi fjölskyldunar í 12 mánaða fæðingarólof að fara beint inn í 8 tíma dag í leikskóla, hvort sem að það er í borginni eða annar staðar. Og margir sem hafa talað fyrir því að það væri eðlilega að þessi inntaka barna væri mýkri og mildilegri og væri tekin með rólegri formerkjum í færri tíma í senn á hverjum degi. Það sé barninu fyrir bestu og myndi hafa þau hliðaráhrif að opna á að fleiri börn kæmust inn, þó ekki væri allan daginn, sem að ég held að myndi létta stöðuna. Mér finnst líka eðlilegt að skoða gjaldtöku yngstu barnanna. Það er ekki óeðlilegt að foreldra yngstu barnanna greiðir hlutfallslega hærri gjöld á fyrsta árinu, enda fylgir því mun meiri kostnaður að taka á móti yngstu börnunum og að þau myndi greiða hlutfallslega meira heldur en gertir í dag. Ávinningurinn af því að komast inn í leikskóla með það að vera með börn og dagforeldrum er samt risastór fyrir budduna. Þannig að ég held að þetta sé eitthvað sem við eigum að hafa kært til þess að rýna. Tekjutengingar eða tekjutillit, þetta sjáum við í sumum sveitarfélögum í kringum okkur. Ég er sjálfur ekki viðkvæmur fyrir því að skoða það en ber virðingu fyrir sjónarmiðum að það megi ekki ganga of lágt í þeim efnum. Það er líka hægt að horfa á meira tekjutillit sem vægari aðgerð heldur en að vera með beina harða tengingu við tekjur alfarið í gjaldskráni og það megi til dæmis útfæra með þeim hætti að það sé sérstaklega verið að horfa á þennan hóp sem er með lægstu tekjurnar og hvernig megi koma betur til móts við það. Rifja það upp, við erum með 4 forgangshópa, einstæðir, foreldrar, námsmenn, öryrkjar og þeir sem eru starfsmenn leikskóla og þeir fá gríðarlega háan afslátt á leikskólagjöldunum, það er 60% í hverju mánuði. Það er alveg áhugavert að við séum með þannig módel en séum ekki að horfa á til dæmis fjárhagsstöðu sambúðarfólks og hjóna sem að kunna að vera í miklu þrengri fjárhagsstöðu heldur en til dæmis segjum einstæðir foreldrar, einstæðir feður sem að fá þennan gríðarlega háa afslátt. Akkur erum við ekki með kerfi sem að er næmara fyrir því hver fjárhagsstaða og félagsleg staða foreldrar raunverulega er, frekar en að vera með þessa merkimiða hvort menn eru einstæðir í námi og svo framvegis. Það væri líka gott skref að samræma betur orlofsréttindin í leikskólunum í þar sem að grunnskólakennarar njóta, taka upp vetrarfrí í leikskólum eins og í grunnskólunum, hafa lengra frí á stórhátíðum og svo framvegis.
En mönnunin nummer 1, 2 og 3 og þar getur borgin gert ýmislegt til að létta betur undir með stjórnendum, sett aukinn kraft í íslenskukennslu til að styrkja það vinnuafl sem að kemur til landsins og borgarinnar erlendis frá, í mörgum tilvikum með kennaramenntun en kann litla sem enga íslensku. Þar vannýttur mannauður sem að við eigum að virkja mun betur. Ég nefndi áðan mögulega hvataaðgerðir og þær geta skipt verulegu máli, verið til dæmis í formi styrkja á námstíma, niðurfellingar hluta námslána fyrir þá sem klára nám á réttum tíma, námsleyfi fyrir starfsmenn leikskóla sem vilja auka við sína menntun og aðrir hvata til að fjölga nemendum í kennaranámi. Svo vil ég nefna það líka því að maður sér stundum í umræðin að menn setja svona í sitthvort boxið bættar starfsaðstæður sem að sé mikilvægt að gera en að uppbygging í leikskólamálum snúist eitthvað allt annað heldur en starfsaðstæður. Ég held þetta sé misskilningur því þegar við erum að bjóða upp á nýtt húsnæði eða endurbætt húsnæði fyrir leikskólana okkar þá kemur það að sjálfsögðu okkur til góða varðandi bættar starfsaðstæður bæði fyrir starfsfólkið en auðvitað börnin líka. Sjáum bara nýjasta dæmið, frábær viðbygging við leikskólan Stakkaborg í Hlíðunum, glæsileg hönnun, nýtir náttúruna vel og þann gróður sem í kring, var opnuð það var opið hús í síðustu viku, þarna 44 ný pláss og að mínum mati glæsileg fyrirmynd fyrir aðra leikskóla sem að hafa stækkunarmöguleika á sinni lóð. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Sabine Leskov. Forseti og borgarstjórn, ég þakka líka borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórhallsdóttur fyrir einlægan áhuga á þessari forgangstillögu okkar til að bæta starfsaðstæður í leik- og grunnskólum og að sjálfsögðu líka á frístundaheimilum. Ég skildi ekki fyrst af hverju hún leggur þetta fram hér, við vinnum nú hratt en ekki svona hratt og vorum einmitt að tala þessa tillögu einhverju leyti á síðustu borgarstjórnarfundum. Jú, við vinnum rætt, ekki svona rætt, við þurfum að byggja okkar ákvarðanir á áreiðanlegum gögnum og greiningum, en ég tólka þetta innlegg og það að setja þetta á dagskráin í dag einlega sem hennar framlag í þessari umræðu og það finnst mér mjög gott, þannig við fáum nú þegar hér sjónarmið frá minnihlutanum sem við getum tekið strax með í þessa vinnu. Ég tek algjörlega undir með henni hvað var að Kópavogsmódelið, við höfum fengið mikla þrýstingu að fara svipa leið og heyrum þetta mjög mikið, það rétt, við kannski töpum PR stríði í þessu, það talað mjög jákvæðum hátt hætti þetta, en það rétt, það sem við höfum ekki fengið einhverja alvöru úttekt hvað þetta þýðir fyrir börn og foreldra. Og þá kannski einmitt sérstaklega þau foreldra sem hafa ekki mjög sterkt bakland að ráða við þessari skerðingu. Þannig að þó að vissulega eru margir ánægður með þessar breytingar að hálfu starfsfólks þar og bæjarstjórn, en við höfum ekki séð nein gögn hvernig þetta nýtist þeim foreldrum sem, eins og ég sagði, eru kannski í viðkvæmustu stöðu. En þessi tillaga sem við erum að ræða hér í dag gegnir lykilhlutverk í okkar samstarfsyfirlýsingu og samstarfssamningi og vinnan nú þegar hafin, eins og borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir hefur útskýrt og við sjáum fram á þessa tillögur sem við fáum frá okkar starfsfólki sem hefur líka yfirfarið einmitt það sem hefur verið gert, ekki bara núna á síðustu ári heldur einmitt frá því þegar fyrsta held ég alvöru átak hófst þarna 2018 til að bæta starfsaðstöður. Reyndar hefum við nú þegar sett í vinnslu eitt verkefni sem komin með tímaáætlun
og mat á fjármagni, ég get glatt borgarfulltrúa með það og það til að nokkur bókakaupið. Það nær nefnilega líka til leikskóla og það búin að reikna nú þegar út niður á hvern leikskóla, hvernig þetta kemur út, af því að bækur gefa svo margt og nýja bækur gleðja ekki bara börnin heldur starfsfólki líka. Það held ég getum við öll staðfest sem hafa þurft að lesa sömu bókina 150 sinnum. Verkefni Brúnbilið heldur áfram og snýr að sjálfsögðu mestuleyti að því að við bjóðum rými, en það rými þarf að fylla, ekki bara með börnum og vinnandi fólki, heldur gleði, kærleika, þroskaferli barna á tíma í lífi þeirra sem undirstaða hvernig þeim gengur seinna meir í lífinu og tækifærin sem við missum hér, bæði í félagsfærni og málþrósku, þeir koma ekki aftur með sama hætti og afleiðingar seinna meir börnin missa út hér eru samfélaginu dýrmætar, dýrkeyptar. En bæði borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir og Skúli Helgason hafa farið hér ágætlega yfir það sem hefur verið í skoðun og í skoðun. Ég tek undir sérstaklega með Skúli Helgasyni borgarfulltrúi, við getum horft til breytingar einmitt eins og varandi í visttíma yngstu barna og gjaldskráð þar. Þetta hlutir sem við verðum að skoða út frá reynslu á Norðurlöndum. Þannig að það margt sem við getum skoðað þar. Varandi stýrihópi 0 til 6 ára, það náttúrulega liggur fyrir margt þarna sem við getum nýtt okkur alveg sama hvernig við köllum nýja hópana okkar. En tillögur þarna sem koma frá foreldrum og starfshópi eru bara margir rosalega góðir. Til dæmis var þarna mikið rætt hugmyndin að skipta starfsdegi í leikskólum frekar upp í faglega starfi fyrir hádegi og meira frels og leiktími eftir hádegi. Það eitthvað sem held ég við getum skoðað. Aðra hugmyndir eins og að nýta sjálfboðlið að leikskólum kannski ekki alveg það sem við viljum sjá, en þarna hafsjóð af mjög góðum hugmyndum sem við getum nýtt okkur. En forseti ákall og röðum okkar starfsfólk hjálp, stuðning, það mjög skýrt. Og núna í vikunni þá fengjum við held ég öll tölvupost frá áhyggjufullum leikskólakennara sem bendir einmitt á hópi í starfsmanni í leikskólum sem ég hef áður gert að umræðuefni og þetta eitthvað sem við munum ávarpa í okkar útfærslum og það starfsfólk af erlendum uppruna. Ég held það margt sem þarf að skoða ekki bara íslenskukennslu. Það virðist alltaf að vera það fyrsta sem kemur upp í huga, en hér þarf eitthvað meira. Hér þarf alvöru stefnumótun, hér þarf einhvern ramma ráðningar og ráðningarferlar. Ég myndi vilja sjá herferð að ná sérstaklega til innflytjenda sem eru með kennaramenntun. Við þurfum líka leiðbeiningar og stuðning til stjórnenda ráðningar. Þeir þurfa vera þekkja viðmiðin sem byggja á evrópska tungumálaramma fjölda starfsmanna í samhengi við þeirra tungumálagetu. Ég held fólk einfaldlega oft örvæntingarfullt og að ráða út frá því einfaldlega en hefur kannski ekki fengið þann stuðning og fræðslu sem það til að nýta sér þann starfsmannahóp. Þannig að það þarf einhvern ramma. Það hægt að hafa fleiri starfsmenn sem ekki hafa íslenska móðurmálið, kunnátturinn metin hærra. Má bara rekna þetta einfaldlega út. Það þarf rammi og fræðsla til stjórnenda hvar starfsfólki með annað móðurmál nýtist best, með hvaða aldurshópi til dæmis, líka hvort tungumálakunnáttu þeirra annað en íslenska nýtist jafnvel í starfinu. Kannski þykir það mörgum framandi hugafar en ég held að bara mjög augljóst að íslenska starfsfólk og leikskólakerfi hefur bara gott af því að skilja betur
hugarfar, væntingar og bakgrunn þeirra borgarbúa sem þau þjónusta. En svo þarf að taka við rammi möguleika að geta bætt íslensku kunnáttu í starfinu án þess að það bitnar á starfið. Það stóra hindrun, það ástæðan fyrir að leikskóla stjórnendur senda fólki sitt ekki í íslensku kennslu, þeim mega ekki missa af þeim. Þannig að það þurfum við að skoða. Það til útfærslu til dæmis sem við erum búin að prófa okkur aðeins áfram með að kennara koma á leikskólan. Það líka hægt til dæmis að hafa þeirra tvískipt, kannski klukkutíma innan og klukkutíma utan starfstímans, fræðslu til starfsmanna hvernig við erum öll íslensku kennara og svo framvegis. Það væri líka hægt, og þetta mjög róttækt, að skoða hvort við getum bundið starfsfólkið ég meina einu sinni var það hægt að við styrktum starfsfólk til náms að þau eru að skuldbinda sig á móti að starfa hjá borginni í ákveðin tíma. Það þarf að skoða þetta mjög vel, en ég held þessi hópur og slíkt verkefni myndi ganga mjög langt að svara þessu ákalli stuðning, af því að stóra málið álagið vegna manneklunar. Forseti, við munum ekki skila auðu í þessu. Borgarfulltrúi Sabine Leskop hefur lokið máli sínu. Næst tekur til máls borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti og borgarstjórn, ég ætla nú ekki að hafa þetta langt og þetta algjörlega undirbúið hjá mér í dag undir þessum lið. En að því að umræðan snýst starfsaðstæður á leikskólum gat ég bara einfaldlega ekki setið á mér. Vegna þess að nú hef ég bara persónulega reynslu á því að ganga inn með dóttur mína inn á leikskóla og fyrsta daginn þá þarf leikskólastjórinn að auðmjúklega útskýra fyrir okkur að það sé reynd mygla undir dúknum og myglinn hafi sannlega verið þarna í mörg ár og það vitað af henni, en leikskólinn bara svo aftarlega á viðhaldsáætlun og að það sé bara einfaldlega ekki hægt að gera og líklegast verði ekkert gert næstu árin, þannig að við ættum nú kannski bara að reyna að lifa með þessu. Svo núna nýlega þá var heilbrigðiseftirlitið að kíkja í reglubundna heimsókn og þá var loftgæðin í leikskólanum komin út fyrir bara öll velsæmismörk. Þau hefðu verið á grensunni, það hefðu verið mjög tæft og í raun og veru alls ekkert í lagi, en þarna var ástandið orðið það slæmt, metið það slæmt af heilbrigðiseftirlitinu að það eiginlega réttlætti ekki neina, það bara einfaldlega þoldi ekki meiri bið. Þannig að þá samt átti nú að láta leikskólan bíða, en nú hafa þau fengið skilaboð eftir mótbáru starfsfólks yfir því að þurfa að bíða ennþá lengur, að þau ætli nú að fara að gera eitthvað í leikskólanum og reyna nú að laga þetta eitthvað. En þetta bara loftgæðin og myglan undir dúknum. Svo getum við nefnt hljóðvistina sem líka algjörlega í ólagi og það hefur verið vitað heil lengi og þetta bara það sem að starfsfólk hefur mátt þola að vinna við í mörg ár og einhvern veginn það bara gútterað að hér sé bara í leikskólum borgarinnar, víða í leikskólum borgarinnar, vitað að hljóðvistin ekki í lagi, dúkar og aðrir hlutir eru með myglu, en það bara ekki í forgangsröðun þess að núverandi borgarstjórnarmeirihluta eða fyrrverandi borgarstjórnarmeirihluta eða meirihlutann þar á undan að laga þetta. Og svo verð ég bara að segja, og núna ég náttúrulega með íbúahatti minn, að svo les maður í fréttum, tilkynningar að það eigi að fara að setja 200 milljónir, 300 milljónir í hluti sem eru bara allt í lagi, skilur, eins og göngugötu í Varstíg eða þá torgið hana hjá Hlemm og eitthvað, allt í lagi hlutir. En þetta akút, er þetta eitthvað sem er þess verið að forgangsraða framar en myglaða leikskólanum sem dóttir mín á? Af hverju eru verið að taka þessar ákvarðanir?
að ekki bara nota þá allt féð sem þá laust til þess að viðhalda þessum leikskólum og bjóða starfsfólki og leikskólabörnum upp á viðunandi aðstæður, sko. Þannig að svona hluti pirra mig sem íbúa að því að ég veit að það eru til peningar, það bara ekki verið að forgangsraða þeim í þetta, það bara pólitísk ákvörðun, augljóslega. Ég ósammála þeirri pólitísku ákvörðun, ég myndi alltaf segja að borgarland, þar sem við erum ekki að tala eitthvað sem veldur hættu, heldur einfaldlega til fegrunar, þótt ég sé mikill fegrunarsinni í borgarlandinu, að þá finnst mér almennt að við ættum að vera búin að kannski að dekka leikskóla borgarinnar, tryggja að þar sé heilsusamlegt umhverfi fyrir börnin og starfsfólk, áður en við förum að setja peningi í eitthvað annað. Allavega, þannig að þetta bara eitthvað sem og núna þegar ég verið að setja borgarfulltrúa hattinn á mig, þá veit ég að ég ekki svo eina sem hugsa þetta. Þetta bara ábendingar sem ég fæ frá íbúum reglulega sem bara, heyrðu, býtu, sko, leikskóla minn í svona ólægi og leikskóla minn í svona ólægi og starfsfólk að vinna við þessar aðstæður og hinnar aðstæður og við eigum að bíða og af hverju? Þú veist, í hvað eru peningarnir að fara? Og svo les það hinnar og þessar framkvæmdir sem og það velti fyrir sér, þú veist, þetta í alvegni ofar í forgangsröðuninni en leikskólinn sem ég starfaði og leikskólinn sem börnin mín eru í. Þannig ég væri gjarnan til að fá ykkur viðbrögð við þessu af því að mér finnst þetta að vera bara svo mikilvægt atriði að vera ekki að klikka á og talandi sko hvernig getum við haldið fólki við kennslu og þá það kannski bara að sýna þá virðingu í verki að tryggja starfsaðstæður þeirra séu viðunandi. En ekki bara sjá hvað langt við komumst upp með að gera ekki neitt þangað til að það algjörlega orðið ómögulegt að bregðast ekki við. Eins og hefur verið stefnan allavega í leikskólum mjög stóttu minni. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að koma upp í andsvari. Það Skúli Þór Helgason. Gjörðu svo vel. Forseti ágæta borgarstjórn. Já, ég vildi koma upp og bara hnykkja á stóru tíðindunum varðandi viðhald á skólamannvirkjum. Það bara þannig að við rýnum fjárfestingaáætlun borgarinnar í dag, á þessu ári og reyndar undanfærin missir að það ekkert annað verkefni sem að tekur til sín meira fjármagn heldur en nákvæmlega þetta. Og það samþykkt hér í borgarstjórn 2021 að á næstu 5 til 7 árum þaðan í frávegið varið 25 til 30.000 milljónum á tímabilinu í viðhald skólamannvirkja, bæði í leikskólum og grunnskólum og það planið sem við erum að vinna eftir. Og alveg hárrétt að það eru fjölmörg verkefni á þessum lista yfir þar sem þarf að taka til hendinni í misviðamiklu viðhaldi. En við sjáum það og ég meina þetta stóri skellurinn kannski þar ef við horfum á leikskólaumhverfi var það sem gerist fyrir 3 árum síðan, 22, þegar 600 pláss fóru út á einu bretti eða einu ári út af miklu og öðru slíku, en við erum að vinna þetta hratt tilbaka og bara á þessu ári koma 200 pláss tilbaka í rekstur sem að munar sannarlega mjög Borgarfulltrúinn Skúli Þór Helgason hefur lokið við að veita andsvar, þá svarar andsvari borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, það bara gott að fá þessar upplýsingar og gleður mig mjög að heyra að það standi hugur til að setja meira fjármagn í viðhaldið. Sko, það oft þegar að stjórnmálamenn segja að við ætlum að setja svona mikinn pening í viðhaldið og það er svona til marks það hvað þeir eru að gera mikið, en sko upphæðin sem slík skiptir ekki máli. Það sem skiptir máli við ætlum að laga svona marga skóla og þá erum við búin að laga x marga af þeim sem eru miklaðir eða þurfa viðhald eða loftgæðin ekki lægi eða eitthvað álíka. Af því að talan segir mér ekki neitt. Ég meina, þú veist, það var einn skóli hérna, munið ekki, Brákaborg, það bara súbygging 1 milljarður eða eitthvað, sko. En að þú veist, ég beini því bara vinsamlega til kollega mína hér í meirihlutanum að ekki bara tala í krónum, heldur í fjölda skóla af öllum þeim sem þarf að við, þú veist, bara hversu marga af miklu skólunum ætlum við að laga í ár. Takk.
Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að svara andsvari. Þá veitir andsvar öðru sinni borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason. Forseti, ágæta borgarstjórn, auðvitað skiptir höfuðmáli hvað mikla fjármuni við setjum í þetta. Því það auðvitað þú getur ekki dregið eina línu yfir borginu og sagt við ætlum að laga hér 10 skóla, landamálin kunna að vera með þeim hætti að það er himinn og haf á milli umfangsins í skólabyggingunum sem þarf að laga. Í sumum tilvikum þetta tiltölulega einfaldar veiga litlar aðgerðir en annars staðar þarf að mögulega skræla bygginguna að innan með þeim hætti að hún bara fókheld á eftir og það mun kosta nokkra milljarða. Það er engin milljarðar í því viðhaldi sem að fer fram á nýju Brákaborg. Það eru miklu lægri tölur en svo sem að það útheimtir og við munum sjá það einmitt koma aftur inn í flóruna í haust eins og reyndar þá 3 leikskóla sem að ég nefndi hér, nefndi reyndar ekki en eru klárir á þessu vori og munum skila tæpum 200 plássum til viðbótar inn í kerfið okkar á þessu ári. Borgarfulltrúi Skúli Þór Helgason hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Það svarar andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, þetta bara rétt sem hann segir að fjárhæðin segir ekkert endilega til það hve marga skóla á að laga eða hvað á að gera vegna þess að einn skóli getur útheimt rosa mikið fjármagn og aðrir ekki. Þess vegna okkur í minnihlutanum, eða að minnsta kosti mér og ég held ég tali fyrir hönd margra íbúa líka þegar ég segi að mér mjög mun að vita hversu marga skóla á að laga. Ekki endilega hversu mikinn pening á að setja í það vegna þess að við viljum bara geta svara íbúum þegar þeir segja, þú veist, hvar skóli minn á þessari viðhaldsáætlun? Hve lengi áætlað að ég eigi að þurfa að bíða? Þá get ég minnsta kosti þá svara, já, herðu, það á nú að laga þinn skóla. Ekki bara við ætlum að setja 20 milljarða í að laga skólana. Hvaða skóla? Þannig að þetta það sem ég vil meina að íbúar vilja fá að vita, minnsta kosti vil ég fá að vita þetta sjálf, en þakka hans bara góð svör og andsvör og já. Borgarfulltrúi Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir hefur lokið við að svara andsvari og þá tekur næsti til máls borgarfulltrúi Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Borgarfulltrúar og þeir sem á hlýða. Borgarfulltrúi Sabine Leskop vísaði án til þess að við höfum fengið bréf og ég ætla með leyfi forseta að leyfa mér að lesa úr því. Þar sendir leikskólakennari sem hefur unnið hérna hjá okkur í 20 ár, okkur tölvupóst og segir: Ég hef minn leikskólaferil í júnímánuð 1989 og hef starfað á leikskólum síðan með góðum hléum. Starfsaldur minn spannar því rétt 20 ár. Ég starfaði í 3 leikskólum frá september 2020, kom þá tilbaka og í hálfgerðu áfalli hvernig við hlúum að nemendum og kennurum. Á þeim leikskóla sem ég starfa í dag ástandi grafalvarlegt. Það mikið veikindi sem hefur orðið til þess að kennarinn sem á að sinna sérkennslubörnunum hefur lítið getað sinnt þeim þar sem hann þurft að leysa af á deildum. Við erum með nokkra erlenda starfsmenn sem tala nánast enga íslensku og það verður til þess að það mæði mikið á kennurum sem hafa íslensku á móðurmáli. Deildin sem ég starfa á gríðarlega krefjandi og segja mig á að við séum með 4 börn í gjörgæslu. Þegar veikindin eru mikil segir það sig sjálft að við náum ekki að sinna þessum börnum. Tilvitnun lýkur. Þannig kemur fram hvað það sem við eigum að glíma við og ég hef sagt áður hér í þessu ræðustól að þetta á ekki að snúast pólitík, þetta á ekki að snúast flokka. Við eigum að sameinast það að finna leiðir vegna þess að við stöndum frammi fyrir því að við þurfum að bæta starfsaðstæður í skólastofnunum okkar og við stöndum frammi fyrir vanda sem fjölþættari heldur en það að við getum hér í þessum sal rifist það hvort að ein leið sé betri en önnur, en þó vil ég taka það fram að ég hef ekki mikinn áhuga á að ræða húsnæðismál. Við erum búin að setja heilmikla vinnu í það að bæta þau og það heldur áfram. Það mikilvægt að við horfum á aðstæður og veltum við hvað eru vinnuaðstæður. Við vitum alveg heilmikið út frá rannsóknum hvað vinnuaðstæður, hvað hefur áhrif. Í fyrsta falli mikilvægast af öllu að við öll finnum fyrir öryggi. Þannig að í því bara húsnæðisrétt eins og komið fram hér að við séum að fá nóg að bíta og brenna og svo framvegis.
Í öðru lagi þá þurfum við að hafa stuðning og í þriðja lagi þá þurfum við að fá einhvers konar uppfyllingu fyrir styrkleika okkar á hæfni og síðan í fimmta lagi að þá þurfum við að geta sinnt starfi okkar. Þegar kemur að því að velta fyrir okkur hvaða sem hefur mest áhrif á það af hverju fólk fer úr starfi, þá það stuðningur næsta stjórnenda. Allir þessi þættir hafa gríðarlega mikið að segja inn í öllum okkar skólastofnunum. Hér höfum við einbeitt okkur að leikskólanum. Ég ætla rétt aðeins að víkja að því að það má líta svo á að skólastarf líka varðandi grunnskólana sem hefur komið fram mikið undanfarið einkennist af líka þeim samfélagsáskorunum sem við stöndum frammi fyrir, meðal annars auknu ofbeldi sem hefur komið fram í einstöku skólum og þarf þess að huga verulega vel að. Hvernig getum við sinnt þessum mismunandi 5 þörfum varðandi starfsumhverfi þannig að þeir sem að þar starfa upplifi sig starfa í umhverfi sem að ýtir undir hæfni þeirra. Þegar við erum að horfa að því hér hefur mest verið rætt leikskólakerfið að þá er svolítið einfaldanir hér í gangi sem að ég myndi gjarnan vilja ræða aðeins. Í fyrsta lagi, það er þannig að það hefur mikil áhrif á fólk sem að starfar innan leikskóla, bæði grunnskóla og leikskóla og frístund, bara hvernig við skipuleggjum starfið. Og þá má nefna hlutir eins og betri borg fyrir börn, eins og ný tengsla hópa, það hvernig við höldum utan starfið inn í leikskólanum. Þetta er allt grundvallar atriði sem að skipti máli, innleiðing menntastefnunnar. Allt eru þetta hlutir sem hafa mikið að segja starfsumhverfi. Það sem við höfum vikið hér að sem að kallað er annaðhvort Kópavogsmódel eða Reykjavíkurmódel og svolítið ákollum það að við séum að búa til Reykjavíkurmódel sem er vinna sem fór af stað í síðasta meirihluta og þar lagði ég sem formaður skóla og frístundar áherslu á það og barðist fyrir því að við myndum fá frá okkar fagfólki sem að vinna innan þessara stofnana og líka þeir sem eru þar í stefnumótandi að fá tillögur frá þeim. Það sem að virtist vera að hefði mikið að segja er það sem áður hefur minnst á að tímafjöldi starfsmanna og tímafjöldi barna fer ekki saman. Það er að segja að við erum með 36 stunda vinnuviku inn í leikskólanum en við erum með 41,5 stunda vinnuviku sem að börnin sjálf geta verið á og þetta veldur alveg gríðarlega miklu álagi á allt starfið. Það er ein leið sem að Mosfellsbær meðal annars hefur farið þar sem að einfaldlega foreldrar eru beðnir að skrá tíma sem hefur áhrif á það hvernig leikskólastjórar geta skipulagt það starf. Það kom meðal annars fram í máli Skúla Helgasonar borgarfulltrúa að það þarf að velta því fyrir sér hvernig og hversu mikinn tíma börn eru á leikskólum og hvort að það sé möguleiki að hafa þá áhrif líka með því að koma til móts við þá foreldra sem að borga. Við erum aftur á móti að sjá það að við borgum takmarkað, foreldrar borga takmarkað og innan við 10% af því sem að kostar að hafa barn. Annað sem skiptir máli er stuðningur við stjórnendur og þar hefur verið gefið verulega vel í og ég sé að þið talið að gera það áfram. Við þurfum líka að horfa á bara, það er nýbúið að setja koma nýju líkani inn sem er Snorri og það hefur áhrif á starfsaðstæður. Annað verkefni sem var mikil ánægja með en var sett á og ég myndi bara mæla með því að þið myndi huga að aftur eru sumarliðarnir. Þarna fengum við inn fólk sem að kom og var að vinna í leikskólum yfir sumartíman, ungt fólk sem að margt hvert áttaði sig á að það vildi starfa innan skólana. Við þurfum líka að horfa á þróunarsjóðinu, hvernig við setjum inn þróunarsjóðu þannig að starfsfólk sem í skólanum geti eftir sig og sitt fólk. Prinsipið í þessu allt saman er í grundvallaratriðum það sem við hlustum á hér í upphafi ræðu minnar. Við erum með næstu því 10% veikindi inn í leikskólanum. Við erum með sambærilegt veikindahlutfall í grunnskólanum. Þetta er gríðarlega dýrt fyrir skattgreiðendur. Þetta er gríðarlega dýrt, þetta er blóðtaka fyrir okkur öll og kemur fram í starfi hverju einustu skólastofnunar. Og þar höfum við verið að reyna að sjá. Við erum líka ekki að fá inn það fagfólk sem við þurfum á að halda og það er langt frá milli. Það sem ég held að sé mjög mikilvægt, það er að pólitíkin, sama hver er, sama í hvaða flokki við erum, gerir sig grein fyrir því að við erum að gera kröfu það að bæta inn heilu skólastigi þegar við segjum já, börnin eigi að fara inn 12 mánaða, við ætlum að brúa bilið og vitið hvað það þýðir?
það þýðir heilt skólastig í viðbót og það svo mikið álag og það það sem leikskólakennarar, leikskólastjórnendur hafa verið að ræða við mig frá því ég kom inn. Þegar við tölum eins og það sé ekkert mál að bæta við öllum þeim fjölda sem að þá erum við að þrýsta á kerfið hluti sem að getur verið mjög erfitt í framkvæmd á kerfi sem nú þegar þannig. Og þá komum við að því að vissulega eins og Sabine Leskov borgarfulltrúi sagði áðan, getum við kennt þeim erlendu starfsmenn sem við erum íslensku en þegar hlutfallið orðið of alltaf hátt að þá það mjög erfitt. Og við vitum, þrátt fyrir það að við berum virðingu fyrir okkar erlenda starfsfólki, þá vitum við að það hefur áhrif á máltöku, ekki einungis barna þeirra sem eru af erlendum uppruna, heldur líka allra þeirra barna sem eru í hópnum. Það er ekki auðvelt að vera stjórnandi hvar sem er. Það heldur ekki auðvelt að vera, og þess vegna að mínu viti þarf að hugsa sérstaklega hlutverk aðstoð skólastjórnenda. Vegna þess að skólastjórnandi, alveg sama hvort að það grunnskóla skólastjóri eða leikskólaskólastjóri eða jafnvel frístundar, þeir eru með allt og mikla stjórnunarspönn. Það hvergi nema í svokölluðum kvennastéttum þar sem að það jafn mikill fjöldi undir hverjum og einum stjórnanda eins og þar. Og hvað gerir það að verkum? Það gerir það að verkum að þú aldrei tíma til að huga að því sem þarf að gera sem stjórnandi heldur að ertu alltaf að slökkva elda í daglegu starfi. Og við sem pólitíkusar þurfum að styðja við starfið, við þurfum að hætta að vera í skotgröfum það hvort að ein leið sé betri en önnur, reynum að læra því besta og auðvitað það þannig að okkar 80 leikskólar eða okkar 150 skólastofnunir þurfa virkilega að læra og koma fram með gott módel sem að styður við það fólk, þannig að við séum alltaf og ávallt vinsælasti vinnustaðurinn þegar fólk velur á milli sveitarfélaga, þó að það sé líka mín skoðun að við eigum helst ekki að keppa en allavega, en það nú bara svona hluti af því hvernig við hugsum. Takk fyrir mig. Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá næsti máls Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla nú ekki að lengja umræðuna mjög en vildi í kjölfarið á áskorun borgarfulltrúa Ragnhildar Öldujá Vilhjálmsdóttur sem var að tala að það væri gott að vita hvað þetta væru margir skólar sem í viðhaldi á hverjum tíma. Bara upplýsa það að það unnið eftir ákveðnu svona forgangsröðunarplani sem var unnið hér fyrir 2 árum síðan og kynnt í borgarráði. Það tímasett til 2028 og á þeim lista eru einar 113 eignir og það hægt að kynna sér það í smáatriðum. Þetta góð vinna og mjög skýr, það forgangur 1, þar eru 37 eignir og menn geta séð hvaða skólar þetta brotinir á hverfi. Þannig að í Vesturbænum Grandaborg, Vesturborg, Melaskóli og Hagaskóli í þessum fyrsta forgangi, í miðborginni, Miðborg, Njálsborg og Vörðurskóli og svo rekur þetta sig í gegnum öll hverfin í borginni og undir þessu sem sagt í kringum 4 til 5 milljarðar á ári sem að fara í viðhald samkvæmt þessu plani. Þetta 2 ára gamalt, ég hef ekki verið fram að mig uppfært plan en það eitthvað sem að við munum kalla eftir að fá plan sem að gildir fyrir 25 og þau ár sem að framundan eru. Skúli Helgason borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri. Já, kæri forseti, ágæta borgarstjórn, mér langaði bara að fá að þakka borgarfulltrúa Þórdísi Lóu Þórsdóttur fyrir að taka upp þessa umræðu. Ég held að þetta sé að mörgu leyti þó við hefjum hana út frá starfsaðstæðum kennara. Þá þetta auðvitað bara risastórt mál sem við þurfum einhvern veginn að skoða, við þurfum að ávarpa mönnun og aðstæður fólks sem að vinna með börnum alls staðar. Og við höfum verið að velta því fyrir okkur og skoða hvernig við getum útfært þá tillögur sem við höfum þegar samþykkt.
Og margar af þeim hugmyndum hafa verið ræddar hér í dag. Skúli Helgason hefur farið vel yfir sumt af því og svarað spurningu varðandi viðhaldsátak sem hefur verið samþykkt að fara í á húsnæðinu. Í borgarráði núna á 5. daginn verður endurskipað líka í hóp sem hefur kallast Brú um bili-hópur, tekur líka til starfsmanna eða mönnunar þarfar og auðvitað við það að fjölga leikskólaplássum þarf að hafa það í huga. Það er líka verið að mæta ákveðni aðstöðum í skóla í borginni og það erum við í rauninni að gera stanslaust. Það hefur auðvitað bara margt komið fram sem að við höfum séð varðandi börn og unglingamenningu. Það hafa verið margar fréttir og ýmislegt undanfarið og ég held að við þurfum bara að taka utan allt það starf með börnum og ungmennum og það er eðlilegt að kennarar sem hafa talað mikið aukið álag, ekki bara vegna þess að þeir hafa fengið fleiri verkefni með nýju verklagi sem að ég styð fullkomlega, þar með tala eins og farsaldinu sem hefur auðvitað sett ákveðna skyldur á kennara og auðvitað betri borg fyrir börn sem að við fórum á stað með. Það er alltaf verið að leggja meira og meira áherslu á barnaverndina, fleiri og fleiri tilkynningar, það leggur líka auknar kröfur á kennara og við hefum séð það í starfsmannaveltu veikindum og líka það hefur verið aukning á þeim sem að kenna innan Reykjavíkurborgar sem eru ekki með menntun. Þannig að þetta er allt saman eitthvað sem við þurfum að taka inn í þetta. Mér fannst kannski ágætt að hinkra örlítið með að kalla eftir kennurum til að koma í hóp með okkur svona frá því að við samþykktum kjarasamningana. Hins vegar held ég að það hafi verið gríðarlega mikilvægt og við finnum fyrir því að kennarar upplifa aukinn áhuga á starfinu, aukinn áhuga á að koma tilbaka, upplifa að við séum að tala virðismat og ætlum að hefja starfið til vegs og virðingar. Ég tek undir þar sem Árelía Eydís Guðmundsdóttir sagði áðan að við þurfum líka bara að taka svolítið til ábyrgðar sjálf, að fara ekki með þetta mikilvæga starfi í skotgrafirnar. Það hefur margt verið gert, það þarf að gera meira og það sem við getum verið sammála hér, finnst mér, er að tala upp menntunina, tala upp skólakerfið og það starf sem unnið með börnum og unglingum og tala upp það starfsfólk sem að menntar sig til þess og standa bara vel með þeim í því flókna umhverfi sem við höfum oft skapað þeim og standa með þeim í að hlusta og reyna að bæta og leiða úr. Ég held að við séum komin með annan öflugan formann í skóla- og frístundaráð sem er að koma beint úr kennslu, þekkir þetta af eigin raun. Ég held við þurfum að sýna við séum að hlusta. Við höfum auðvitað farið inn í fjölda verkefna undanfarið með brúarsmiðum og breyttri aukinni stóðþjónustu. Það er annað sem við höfum talað hér í okkar sáttmála. Við höfum verið að skoða menntun, hvort er þetta endurmennta kennara, hvort er þetta að fara inn með íslensku kennslu líka fyrir börnin, því það er auðvitað líka flókið oft fyrir kennara þegar börnin fá ekki nægan stuðning, hvorki í íslensku kennslu né móðurmálskennslu. Já, nú er frumvarp jöfnunarsjóð komið fram og við vonum að það komið fram. Við fáum aukna tekjur en engu síður þurfum að bætast við þessu, bregðast við þessu. Ég held að flotinn, sálfræði þjónustan sem hefur verið aukin inn í hverfunum og annað, við höfum verið að taka ákveðin skref, við þurfum að taka fleiri og við þurfum að taka mun stærri skref hvað varðar starfsaðstæður kennara og starfsmanna sem vinna með börnum og ungmennum í allri borginni. Þess að bara fagna ég því að það sé okkur sé veitt aðhald með að vinna þessu og fyllir það að við höfum verið að gera það og hópur mun bara vera skipaður á næstu dögum. Við höfum ekki alveg ákveðið, líklega verður endurskipað í 0–6 ára hópin til þess að ljúka honum og klára þau gögn. Það er ýmislegt sem hægt er að nýta til áframhaldandi starfa en það kannski fjallar meira fjölskyldunar og börnin heldur en akkurat starfsaðstæður kennara. En starfsaðstæður kennara auðvitað kom beint niður á starfsaðstæðum og lífi barna og fjölskyldna, þannig að allt tengist þetta einhvern veginn. Mér langar bara að þakka okkur fyrir frábæra umræðu. Ég held að þetta er eitt stærsta verkefni sem við erum að vinna með núna
og við töluðum líka það að taka utan allar aðgerðir sem við höfum verið að fara í sem eru fjölmargar, varðandi ofbeldi meðal barna og sem beinist að börnum og meðal barna. Ég held að það þurfi ekki endilega alltaf að bæta ástundu þar maður líka bara tryggja samstarf og samræmt verklag. Þannig að það gerðum við í heimilisofbeldinu með saman gegn ofbeldi og ég held að það sé mörg tækifæri að taka það þéttara utanum hvernig við erum að vinna með börnum og ungmennum vegna þess að það mikið verið að gera en einhvern veginn höfum við samt okkur hef ekki auðnast að ná alveg nógu vel utanum þetta að mati kennara allavega þeir hafa upplifað að þeir hafa verið skildir eftir og nú höfum við mikil tækifæri til þess að taka betur utan þá starfsstétt og lyfta henni og meta virði hennar, ekki bara í launum heldur, líka í virði fyrir samfélagið. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, mér langar að þakka fyrir frábæra umræðu hérna og ekki síst að búið að draga núna fram á borðið gríðarlega mikið af bæði aðgerðum og verkefnum sem við höfum verið að fara í undanfarin ár. Auðvitað náttúrulega mátti ég til með að stríða nýjum samstarfshópum og biðjum áætlanir og tímaplan og fjárhagsplan og allt það. Það væri nú ekki annað að gera þetta svolítið lógulegt. En ég átti náttúrulega sannarlega ekki von á því, þó að sumir flokkar hafi farið í kosningar bara og sagt að vera með plan, þá átti ég ekki von á að ég fengi bara Excel-skjalið. En mér þótti samt mikilvægt að draga þetta fram svona snemma og ég skil alveg að samstarfsflokkarnir hafi kannski orðið svolítið hissa því að það er náttúrulega bara hálfur mánuður liðinn frá tillögufundinum mikla. Þá langaði mig að draga þetta fram af því að það var sagt hérna áðan við ætlum ekki að skila auðu og ég er bara fegin að heyra það en það hefur svolítið sést samt áður á öllum þessum góðu ræðum hérna hvað þetta er í rauninni flókið og viðamikið og margþætt verkefni og kannski ástæðan fyrir því að okkur hefur ekki tekist með neinum svona beinum hætti að bæta starfsaðstæður svo vel sé. Samt erum við búin að gera gríðarlega mikið og við erum búin að bæta starfsaðstæður mjög mikið og ég fór yfir það og það var farið yfir það fleiri borgarfulltrúar. Þannig að ég veit að þetta er engin skyndilausn til þessu og það er engin pakki til sem heitir bættar starfsaðstæður 101 og síðan bættar starfsaðstæður 202 eða neitt slíkt. En ég ætla samt sem áður að segja það að ég vil fá að sjá meðan við það að þetta sé aðgerði í samstarfsflokka áætluninni, þá vil ég gjarnan fá að sjá þegar líða tekur á þetta ár hvað á að gera. Það er alveg ljóst, finnst mér, að við þurfum að fara í þessi mál af einhverju miklu meiri skilvirkni heldur en við höfum gert. Auðvitað er búið að vísa hérna í marga hópa sem þegar hafa verið að störfum og við þekkjum öll starfshópinn sem á núna eftir að skila og við bíðum náttúrulega öll eftir honum, hann er búinn að vera starfandi í marga mánuði. Ég fegin að heyra að það á ekki alveg að kasta fyrir róða 0–6 ára vinnunni og við fáum þá líka gögn og feedback frá því. Þannig að ég bara þakka fyrir frábæra umræðu. Ég vinn hér nú eftir nýju leikplani, ég er að spila sama leik en ég er með nýtt leikplan og nú er ég stórasti flokkurinn í minnihlutanum og ég ákvað að koma hér í dag með uppbyggilega umræðu á þess að fara í einhverjar skotgrafir því að mig langar í alvörunni og þess vegna samþykkti ég á síðasta kjörtímabili og það sem hafi verið þessu kjörtímabili gríðarlega fjármuni í að bæta starfsaðstæður því að ég held og trúi því að þetta er eitt af þessum stóru verkefni sem við verðum að klára. Þetta hefur með starfsaðstæður kvenna að gera, við kvennastéttina, að jafna launin, þetta er partur af jafnréttisáætluninni okkar og við eigum ennþá langt í land en ég held að við eigum vonandi styttra heldur en við höldum ef við höldum vel á spilunum. Þannig ég hveti ykkur til góðra verka. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og ekki eru fleiri á mælendaskrá undir þessum lið og telst þá umræðu dagskrárlið nr. 4 lokið. Forseti leggur til að mál nr. 6 á dagskrá, umræðu íbúalýðræði, verði frestað
og er litið svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá er litið svo á að það sé samþykkt og forseti tekur nokkra mínútna fundarhlé. Tvö eftir stutt fundarhlé. Forseti leggur til að máli númer 7 og 8 á dagskrá verði frestað og er litið svo á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Það eru andmæli, þannig að mér finnst eðlilegt að bera tillögun upp til samþykktar nema að óskað sé eftir umræðu veita stutta athugasemd vegna fundarskapa. Veitir þá stutta athugasemd borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, við teljum eðlilegt að þetta mál komist bara hér til atkvæðagreiðslu og getum fengið úr þessu skorið. Ég heyri að meirihlutin hyggst fresta málinu, ég myndi óska eftir að fá rökstuðning fyrir frestun. Borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir hefur lokið máli sínu og það komið fram athugasemdir ósk frestun og forseti verður við því. Er óskað eftir því að kjósa þessa frestun? Þá er lagt til lagt til að tillaga númer 7 á dagskrá, kosning í mannréttindaráð, verði frestað. Þau sem eru samþykkt því vinsamlegast gefið þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Þá er tillaga frestun samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokka,
með mótatkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins og borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá. Þá lagt til að kosning í menningar- og íþróttaráð, dagskrárliður númer 8, að honum verði frestað. Þau sem eru samþykkt því vinsamlegast gefið merki. Þau sem á móti kunna að vera. Þá frestunar tillaga samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn atkvæðum Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúa Framsóknar og fulltrúi Viðreisnar situr hjá. Skil ég rétt að já, óskar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson eftir því að veita athugasemd við fundarsköp. Borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson. Takk forseti. Mér langaði bara að vita hver ástæðan fyrir því að málinu er frestað. Það er hér á dagskrá. Er þá hér einhver í salnum sem geti útskýrt hvers vegna ástæða talin til að fresta málinu? Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita stutta athugasemd borgarfulltrúa Einar Þorsteinsson og veitir þá stutta athugasemd borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, mínu athugasemd var á sömu nótum að því leytinu til að það er afar óvanalegt að einfaldri kosningu sem þessari sé frestað. Ég held að það sé bara engin fordæmi það allan frá því að ég byrjaði að vera hér og sitja hérna við borð og því finnst mér eðlilegt að það sé komin einhver útskýring á því að af hverju meirihlutinn kýs með meirihlutavaldi sínu að fresta jafn einfaldri skipunarbreytingu í nefndir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Eins og forseti nefndi áðan að þá komu fram óskir að fresta málinu. Þá ekki fleiri á mælendaskrá undir þessum liðum. Og þá gengið til 9. liðar á dagskrá sem fundagerð borgarráðs frá 6. mars og þar undir einn liður sem þarf að samþykkja sérstaklega. Forseti ruglaðist, þar undir engin liður sem þarf að samþykkja sérstaklega. Já, gengið til 9. liðar, þar undir fundagerð borgarráðs frá 6. mars og fundagerð borgarráðs frá 13. mars og orðið laust ef einhver vill tjá sig undir þessum liðum. Þá gengið til 10. liðar á dagskrá, það fundagerð forsætisnefndar frá 14. mars og þar undir einn liður sem þarf að samþykkja sérstaklega, það 2. liður, samþykkt fyrir mannréttindaráð og þar undir einnig lagðar fram fundagerðir, það fundagerð skóla- og frístundaráðs frá 10. mars, fundagerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 5. mars, fundagerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 12. mars, fundagerð velferðarráðs frá 28. febrúar, fundagerð velferðarráðs frá 5. mars og fundagerð velferðarráðs frá 7. mars og þá orðið laust ef einhver óskar eftir því að tjá sig. Tekur þá til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Umhverfis- og skipulagsráð frá 5. mars, 7. lið, en undir þeim lið var kynnt ársskýrsla byggingarfulltrúans í Reykjavík fyrir árið 2024. Nú það var rætt þetta á fundinum, þetta var sjálfsög merkileg skýrsla og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins bókuðum og vísuðum í skýrsluna, en í skýrslunni kom fram að 989 íbúðir hafi verið fullgerðar í borginni á síðasta ári og áætlað að lokið verði við 1000 íbúðir á þessu ári, 2025. Og við bentum á að það ljóst að spurn eftir byggingarhæfum lóðum langt umfram framboð og æskilegt að ráðast verði kröftugt ástand í því skyni að leysa inn mikla húsnæðisvanda sem við erum að etja í borginni. Og þá bentum við á að það var athyglisvert það sem kemur fram í skýrslunni að 99% samþykktra byggingaráforma fyrir nýjar íbúðir í fjölbýlishúsum.
Við Sjálfstæðismenn teljum að svo hátt hlutfall einnar byggingagerðar sé óæskilegt af mörgum ástæðum. Náð þarf fram meiri blöndun búsetukosta í borginni og verður það best gert með því að fjölga lóðum fyrir sérbýli, þar að segja raðhús og einbýlishús. Ég vil einnig fjalla hér fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 12. mars. Þar þriðji liður. Þar fór fram kynning á gatnalýsingu í Reykjavík. Við Sjálfstæðismenn höfum gert margar athugasemdir við það sem okkur finnst vera slæleg gatnalýsing í Reykjavík í vetur, en það var farið yfir þessi mál og fengum rauninni góða kynningu á þessu. Og við þökkum að sjálfsögðu fyrir þá kynningu. Þarna var kynningu gatnalýsingu og stöðu LED-ljósavæðingar í borginni. Mikið og kostnaðarsamt verkefni. En við bendum líka á að gatnalýsingu hefur verið ábótavant í mörgum hverjum borgarinnar í vetur vegna tíðabylana og ónógs viðhalds. Mörg dæmi eru því miður að ljósastaurur hafi verið óvirkir vikum og jafnvel mánuðum saman sem veldur borgarbúum óþægindum og jafnvel hættu. Við fengum ýmsar skýringar á þessu ástandi en sumt var erfitt að skýra, en það var greint frá umbótastarfi sem stendur yfir og við hvetjum starfsmenn Reykjavíkurborgar að sjálfsögðu til dáða í þeirri vinnu. Við bentum á að áður fyrir skilaði reglubundið eftirlit Reykjavíkurborgar með gatnalýsingu góðum árangri, en það virðist því miður hafa fallið niður að einhverju leyti. Og við teljum mjög mikilvægt að ekki sé slegið slöku við varðandi rekstur og viðhald þeirra götulampa sem byggjast á eldri tækni, jafnvel þótt að sé verið að innleiða nýja tækni. Við teljum gatnalýsingu mjög mikilvæga, en það nú að birta til eins og við sjáum er að nálgast vor dægur. Nú undir 5. lið í sömu fundargerð var lögð fram að nýju tillaga breyting á aðalskipulagi Reykjavíkur, íbúðaruppbygging í grónum hverfum sem snertir uppbyggingarmöguleika í Grafarvogi. Og þetta var lagt fram og við fulltrúar Sjálfstæðisflokksins greiddum atkvæði gegn þessum tillögum og ítrekuðum enn og aftur þá afstöðu okkar að óviðunandi sé að svokallað húsnæðisátaka í Grafarvogi verði þvingað fram á forsendum ofurþéttingarstefnu vinstri flokkana. Slíkar hugmyndir þarf að útfæra í góðri sátt við íbúa viðkomandi hverfa. Varðandi Grafarvog þarf til dæmis að taka ríkt tillit til staðaranda hverfisins og hagsmuna núverandi íbúa, til dæmis með því að ganga ekki á græn svæði sem mörg hver eru rótgróin og ein helsta ástæða þess að fólk hefur valið hverfið til búsetu. Ljóst er að margir þeir þéttingarreitir sem kynnt hefur verið að séu til skoðunar í Grafarvogi ganga gegn þessum sjónarmiðum og koma því ekki til greina að mati borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Í mörgum tillögum er gert ráð fyrir miklum þéttleika byggðar og ófáum bílastæðum. Slíkt skipulag myndi óhjákvæmilega hafa áhrif á lífsgæði þeirra íbúa sem fyrir eru til hins verra. Samráð við Grafarvogsbúa hefur verið takmarkað í málinu og tillögurnar mætt mikill andstöðu. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins ítreka þá afstöðu sína að rétt væri að tillögurnar yrðu dregnar til baka í heild sinni, en þess gætti í framtíðinni að auka samráð við íbúa hverfisins varðandi viðamiklar breytingar á skipulagi. Og þetta eru óneitanlega viðamiklar breytingar á skipulagi sem þarna að ræða í þessu hverfi ef þær verða að veruleika. Hjartar Magnússon, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Sabín Lefskov, borgarfulltrúi. Forseti, ég ætla að taka til máls undir fundargerð forsætisnefndar frá 14. mars og það sér í lagi samþykkt fyrir mannréttindaráðið. Hér liggur fyrir sem sagt breytt samþykkt fyrir mannréttindaráð og stóra breytingin er að sjálfsögðu að hér fer ráðið núna með hlutverk öldungaráðs hlut sem mælt er fyrir í lögum. Einnig þjónustu við fatlað fólk sem er einnig mælt fyrir í lögum og fjölmenningarráðs sem er ekki lögbundin. Það var haldið
haldinn kynningarfundir fyrir viku síðan eins og ákveðið var í forsætisnefnd þar sem öllum fulltrúum frá þessum samráðsnefndum þar sem breytingar eru, einnig þar sem ekki breytingar eru sem gildir fyrir ofbeldis hagsmunafulltrúar í ofbeldisvarnarmálum og það var farið mjög vel yfir af hverju þessar breytingar eru gerðir. Við teljum að þar með getum við aukið samstarf kjörinna fulltrúa og lögbundinna notendaráða. Við getum aukið áhrif hagsmunafélaga og grasrótarsamtaka, við getum aukið samþættingu, við getum eflt þekkingu kjörinna fulltrúa á stöðu ólíkra hópa því núna eiga þau aðgang að 7 borgarfulltrúum, aðgang áður fyrr voru stundum borgarfulltrúar, oftast ekki. Við erum að stytta boðleiðir, við teljum við erum að styrkja ráðið með þessum hætti og mjög skýrt að hagræðing sem í þessu felst snýr einungis á launakjörum fulltrúa í borgarstjórn. Það er eina breyting sem á áheyrnarfulltrúum fjölmenningarráðs, áfram tilnefna samtök kvennafræðingabruna, 1 fulltrúa og 1 til vara, einnig móðurmál samtökum tvítynggi. Það er ekki lengur fulltrúi sameykis, það sem upphaflega var þetta fulltrúi frá starfsmannafélag Reykjavíkurborgar en það náttúrulega hafa verið breytingar þannig að það var ekki lengur talin réttlætanlegt að hafa fulltrúa eins stéttarfélags en ekki annarra. Hins vegar á vegum forsætisnefnd í undirbúningsstofnun nýja samráðsvettvangs við verkalýðshreyfingu og samtal þar hefur verið tekið af hálfu forseta að tryggja að þar heyrast raddir starfsfólks af erlendum uppruna. Í raun og veru erum við að halda áfram á þeirri vegferð sem fyrrverandi formaður fjölmenningarráðs Magnea Gná Jónsdóttir byrjaði á að opna frekar samtal inn í þennan hóp sem sagt með fleiri opnum fundum. Þannig ég bind mikla vonir að þetta mun styrkja samráðsnefndir í heild. Takk. Sabine Lefskov, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og 1 borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar. Það var það borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, nú frekar spurning heldur en ansvar. Ég er að velta fyrir mér og mig langar til þess að fá hvort að það þarna í 5. grein í kaflan eða efnisgreininu málefni fatlað fólks í lok þeirrar efnisgreinar að allir fulltrúar hagsmunasamtaka skulu vera notendur þjónustu við fatlað fólk í Reykjavík. Það er að segja að er þetta hluti af lögunum eða er þetta ákvörðun Reykjavíkurborgar að skilyrða það að fulltrúar hagsmunasamtakana skulu vera notendur þjónustunnar en Öryrkjabandalagið eða önnur hagsmunasamtök megi ekki senda ófatlaða framkvæmdastjóra eða fulltrúa eða þau ráða því sem sagt ekki sjálf hver þeirra fulltrúa er í þessari nefnd. Og ég bara hvort þetta sé hvort þetta sé hlut af lögunum eða hvort þetta sé ákvörðun Reykjavíkurborgar. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi hefur lokið að veita ansvar og svarar þá ansvari borgarfulltrúi Sabine Lefskov. Já, ég er ekki 100% viss, ég bara veit að þetta hefur áður verið þannig að þetta er engin breyting í því en ég skal bara kanna það. Sabine Lefskov, borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvari, veiti það ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, ég bara þakka svarið og við ræðum þetta kannski bara á næsta fundi mannréttindaráðs. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar og þá er ansvarum lokið undir þessu ræðu og næstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi.
Forseti, ég kem hér undir ég kem undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 12. mars. Þar 10. liður fjallað trjáfjallingjar í Öskjuhlíð og mér langar aðeins að ræða hérna bókun meirihlutans vegna málsins. Á undanförnum vikum höfum við fengið áskorunir frá sveitarfélögum víðsvegar landið þar sem lýst við þungum áhyggjum af því að flugbrautinni hafi verið lokað, austur-vesturbrautinni. Við vitum það að það var lokað fyrir sjúkraflug og borgin hefur lagt sig mjög fram að fella tré og gera það vandlega og eftir réttri stjórnsýslu og við getum sagt ýmislegt þetta mál. Samgöngustofa, við höfum gagnrýnt Samgöngustofu fyrir þeirra stjórnsýslu í málinu og Isavia einnig. En í bókuninni frá meirihlutanum segir að þessi trjáfelling sé ekki í þágu borgarbúa og mér finnst þetta ekki gott, ekki góður tónn frá meirihlutanum í borginni að segja það að fella trén til þess að opna flugbrautina svo hægt sé að tryggja sjúkraflug, svo ekki sé minnst á áætlunarflug, að það sé ekki í þágu borgarbúa. Mér finnst það einfaldlega ekki höfuðborginni sæmandi. Við erum höfuðborg Íslands og við þjónum öllum landinu og flugvöllurinn gegnir þessu mikilvægi hlutverki að koma fólki í neyð til borgarinnar og þetta ég vildi bara vekja athygli borgarstjórnar og borgarbúa á þessu. Mér finnst þetta ekki meirihlutanum til sóma að orða þetta svona. Trjáfellingin sannarlega í þágu borgarbúa. Reykvíkingar fara líka landið og þurfa jafnvel á sjúkraflugi að halda. Þannig að mér finnst þetta bara ekki gott orðalag og ég vona að þetta lýsi ekki raunverulegum sjónarmiðum meirihlutans til sjúkraflugs. Ég trúi því bara ekki. Þannig að ég vildi bara vekja athygli á þessu og við erum með bókun þetta mál. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi við lokið máli sínu. 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir því að veita andsvar og fyrst tekur til máls borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Já, forseti, mér finnst þetta vera heldur mikill orðhengilsháttur vegna þess að ég tel rétt að bókun borgarráðs sé sú sem að borgarfulltrúin ætti frekar að taka afstöðu til. En þar stendur með leyfi forseta við föllumst á áætlun fellingu trjá í Öskjuhlíð vegna flugöryggi sem kynnt var á fundinum. Við gagnrýnum leið málsmeðferð í Isavia og Samgöngustofu. Óskýrleiki hefur því miður einkennt ferli sem hefur gert borginni erfitt fyrir. Sem dæmi má nefna að minnisblaði Isavia frá september 2024 þar sem boðið var lokun flugbrauta barst ekki borginni fyrir í janúar 2025. Við teljum fulla ástæðu til að árétta skógurinn í Öskjuhlíðinni mikilvægt upplifun og útivistarsvæði fyrir borgarbúa. Við munum gæta þeirra hagsmuna áfram samhliða því að standa vörð flugöryggi. Verkferla sem varða öryggi flugvallarins þurfa að vera skýrir hvað varðar alla aðila málsins. Við teljum enn fremur að eðlilegast sé að ríkið standi straum af kostnaði trjáfellingarinnar. Þar stendur ekkert þágu borgarbúa og þá má deila það, en þetta bókun í borgarráði og ég tel hann að vera hærri en þá sem lögð fram í Öskjuhlíð. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi við lokið máli sínu og hefur Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi óskað eftir því að svara andsvari. Forseti, þetta alveg óskiljanleg málsvörn. Meirihlutinn bókar einfallega svona í umhverfis- og skipulagsráði og segir þar að þessar trjáfellingar séu ekki í þágu borgarbúa og það að opna flugbrautina sé ekki í þágu borgarbúa. Ég meina, Vinstri græn skrifa undir þessa bókun og mér finnst hún ekki sæmandi kjörnum fulltrúum sem að eiga að vinna fyrir borgarbúa að láta svona út úr sér. Þetta bara graf alvarlegt mál og við vitum það að sjúkraflug hafa fallið niður vegna þess að flugbrautin var lokuð og áskoranir alls staðar á landinu og mikil umræða þetta að eftir alla þennan tíma og alla þá orku sem að borgin að setja í það að reyna að opna þessa flugbraut að það bóki meirihlutinn svona. Það bara einfaldlega skammarlegt.
Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Þá getur forseti, já, borgarfulltrúin getur nota bara alla sína orku í að hneykslast á einhverjum málsgrein í einhverju bókun sem lögð fram í uskinu. Staðreyndin samt sú að við erum að fylgja eftir öllum þeim áköllum að fella niður þennan skóg og það stendur þá í verki og sýnir það í verki hvað okkur í raun andum flugöryggi og þessa flugbraut og ég held að borgarfulltrúin ætti frekar að vera að einbeita sér því en að vera með hálf ólæs á texta sem lagður fram í umhverfis- og skipulagsráði. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar og svara þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ég les nú bara orðan á hljóðan. Í bókuninni stendur einfallega að trjáfellingin sé ekki í þágu borgarbúa. Þú þarf nú bara að vera rétt læs til þess að lesa þín eigin bókun. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Ég stendur það sem ég segi. Þetta ekki meirihlutanum sæmandi og ég hugsa og ég hef séð að þessi bókun vekur mikla reiði hjá sveitarstjórnarfólki allt land og lýsir fullkomnu skilningsleysi og vanþekkingu borgar meirihlutans hér á hlutverki flugvallarins og það bara alvarlegt og þess má geta að þessar trjáfellingar hófust ekki í tíð þessa meirihluta, það var ekki hann sem tók af skarið, heldur var það í tíð fyrri meirihluta og starfsmenn borgarinnar hafa staðið sig afar vel í því. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari og veitir þá ansvar Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, forseti, mér finnst best að Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, skuli ekki lesa alla bókunina, hann les bara eina örstutta setningu. Öll bókunin bara nákvæmlega svo sem að borgarfulltrúin Líf las upp, það sem tvisvarsinnum, ef mann rétt, lögð áhersla á flugöryggi. Þannig að það mjög langsátt að ætla að túlka þetta þannig að þarna sé verið að ráðast gegn flugöryggi þegar það tvítekið í bókunni að það sé mikilvægt en líka útivistarsvæði sé mikilvægt. Og varðandi þessi síðustu setningu að þá þar ef mann rétt verið að tala kostnað við trjáfellinguna og því haldið fram að það sé ekkit óeðlilegt að ríkisvaldið borgi kostnaðinn við þessa trjáfellingu. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara það ansvari Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, það alveg rétt, það fjallað flugöryggi í þessari bókun, en síðasta setningin það að, fyrir ekki ég með orðið, síðasta setningin lýsir einfallega viðhorfi meirihlutans til höfuðborgarinnar. Ég lít svo á og við í Framsókn að höfuðborgin eigi að þjóna öllu landinu og flugvöllurinn gegnir lykilhlutverki í flugsamgöngum hér innanlands og sjúkraflugvallarhlutverkið algjört lykilatriði fyrir landsmenn alla og það að segja það að opna flugbrautina át og fella þessi tré sé ekki í þágu borgarbúa, það bara skammaleg setning. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, ég veit ekki hvað þetta orðaskak og orðskýringar, hvað það fer með, hvernig það eiginlega, hvað tilgangið þjónar, en það alveg augljóst í bókunni, ef hún lesin, það verið að tala mikilvægi flugöryggis, það tvítekið. Þess vegna skilji ekki þessa túlkun borgarfulltrúans að þessi setning þýði og þessi bókun þýði þar með að þeim fulltrúum sem skrifuðu þessa bókun og samþyktuna sé slétt saman flugöryggi þegar að hið þverstæða og mótsagna, þverstæða kemur fram. Þannig að, já, þetta svona svolítið orðhengilsháttur, verði ég að segja. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvar öðru sinni Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ég bara les það sem stendur í bókuninni og þar því haldið fram að þessar trjáfellingar séu ekki þá að borgarbúa. Og ég held að það hefur verið hægt að hafa þessa bókun án þessara síðustu setningar. Ég alveg sammála því að ríkið ætti að borga þennan kostnað. Við erum ekki ósammála það.
en flugvöllurinn þjónar öllum landsmönnum, borgarbúum líka. Og mér finnst að höfuðborgin eigi að senda þau skilaboð til landsmanna að okkur annt það að sjúkraflug sé óskert og það séu hagsmunir borgarbúa, þeir séu fólgnir í því að sjúkraflug sé óskert. Við höfum öll fjölskyldur hér einhvers staðar landið. Þetta er bara svo furðuleg sýn á höfuðborgina að segja það að flugvöllurinn og sjúkraflug sem að honum fylgir sé ekki í þágu borgarbúa. Þetta er bara alveg óskiljanlegt. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur lokið við að svara andsvari öðru sinni og telst að andsvörum lokið undir þessum lið og næstur til þess að taka til máls borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Borgarfulltrúinn fellur frá orðinu. Þá ekki fleiri á mælendaskrá og þá göngum við til atkvæðagreiðslu annan lið fundargerð forsætisnefndar frá 14. mars og það samþykkt fyrir mannréttindaráð. Þau sem eru samþykkt vinsamlegast gefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Þá tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúar Framsóknarflokksins og Viðreisnar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá liggur ekki fleira fyrir á þessum fundi nema eftir að senda inn einhverja bókanir eða lesa upp einhverja bókanir. Og gefur forseti smá tíma til þess að klára bókanir.
Já, og óska eftir því að fulltrúinn lesi gagnkbókunina. Hverja? Við og tilkynni við hvaða lið er að ræða. Gagnkbókunin grafa. Þá eftir að lesa gagnkbókun varðandi fellingu trjáa. Það skiptir ekki máli. Hún er ekki inn í skjalinu og það Ég ætla að lesa hérna gagnkbókun undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs 12. mars, lið númer 10 og hljóðar hún svo. Við föllumst á áætlun fellingu trjáa í Öskjuhlíð vegna flugöryggis sem kynnt var á fundinum. Við gagnrýnum leið málsmeðferð Isavia og Samgöngustofu. Óskýrleiki hefur því miður einkennt ferlið sem hefur gert borginni erfitt fyrir. Sem dæmi má nefna að minnisblaði Isavia frá því í september 2024 þar sem boðið var lokun flugbrautar barst ekki borginni fyrr en í janúar 2025. Við teljum fulla ástæðu til að árétta að skógurinn í Öskjuhlíðinni er mikilvægt upplifunar útivistarsvæði fyrir borgarbúa. Við munum gæta þeirra hagsmuna áfram samhliða því að standa vörð flugöryggi. Verkferlar sem varða öryggi flugvallarins þurfa að vera skýrir hvað varðar alla aðila málsins. Við teljum enn fremur að eðlilegast sé að ríkið standi straum af kostnaði trjáfellingarinnar. Já, forseti biður fulltrúa Framsóknarflokksins að vinsamlegast bregðast við pósti varðandi frágang bókunar sem á eftir að leysa.
mér. Afsakið, þá er ekki meira sem að liggur fyrir á þessum fundi nema kveðja borgarstjórn og geri ég það með íslenskum málshætti úr bókinni Orð að sönnu og málsháttur kvöldsins er oft sest ryk á sannleik ef sópara vantar. Þá er fundið slitið 19:14.